Ia, ou te faatalofa atu i lenei vaega o le aso. E talitonu ia o le tautua lenei a le siufofoga o le laumua, lea ua amatalia aloaia loa ana faasalalauga ia o le taualumaga o le faiga palota a Samoa i le tausaga e 2025 i le sailiga o sui faipule o le Maota Fono o Samoa ia i le Paeaiga lona 18. Ia ou te fiafia e faailoa atu le Afioga a Lauano Ati Ilaoa, ia e le tau faailoaina foi le tautua a lenei tamalii o le atunuu i tausaga e tele na galue ai i le 2AP i Samoa, lea ua galue foi i Niu Sila nei, tele o alaleo, ia lea ua tatou galulue i le siufofoga o le laumua. Ia e fiafia o le paaga a le tatou leitio. O le a matalatalanoa ma faasoa se taimi see mai Savelina Kasiano, matou galulue Murray Faivalu ma Tasi Maiava Tuitolevaa o lo o gafa ma masini faasalalau, ia aemaise o lea ua tapena mai Tasesa ma le tatou team Samoa ia Ana Faasolo, ia Pule Magafa Talamilo ma le aufaigaluega o le a fekolosiai ai tatou faasalalauga. Ae fiafia e faatalofa atu lau Afioga Lauano, malo le soifua i lenei vaega o le aso. Ia, malo foi le soifua manuia lau susuga i le Aoao Tufue Fiso, ia ae tainane foi le tatou Matagaluega ma le tatou Ofisa nei. Faapena foi ona matou faafeiloai atu i le agaga faaaloalo i le paia maualuga o le tapuaiga a lo tatou atunuu, e le gata i le laumua nei i Wellington, ia ae o aai uma i Niu Sila nei o maua atu ai le malosi o lenei faasalalauga ma le tautua a le siufofoga o le laumua. Ia ae le gata i lea, o isi foi tafa e fia o le kelope, ia faatalofa atu i le agaga faaaloalo mai le laumua i Wellington, malo le lagi mama ma le soifua manuia. Malo le soifua manuia Lauano. O lea e manaia le malu o le tau i Niu Sila nei. Matau atu i tatou ata nei la le tatou aufaigaluega i Samoa, manaia le susulu o le la, ia o le eseesega e vevela Samoa e malu i nei. Ia lea ua tatou i ai. E manatu o lea ua tea le 3 i Samoa i minute e 4. Ia ou te manatu o le Tulafono lava ia e tapuni ia fale palota i le ta 3. E i ai se taimi ona faamanino mai lea e Ana ia ma Tasesa faapea Pule Magafa ia le tulaga o i ai Samoa i le taimi nei. Ia ae Lauano, malo, ou te manatu e tele foi ia faiga palota i tausaga ua mavae na e i ai i le faasalalauga. Ou te le iloa po o le a se tala laitiiti o le vaega lea, a o le i see mai i le faiga palota o le 2025 i lau Afioga. Ia, e pei lava ona faafofoga mai le paia o le tatou atunuu, ia o se aso taua lenei mo tatou uma. Moni. E moni lava foi ua tatou i Niu Sila nei ma faamautu ai, ia po o Ausetalia foi po o fea, ia a o le agaga lava ia o si o tatou atunuu. Moni lava. Ona o le aso, ia o le faataunuuina o ana faiga filifiliga e ala i le palota, aua le filifilia o ni faipule o lona Palemene. Ia, ma o se aso faamauina i le tala faasolopito o le tatou atunuu talu ai, ia, ua silafia uma, o le, e le i faapea na tuu e fuafua o le taimi tonu lenei e fai ai le palota o le Paeaiga. Ae pei o lea ua vave ona fai pe ua faanatinati ona faia le tatou palota tele, ia ona o tulaga e pei ona silafia ua nofo fale ia Satuiamaa i le silafia o si o tatou atunuu, ia tulaga ua oo i ai upufai o Malo. Moni. Ia o le mea lea, ia o se aso taua, aua ua faataunuuina ai ia le aiatatau o le paia ma le mamalu o e ua agavaa. Moni. Ia mo lea foi gasologa o le soifuaga o le mea o le palota. Ia, e sao. Ioe, aua e pei lava foi ona silafia e lau susuga Tufue, ia, e, o lea faatoa fia 17 paeaiga, Ia, lona uiga o le 17. 18 lenei o palota. Ia, talu ona tutoatasi si o tatou atunuu, ia, ma e mafai ona faapea, ua amata ona tatou masani, ae tatou te le i masani tele. Ia, e moni la. E moni la. Ona e le po se lilo, ia, o mea nei o faiga palota, e le se mea faa-Samoa. E moni, ia, e moni. O pei o le mea faa-Europa, faa-Palagi se i tulou. Ia, ae ua le alofia lea ua tatou alu ai foi, Ia. i nei ona po ma le tolutolu fou. Ia, ona pei o ala ia o mea aua ia le sailiga o faigamalo, i mea o pulega, o faigamalo faatemokarasi, ia e filifili i luga o le faiga palota. Ia, ma o lea sa talosia foi e le aufaitatalo, ia aemaise o tatou uma, talosia i le alofa ma le agalelei o le Tapaau i le Lagi, ia o le a mafai ona tatou faataunuuina i le aso ia se faiga filifiliga manuia, filemu, ia, ma le saogalemu mo si o tatou atunuu. E pei o le tulaga lena, ae mo le saunoaga e tusa o palota ua mavae, moni, tele nai palota foi sa auai i tulaga e le gata o le fai palota, ofisa fai palota, ia ae o le ofisa faasalalau foi i na ono po a o le i malaga mai i Niu Sila. Ia, ma e tele lava la le eseesega e pei o lea ua tatou molimauina, o lea ua tele ina fesoasoani tele ia tekonolosi faaneionapo i le tulaga lea o le faamaumauina, o le lesitalaina, amata mai lava i le lesitala, ia o suafa o e palota ma tulaga faapea. Ae sili ona taua i lau matau, o le taimi la lenei lea ua tatou taunuu i ai, lea ua tapuni uma nei ia fale palota sa feagai ma le faiga filifiliga a le atunuu. Ia o lona uiga, o la ua amata ona faitau. Moni. Aua e silafia foi, o so o se fale palota o la e i ai le ofisa fai palota, o malu o le Malo, ia faatasi ai ma failautusi a sui tauva. A sui tauva. Afai lava e toatolu ia sui tauva, ia toatolu foi scrutineers po o lea e tau e tatou o failautusi a latou ia, e latou te molimauina la le vaega lea ua oo nei i ai, la ua talai pusa. Ae amata loa ona faitau, ona faitau mai i lalo. Foi le ala e silasila atu i ai latou, pei o le vaega taua lea. Ae o le suiga pei ona ou tau faaata atu i le matau i ai, ua vave, ua vave tele ona taunuu mai i Apia po o le Ofisa Tutotonu o Faiga Palota ia faamaumauga. Aua o le taimi lava e maea ai, ia e fua lava i le tele o se itumalo. Ia, moni, moni. Ae a faapea o le tatou itumalo pe na o le lua pe tolu ni fale palota, o lona uiga, e le tatau ona umi naua. Ia, moni. E fua i le aofai. Ae anyway, o le taimi lava e maea ai le faitauga i le booth, ia, o lea ua faaaoga ai masini computer Sau ai le e vave ai ona logo mai i le ofisa autu. Ia o lea o le fale palota numera fia lea i le itumalo e fia. Moni, moni. Ia o le numera lea, lea la ua le o pei o aso ia anamua o matou. Ia e tatali lava se i sau le pasi mai tua. Faatoa aumai loa le iuga. Ia e aumai ai le pusa palota. Aua e le i ai foi ni, e leai ni tatou telefoni feaveai sa e pei o nei ona po. E moni. O le faataitaiga, o a faapea o lea e te fai palota i Lotofaga, se faataitaiga, sa ou fai palota ai foi i aso ua mavae. E uma ona faitau, ona tatali lea o le pasi e sau mai Tiavea, e piki uma mai lava isi fale palota ia o le itumalo, oi o le, o Aleipata atoa, se i oo mai lava i Lotofaga e mulimuli. Ia, moni. Ia ona faasao mai ai lea i Apia, faapena foi ia isi itumalo. Ia, moni, moni. Ia, a pei la ona ou taua, o lea ua fesoasoani tele ia le technology i nei ona po, ia pei ua vave ai ona tau mai i le ofisa, ia ma vave ai o talosia o le a vave ona tatou iloa ai ia, ia le taunuuga o faiga filifiliga. Ae pei o si au tau manatua na o aso ia ua tea faatusa mai i nei ona po. O lau tau matau i ai i lou foi tuputupu ae i Samoa, e pei o le paeaiga 12 po o le 13 po o e le e leai se pati foi lea na tauva ma le HRPP. A o le suiga o le paeaiga 17 ma le 18 lea ua alu nei, ua i ai pati ua tauva e pei e uiga ese ai le faiga palota i lenei foi tautau fou lau Afioga Lauano. E moi lelei lava, o se palota tulaga ese lenei, e unique i le gagana Peretania ona e le gata ina feoloolo nai vaega faaupufai, ae pei a o le i taunuu mai i le aso e pei lava ona silafia, ia ua tele ia faasalalauga ua fai e a foi e pati taitasi. Moni. E aumai ai a latou folafolaga, afai e tulai mai. Ia, malie lava. E, o le a faapea ma faapea, o le mea lea o le a matou faia pe afai e aumai le faatuatuaga o le atunuu. E sao lava, sao. O lau la matau i le vaega, e pei o le tulaga ese lena, ua lelei tapena, lelei saunia ia mea ia e tau o anavatau, e a foi e finauina ai le palota. E sao. Ioe, e pei la o le, o lau matau atu tatou i ai i nei, ia, ua manaia, ua tele le filifiliga a le mamalu o le aufai palota, o le au palota, voters, e po o fea le ave i ai lana palota. Ia, sao lava. Pei o le tulaga lena, faatusa i aso ua mavae sa leai ni mea, aua sa tele lava ina lua, tasi, tasi le pati. Ia, sao lava. Ia pe leai foi i aso ia e leai ni pati. Ia, e palota lava sa fai i le tulaga foi lele o le, o le taitai. Ia, ia, moni. Ia, pei sa alu i tulaga mamalu le atunuu, afai o se tama aiga, se faataitaiga, tulou. Ia, o lagolago. Ia, ia, malie. Ia, po o ai lava. E pei o le mea sa saua'i mai i le amataga i tulaga faaleaganuu, ia pei sa faaitiu ai foi ia le toatele o le au aoaoina lelei fai mai a mea la o le au matutua na o le ioe, ioe, ioe. Ae e le o malamalama po o le a le mea la e ioe ai i le fono. Ia, o nei onopo ua lelei le aoaoina o tupulaga foi ma tama fanau a le atunuu, ia pei ua ia sau ai foi faatasi ma suiga. E tatau ona i ai ni mataupu e fua i ai lau filifiliga po o ai e ave i ai lau palota. Ae pei ona matau atu i lenei faiga palota. Ia, e malie lava. O le isi itu foi lele ua amata ona vaai le toatele o sui tauva, o le tele o nei sui tauva, ia, le augatupulaga lea pei o le 40 agai i le 50, le gata i lea, ta te vaai atu i le lisi, ta te iloa le tele o tagata aoaoina lelei mau faailoga, lea ua tauva i faiga palota i nei taimi. E le faapea ua faatauagavale i sui na i ai i le taimi la. Ae pei o le suiga i lenei taimi ua omai le autalavou i luga ua oo foi i le latou taimi. E pei o se tulaga lelei tele lena, ua tele lava ia le tulaga o le atinae o upufai o Malo i le, po o le mea lea e tau o le politics i si o tatou atunuu. Ia, e moni lava, moni. Ua toatele alo ma tama fanau ua aoaoina ai, maua o latou faailoga i le science o mea o le polokiki. Ia lea ua tulai mai, ia talosia o le aoga ia mo si o tatou atunuu, ia ae o le a atagia i le taunuuga o le faiga palota i le aso. Ia, Lauano, o lea ua tapena mai ia le tatou ofisa ia le Susuga Tasesa Lam Sam, Ana Faasolo ma Pule Magafa Talamilo i le ofisa autu lea e taula i ai faasalalauga ia aemaise o le taunuu i ai o la ia lea ua tavae atu i le TV i le lalelei o le tatou aufaigaluega. E manatu lea o le a tuu atu loa i ai faasalalauga i Samoa i le taimi nei. Ia, ofo alofa ma faatalofa atu Ana, ia faapea foi Pule Magafa, malo le soifua i lenei itula o le aoauli. Talofa, malo le soifua. Ioe. Malo le soifua le Afioga Lauano, faatalofa atu foi Tufue i le lua sa seelua i lenei aoauli. Faatalofa atu foi i le tatou aufaigaluega ma le Afioga i le Alii Pule Afamasaga, ia o lo o faapea ona galulue ma taputapuai mai i na le tatou ofisa i Porirua. Faatalofa atu foi i le tatou au faafofoga a le siufofoga o le laumua, so o se vaega o lenei lalolagi o e maua mai ai le tatou faasalalauga. Malo le soifua manuia. Malo le tauatai, malo galulue i le Pulega ia aemaise foi le mamalu o le aufaigaluega i le siufofoga o le laumua. Ia o lena ua faatulima atu le uso ia Ana, ia o le ma faatalofa foi lea, ia faapea foi le aufaigaluega a le Susuga ia Tasesa, DJ ia ma Sani. Ia ma o lea e tuusao atu lava le tatou faasalalauga nei i le Ofisa Tutotonu i le mea o lo o tutupu ma o le a tutupu ma auina atu ai iuga ma faaiuga o le faiga palota aoao a le atunuu i lenei aso. A vaavaai atu i o, o ka le tutū mai o lau papa ua manaia le faatulagaina, ia aemaise o lo o pisi mai foi le aufaigaluega a le aufaipalota i lenei lava aso. Ia o lea ua vaai atu le taimi ua, Ana, ua tea laitiiti lava le 3, ia ua faapena foi ona tapunia ia fale palota pe a. Ae i le taeao nei lea na ma malaga atu ai i Vaimauga 1, 2, 3, 4 ma agai atu ai ia Anoamaa 1, 2 ma alu atu ai lava le vaaiga i fale palota i lenei taeao, o le molimauina ma le faaaloalo lava. Oka faatoa vaai lea i se tulaga ese ae Ana i le fai o le pāpātutui o fale palota, a o le laina a tagata i le mugala tofu ma faamalu ae tutū lava fia oo lava i totonu i le mea o lo o fai ai le ekisi, Ana. Moni lelei, malo Pule Magafa. Tusa e i le faafofoga mai o si o tatou atunuu, ia faapea le tatou aufaigaluega i Porirua, e lata i le 2, ae ma omai loa i le gym lea na tuu atu ai le tatou lipoti i le gym 2 i Tuanaimato po o le fale taalo. Ia, na fesiligia e nisi o le au o le mamalu o le atunuu, o lea lea ua pei ua amata ona faapopole ona lea ua lata i le ta o le 3 e tapuni ai ia le faiga palota, ia fale palota, ae lea e le i taitai ona oo i luma le faatumulia o fale palota. Ma te taunuu mai la Pule Magafa i ona mafai lea ona maua se avanoa, sa maua le avanoa e fesili ai i se tasi o sui sinia a le Ofisa o Faiga Palota ma faamalamalama mai ai le vaega lea pe a tea le 3, ae le i taitai ia ona faia palota a nisi o le atunuu. O le vaega la na faamalamalama mai, tusa pe toe 10 minute i le itula e 3, ona tufa loa lea o coupons po o fuainumera e tufa i tagata uma lava i totonu o le fale po o totonu o le lotoale ua i totonu o le pa i vaega ia e fai ai palota. O tagata la na e tea le 3, mafai ona fai a latou palota. A faapea la e alu atu le tagata ua tea le 3 e taumafai e fai lana palota ae alu atu e leai sana numera, ia ua le mafai ona maua se avanoa e palota ai. Ae pei o le tala fiafia lena, a faapea e tea le 3, a o lana tufa atu le fuainumera po o le coupon, e maua lava le avanoa e fai ai le palota. Pule Magafa. Sao lelei. I fale palota ia e tuanai matou Gym 1 ma le numera 2, e faapea sa faapitoa e aga atu i ai le mamalu o le atunuu o lo o lesitala i Savaii, i Savaii ae o lo o nonofo i Upolu nei, ia mo le silafia ona o galuega. Lea la e aga i fale tetele ia e lua, talosia ae ta le 3 ua uma ona fai a latou ekisi. O nisi faapea le tala, na omai lava i le taeao ae o lo o tau faatalitali lava tau faaofiofi i le laina. O le vaai foi atu laina, 1, 3, 4 atu laina, ia ona faapena lava lea ona gasolo. Fai o taavale e o i fafo ua uma, ia a o taavale e omai i totonu. Ae na agai atu le isi itu mataina i lenei taeao, i le aga atu lea i fale palota ia, amata atu lava i Moataa, Fagalii, Vailele, Letogo, Laulii, Luatuanuu, Solosolo seia oo i Lufilufi. O le uiga o lau tala foi nale, e leai ma se fale palota e tau feoloolo mai mo mea o laina. Le isi itu mataina, o le leai o ni alo ma fanau, ai lava ua silafia e matua o se aso umi, leai ma se tamaitiiti na ta vaai i ai, ia aemaise foi o le faaitiitia ona o le faamai lea o lo o tasi lena vaaiga. Ma aga atu i Lufilufi, Ana, ona lea sa pisi lava, o Ana e tele ia ona pulou na pulou i lenei aso. Na avea foi ia ma pueata silisili numera 1. Ia ae o fetamoeai e saili mai ni tala ma vaili mai po o a mea la e tutupu. Ma taunuu atu i Lufilufi, anoa maa tasi o le fale palota lea i le Matagaluega Metotisi. O le uiga o lau tala, fai o le tumu o faleie, pisi le mafutaga le auso a tinā ma tupulaga talavou e aumai le faguvai ma le inu aua le mamalu o le atunuu o lea e la ma latou faamalu, ae o le tapuaiga a alii ma faipule, tama o le tausi Matagaluega la i tua o le faleoo, la e fesoasoani i malu o le Malo ina ia aua lava ne i i ai se gase. So ua network tagata uma a Ana. Ua lelei, sao lelei lava ia le saunoaga Pule Magafa. O le vaega foi lea Leo, o le taimi lenei, ia lea ua lea ta te ma te talanoa atu ma Pule Magafa, ae ua amata ona gasolosolo mai totonu ia le au tusitala. Manatua na sau mai lava le taeao analeila, sa taape uma i tua ia le toatele o tusitala po o medias. Ae lea e ma te talanoa atu, a lea ua amata ona amo mai latou cameras totonu e sauni ma tapena i luma o laupapa, ia e vave ona alu le tusitala ia ma le pueata i luma o le laupapa e tapue mai ia iuga o palota. Pule Magafa, taeao analeila manaia foi ta faasoa o lo o filogia le tatou gym nei e i le au ia nai papalagi e taua o election observers. Sao lelei. Ia lea sa mafai ona maua le avanoa e talatalanoa ai ai se tasi o sui mai Tasmania. Mai Tasmania, le alii palagi lea. O le manaia foi o lana faasoa, ia sa tele lava na faatalatalanoa e le uso ia Ana, ae ou faalogologo ma le totoa, ia pe e maua ai lau aoga ma lau faleaoga. O le tele o ana fesili ia na fesiligia ai Ana, o le se tasi o fesili a le toeaina palagi lea mai Tanzania, one of the observers. Faapea mai lana tala, ua autilo nei lau papa, ae fai mai lana tala, e faafefea la, o ai e tusia ia fuainumera nei, o ai e lauina, ia ona tali loa lea o Ana, lea la o le a tali atu le susuga ia Ana. Tusa o lena fesiligia taua pe ta te fetagofi interpret le ia pe e fai ni tātala foi le faatusatusa palota. Palota, ia. Ia, o lena tali ai leai mai le amataga pe a faapea e amata le lauga o iuga o palota, tele a maua na o le faitau a ma report o le maua galuega lea. Ia ae seiloga lava pe lata i le faaiuiuga o lenei aso, Ia ua tau iloa atu se ata manatua o tatou o iuga o palota i le aso, tusa o iuga o le faitauga palota, faitauga muamua e le i maua mai le aotelega, ia ae a faapea e tele ni va foi o numera e eseese ai palota a pati, ia ua tatou tau iloa atu se ata pei o le fesili lena lea na fesiligia ai maua ma le uso analeila. Ia ona o latou fai mai latou te e lau lava e latou ma report ma mai lipoti ma pei e faatusatusa i le taimi lava lea. Ia ai ona Pule ma Gafa, ai ona o la atunuu o e ese ua tele le tekonolosi latou te faaaogaina, latou te le faaaogaina ia mea o laupapa ma vaega ia e faaaoga e si o tatou tamai atunuu o Samoa. Sao lelei pei o la e alu le mafaufau o si tamā lea mai Tanzania i auala faatekonolosi. Ae le o silafia e le tamā mai o i Ausetalia, o tatou i Samoa nei, na tatou amata mai lava tusi i luga o le laupapa, alu le atoa le manual latou. Lea la pei ua ofo nai ia i le sau ma tilotilo, ae ina ua uma le sau le a foi le lana faamatalaga, na ia faafetai mai fai mai, e popoto tele Samoa i le vave o le tusi, vave ma le faaopoopo, ia ae siaki e le technology. So, ona ma fai atu lea, ioe, e fai lava sina vave o le manual Samoa, e vave foi lana tekonolosi. Ana. Moni lelei, Pule ma Gafa, pei o le isi vaega lena pei na sau si ia si alii palagi lea fesili mai po o le a le mea ua matou vave mai ai analeila. Ia, fai mai o latou i la la atunuu e faatoa faasalalau lava pe a tapuni pe a amata ona lau le ia iuga o palota. Ia lea na faamalamalama matou lea omai e test, lea amata e fai matou faataitaiga, ia ma matou omai matou e o i tua i fale palota. A lea vaai atu Pule ma Gafa pei e toatolu, e toatele, e feoloolo lava le latou team lea omai e maitau ma. Ia, sao lelei, e le gata mai o i Tasmania, Australia, a o lea foi e omai ma i latou mai le Pasefika, mai Fiti, Niue, Tonga, e omai foi lea e observe le palota, le palota lea o lo o i inei i so tatou atunuu. Ma le latou tala na faapea mai, ua ese lava le faiga palota i lenei lava tausaga. E i ai foi la le fesili tele lava a le a si tamā lea mai o i Tasmania, ia, ma te le i tali tele i ai, aua e le o se ma field lea, ma te faaeteete foi, ua pau lava le galuega a maua o le faasalalau. Na ia fesili faapea, pe aisea ua faatopetope ai le faiga o le palota, ona it seems like, faapea mai lana tala, quote, e unfair e isi pati o lea faatoa amata na tau atiae, ia a o lea ua alu le palota, ia o i la, ia ma te le i avea i se tali, ma le faaaloalo lava, leaga e le o se ma tiute lea, ne i avatu se tali, ae na ou fia tali lava i ai, ia ae ou te manumanu foi i uma ai na ou tali, ia ma uma ai loa ma lau galuega faafasalalau, Ana. Moni lelei, faafetai Pule ma Gafa, manaia tele le faasoa i lenei vaega o le aoauli. Ia, o lo o matou talia, o le itu i Tamatau o maua o lo o nonofo mai ai le matou au pue camera, ia o DJ ma Nisani, ia o laua ia lea o le a agai atu i laupapa, ia e tapue mai ia iuga o palota pe a faapea ae maua mai. Ua toatele foi le au tusitala, lea foi e vaai atu foi i le afioga i le Komesina o Faiga Palota, ia le afioga ia Tuiafelolo Toleafoa Stanley, ia lea foi e fai a latou faatalanoaga. Ae Pule ma Gafa, ia o lo o galulue pea le Ofisa o Faiga Palota. Si vaega lea i totonu o le tamai poloka lea i luma atu o taua, na galulue mai lava i le po anapo, lea e fesuiai latou, e le o lava se malologa. Sao lelei, manatua na tatou taunuu mai le po o le Aso Lua, po o le Aso Lua ma le po o le Aso Lulu, o foliga lava nei o le aufaigaluega. Ia o la foi iloa pe i ai le ia potu la i tua, ai po o o e o tofafa i le po ma toe usu mai le taeao. Ae e sao lelei ailoga na malolo le aufaigaluega, Ana. A o le isi foi itu lea e mata lea e matauina nei a o tatou i ai nei i po e tolu ia, ona Aua o le matou laulau lea e tu tonu lava le faitotoa, la o so o se tagata lava e ulufale mai, e muamua mai omai fesili mai ia matou i fesili uma tau le palota, o a ituaiga, ia ona matou faapea atu lea ma le faaaloalo, faamolemole o o e maua i ai le tali. Ia pei la o matou, e le gata o le au faasalalau, ia o le au faasinoala foi, ona o lea matou te pito lava i le faitotoa. Manaia foi a Ana. Ioe, manaia malie ia nai e nai tama ia na agai mai aina, aua a e sau a e i ai se faafitauli, aemaise lava le fale taalo le i lalo atu i i lea na fai ai palota a nai tagata ia mai Salafai le nonofo i Upolu. Ia lea e i ai ni faafitauli pe ua pe ese le itumalo na resitala ai, ae sau e fai lana palota e ese le itumalo, ia ona tuli mai lea i i i le multi-purpose gym lea o lo o i ai le aufaigaluega a le a le OEC po o le Ofisa o Faiga Palota e agai tonu i ai a latou fesili. Ia lea la e pei o pe e pei ona tala Pule Magafa e agai mai le faitotoa fesili mai ia matou, ia ona matou fai atu lea, ia o luma atu ai i le susu atu i teine ma i alii ma tamaitai, ia ua i ai foi le tomai faapitoa ia i o lo o galulue i le Ofisa o Faiga Palota. O le isi foi itu mataina i le au faasalalau, o le matua pisi lava o le toatele, ia alu atu lea amo atu lana mea po o ata ia, ia pau la le mea, ia na toe ana afi toai i le isi taimi. Ia ae faafetai foi i le tele o le fale, ia ona o le taumafai lava e faatino le auaunaga. Malo faafetai Pule Magafa. Ia o le a toe o le a toe see atu i Porirua, ia, i se tatou faafiafiaga. Ia, pe a toe see atu ia Tufue ma Lauano, malo faafetai. Lauano, malo lava le soifua i lenei vaega o le aoauli. Ia atonu o lea foi ua tuu mai faasalalauga mai le tatou vaega faasalalau, ia po o nisi foi o le tatou aufaigaluega o lo o galulue mai i Samoa, ia toe faatalofa atu i le mamalu o le au faafofoga i lenei taimi o le aso. Pesi lava le fale palota Lauano. Malo, malo lava le galulue. Faamalo atu foi i le tapuaiga a si o tatou atunuu pei ona maimoa mai, ia o lea e feauauai lava ia le tatou galuega nei, ia ona o le agaga foi ma le faamoemoe maualuga ia maua lelei ia le ata atoa o le taunuuga o le faiga filifiliga a si o tatou atunuu aua le silafia, ia a o le i aulia ia le faaiuga o lenei vaiaso. Ia manatua foi, o faaiuga uma o le a tatou maua i le aso pe a oo ina amata nei ona taunuu mai, ia o mea o, e i ai le faaupuga foi lele o faaiuga le tumau, provisional results i le faa-Peretania, aua e faatoa confirm pe faamaonia uma ia taunuuga ma faaiuga ia i le faitauga aloaia i le vaiaso o muamua, pei o le aso Gafua lea e maua atu Savelina, ia, o le a faitau ai le faitauga aloaia o palota uma, ae pei mo le aso lava ia, ia, pei o le ata muamua o le tulaga o taunuu i ai, ia, e mai lea fale palota ma lea fale palota, ia, ma lea itumalo ma lea itumalo. Ia, ma o le faamoemoe lena o le tatou galuega nei, pei ona faafofoga mai foi i le saunoaga a Afioga ia Afamasaga i le taeao. Ia, o lo o faamoemoe e tau ana nei i le 10 i le po, po o le 11 nā Samoa, ia talosia tatou te le oo i ai, ae afai lava o lena, ia e tatau lava ona onosaia pea, ina ia maua lelei se ata mautū, ia o le aso lenei o le palota. Ae pei o le tulaga lena i le matau atu lea ua pei ona silasila mai foi i tatou ata mai Samoa, ia o lena ua amata ona taunuu atu ia le aufaigaluega i le ofisa autu i tona matou, ia faapena ona talia ai ia le taunuu ane i ai o faaiuga taitasi. Manaia. A o isi itumalo, fai si tele o fale palota, a o nisi foi itumalo, ia pe vaai atu e taifa, tailima, ia o isi itumalo ua oo atu lava i le silia ma le 10 ia le aofaiga o fale palota. Lona uiga, ia e fai si umi o faatalitali nisi o fale palota. Ia e afua foi le aofaiga o tagata palota i isi itumalo, ia masalo itumalo na e le iloa pe muamua mai aua la e pei e toalaiti. Tai pei la o le faataitaiga o Falealili 2, a 965 latou tagata foi ia na lesitala e palota lea ua i ai le tatou lisi. Ia afua foi la i vaega ia pei ona i ai ia Vaimauga muamua, ia na e pei e 9 latou, e 9 latou fale palota, ia e 3,981 tagata na lesitala e mafai ona palota. I lona uiga e fua foi la i le tele o le aofaiga o fale palota ia e vaavaai atu i ai. Ia foi i le lisi ia uluma Lauano. E moi lelei lava, pei o le tulaga lena, e i ai itumalo tetele naua o le tatou atunuu e pei lava ona silafia ia le aofaiga o le au palota. Ia, ma o itumalo foi na o lo o tele ai ia fale palota o lo o faatino ai pe sa faatino ai le faiga filifiliga i le aso. Ae i ai nai itumalo ia tai pei la o Lotofaga ma Lepa, ia e le ni itumalo tetele i le tulaga o le aofaiga o tagata palota. Ia, faataitaiga la o Lotofaga e fa o latou fale palota. Ia faapena foi ma Lepa, le itumalo palota o Lepa, e fa foi o latou fale palota. Ia, a tuu la i se faapuupuu, atonu o itumalo ia e tatau ona vave ona maua mai se faaiuga, aua e le tele ni fale e faatali i ai le, ai seivagana o le tuai mai lava o le a foi lenei o le text ia po o le meli mai ia a latou o lo o taiulu i fale palota ia e fa, agai ifo i Tuanaimato, aua o le taimi lava e taunuu ai i Tuanaimato, ia ona iloa foi lea e tatou ma silafia. Ae pei o le tulaga lena, ae i ai fale, ia itumalo, e pei la o Falealili muamua e 10 fale palota. Ia, o se itumalo tele. Ia faapena foi, ia o le isi itumalo tele o Lefaga ma Faleaseela, e 14 lelei la foi o fale palota. O lona uiga, e fai si umi o talitali. Ia o i Aiga i le Tai e 13, ia le aofaiga o latou foi fale palota sa faatino ai le galuega i le aso. Ia ma o fale uma lava ia, pei ona faafofoga mai, ia o le agaga lena o le tatou faasalalauga. Ia o le taimi a taunuu ane ai i le Ofisa o Palota i Tuanaimato i le maota taalo o lo o i ai, ia ona silasila mai foi la lea i ai o le a faamau i le laupapa a latou, ia ae tuuina atu e le tatou ata i le tatou mea pueata o lo o i ai, galulue mai ai le Susuga ia Tasesa, ia ma le tatou au galulue ia Ana ma Pulemagafa, ia ma tatou au pueata e pei ona faafofoga mai. Moni lelei. O le tatou lisi foi la lea ua uma ona tapena e le Ofisa ia ma le Afioga i le Alii Pule, ua mafai ona o palota e sau, mafai foi ona tatou vaavaai i le pasene o tagata ua mafai ona palota. A, lea foi la ua uma ona faatulaga le tatou lisi lena. Faigofie ona iloa po o fia le pasene o tagata ua uma ona palota mai lea itumalo ma lea itumalo, ia ma tatou faailoa foi ma tatou iloa se tulaga po ua fia ua o lea tatou te talia ua tatau ona oo mai i totonu o le o le faaiuga po o i latou foi o lo o faitauina palota ia ma tuuina mai foi aua le nofo silafia o le mamalu o le atunuu. Malo, ioe, moni lelei, pei o tapenaga na a le tatou ofisa i nei Porirua. Tele le taimi o galulue ai le Afioga i le Alii Pule ia Afamasaga, ia aemaise foi le Susuga ia Murray ma i latou ma Savelina i le tau tuu, i le tau tapenaina o le mea o le, o le a foi o le spreadsheet lea i le a foi le faamau ai e tatou i le a foi le masini computer. Ia ona o se, o se taumafaiga ina ia vave ma manino aua ne i faapea ai pei lava e sese a o le tulaga lea e i ai, ia o lea ua faamaumau uma faapena. Ia a o tatou talitali ai, ia po o fea le itumalo o le a muamua mai se result ia mai Samoa. Ia ona silasila la lea i ai, a o nei tapenaga uma, ia o se vaega o le tautua a le siufofoga o le Laumua, ia aua lava le logologo puialii o le mamalu tele o si o tatou atunuu ma lau faafofoga. O isi itumalo taitoalua, taitoatolu, taitoafa, ia e oo lava i le taitoono sui tauva o isi itumalo faapalota. I ona uiga o itumalo foi na e iloa pe fai si umi, aua e toatele sui tauva e fili mai ai se faipule mo lena foi itumalo. Ioe, e tele itumalo na e sili atu i le 4, agai i le 5, 6 ia sui tauva. Ia latou o lo o taumafai, o lo o, o lo o o i le palota, ia o le agaga lava ia maua ia ni palota e lagolagoina ai ia le e fia avea ma sui faipule o le Maota o Samoa. Ia, malo. Ia, atonu se i toe mavae foi se pese ia na toe faaauau ai lea o le tatou tautua, ia a o tatou faatalitali pea mo ni palota ua mafai ona maua mai i Samoa i le tatou tautua o lo o faatino mai ai. Lauano a o tatalia ai ia palota a le iuga o nisi o fale palota ua mafai ona taunuu. Ae atonu o se taimi lelei foi se i toe tagatagai mai ia le mamalu o le atunuu i sui tauva o itumalo taitasi. Pei foi la ona tagatagai mai i latou mafai ona vaavaai mai ia tai mafai ona tuu atu i luga. Ae manaia foi le amata mai le susuga i lau susuga i le itumalo lea o Vaimauga muamua. Malo faafetai Sevelina. Ioe, o tatou faatalitali uma lava mo ni faaiuga o taunuuga o faiga palota. Ia, lea pei ona silasila mai i le tatou ata, ia amata mai i le Vaimauga 1, Vaimauga numera 1. Ia pei o i latou na toafa, toafa sui ia o lo o tauva ai. Ia, ma e iva ia fale palota o le itumalo lea. Ae o sui tauva, pei ona silasila mai, o Fatalii Tofele Milovale Moke. O ia o le sui o le SUP, ia, o le isi sui e sosoo atu ai o Pauga Teomatavui Talalelei Pauga o le FAST. O lona tolu o sui tauva, Vaimauga 1, o Safai Iosua Selesele o le sui tutoatasi, Independent, ia, ma Sulamanaia Fetaiai Tauiliili Tuivasa o le sui tauva o le HRPP. Ia pei o tatou sui aloaia na e toafa o le itumalo lea o Vaimauga numera 1, e iva o latou fale palota. Manaia, o le fale palota o le itumalo Vaimauga 2. E 10 o latou fale palota o latou sui tauva nei. Ia, o Lenatai Victor Faafoi Tamapua o le sui lea o le HRPP. O Niuafolau Fauolegogo Patu Tanielu a Independent. Ia, e manaia se i toe vavae foi ae se i tuutasi atu ai Samoa atonu o lea ua i ai ni faaiuga ua maua mai. Ia toe faatalofa atu i le tatou au faafofoga i lenei vaega o le aoauli. O le vaai atu lea ua sau totonu iuga o le fale palota numera muamua ia mo Falealili 2. Falealili 2, ia e toa 965 ia le lola palota. O sui tauva Alaifea Laititi Balford, o le sui o le SLP po o le Samoa Labour Party, e lua palota, lua palota. Fuimaono Atanoa Aloalii Alex Wright, o le sui tutoatasi Independent, e 32, 32. Fuimaono Maria Tuatagaloa Meredith, o le sui tutoatasi, e 20 palota, 2 o. Fuimaono Maiava Tito Asafo mai le FAST, e 34, 34. O Tauaefa Autalavou Tauaefa, o le sui tutoatasi, e 71 ana palota mai le fale palota numera 1 mo Falealili 2, 71. Pulemagafa o lo o faagasolo lava le tusiga o le tatou laupapa. Ia lena, a tuufaatasi le aofaiga mai le fale palota numera 1, itumalo Falealili 2, e 159, 159. Ia o lo o faapena ona faatali pea ia isi faaiuga mai isi o a tatou fale palota, Ana. Moni, tusa o le 159 a Pulemagafa tusa o palota ia le faaaoga, valid votes. The valid votes. A lo o talia ia tatou palota foi lea e le Ma isi fale, faaaogaina. Ia. Informal votes. Ae manatua o le aofai o fale palota a Falealili numera 2 e 1, 2, 3, 4, 5, 6, e 7. 7 o tatou fale palota, ia o lea ua sau le fale palota numera muamua, Ana. Malo faafetai. A o talia ia nisi o tatou tusitusiga i luga o le laupapa Pulemagafa mo Falealili 2, ia mo le faafofoga mai a le atunuu, o afioaga ia i totonu o Falealili 2, e i ai Salani, Salesatele, o Sapoe, Siuniu ma Utulaelae. Ae o le sui faipule sa faapena ona seei mai i le itumalo lea o Falealili 2, o Fuimaono Maiava Tito Asafo. Ia, malo faafetai. Ia, o nisi na o vaega lea ua amata ona omai totonu iuga o a tatou palota Pule ma Gafa, ia ua pisi foi ia ia tatou tusitala. Manaia e toe faamanatu tatou sui tauva mo Falealili 2 na ua maimoa mai ai i luga o tatou upega o fesootaiga. Ia o le sui o le SLP po o le Samoa Labour Party o Alaifea Laititi Belford Sua. O le sui mai le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, Fuimaono Maiava Tito Asafo. Sui Tutoatasi o Fuimaono Maria Tuatagaloa. Ia, ma le isi a tatou sui tutoatasi mai le Independent, o Fuimaono Atanoa Aloalii Alex Wright. Ia, faapena foi ia Tauaefa Autalavou Tauaefa o le sui tutoatasi. Malo faafetai Pule ma Gafa, o lo o lea ua faagasolo lava ia le tusiga o lau papa. Ia ua ta vaai atu foi ua faatumulia foi luma o lau papa i le au pueata ia ma le tusitala. Ia, ae mo le silafia, o le aofai o le lola palota a le itumalo lea o Falealili 2, 965, 965 le lola palota, o le aofai o palota ia ua faasau i le fale palota numera muamua, 159. Ia o lona uiga, o lo o tele lava se fuainumera fia manaomia, Ana. Moni. Moni, malo faafetai Pule ma Gafa. Le vaai atu i le tatou laupapa lea ua amata ona tusi iuga o palota ua maua mai i le fale palota numera 10 ia i le itumalo Aiga i le Tai. Aiga i le Tai, toa 3,065 ia le lola palota po o latou ua resitala e palota i le faiga palota aoao. O le sui tauva Auapaau Mulipola Aloitafua Mulipola, fale palota numera 10 e 111, 111, 111. Leiataua le Sa, Jerry Brunt, o le sui tutoatasi Independence, o le aofai o ana palota e 5, 5. O le Vaa Samoa James Utuva o le sui tutoatasi, o ana palota e 3, 3. Tatou see mai ia Mulipola Leiataua le Sa, Leiataua le Tua Lucky, HRPP, 37, 37. Sui tauva Seulu Iloa Togia o le sui tutoatasi, aofaiga o ana palota e 1, e 1. O le fale palota lava lea mai le Aiga i le Tai, ia lona fale palota numera 10. Ia, o le aofaiga o palota taulia po o le palota faaaoga, ia e faaaogaina 157, 157. Ae o afioaga ia po o alaalafaga o lo o i ai i totonu i le itumalo lea o Aiga i le Tai, Sa Tuimalufilufi, Apai, Apolimatai, Apolimauta, Faleapuna, Faleu, Fuailoloo, Lalovi, Lepuiai, Manono-tai, Manono-uta, Mulifanua, Salua, Samea ma Satoi. Ma o le sui faipule lea sa seei mai ai i le nofoa lea Aiga i le Tai, Auapaau Mulipola Aloitafua. Ana, tele tele ia afioaga o le itumalo lea. Ah. Ioe, malo faafetai Pulemagafa. Ia, toe faailoa ia sui tauva po o sui mai le Aiga i le Tai. Ia, mai le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, Auapaau Mulipola Aloitafua Mulipola. Sui o le FAST. O Leiataualesa Jerry Brunt o le sui tutoatasi. Le Vaa Samoa James Utuva o le sui tutoatasi. O Mulipola Leiataualesa Leiataua Letaua Lucky, o le sui o le HRPP. Ia atoa ai ma Seulu Iloa Togia, o le sui tutoatasi foi po o le independent. Mai tulai mai ana e toatolu sui tutoatasi lea o lo o sui tauva lea o lo o tamomoe mo le nofoa lea o le aofai o le latou lola palota e 3065, 3065. Tele o afioaga i totonu foi o Aiga i le Tai. Ia o le o le o a latou fale palota, ia se taimi maua atu fale palota. E 13 le aofai o fale palota i totonu, ia, lei. Aiga i le Tai. Ioe, ua aoga foi, ua ta vaai atu ai foi i le tele foi o nisi o afioaga, tele foi o nuu fou, e fou foi i lata vaai ta te le i vaai muamua i afioaga ia. Ia lea manaia lea ua taoga atu ai foi i igoa o isi afioaga i totonu o nisi o itumalo. Ia ae toe faamalo atu i le tatou au faafofoga, faafetai foi le mafuta mai. Manaia share le tatou live, ia e logologo puialii ma faalauaitele ai foi ia le tatou live po o tatou faasalalauga, logologo ai foi nisi o i latou o lo o fia maua se live e matamata mai ai ma maimoa mai i palota. Pule Magafa. Ia, o lea ua oo mai le tatou lisi o fale palota, o le aofai o fale palota i le itumalo lea Aiga i le Tai e 13, 13. Samea, Metotisi i Samea, EFKS i Fuailoloo, o le Metotisi i Lalovi, o le EFKS i Satuimalufilufi, EFKS i Apolima, EFKS i Saleaula, o le Katoliko i Faleu Uta, Manono Uta le Metotisi, EFKS i Apolima Tai, Metotisi i Saluatai, lea na sau ai le tatou result lea, o le EFKS i Faleu ma le EFKS i Lepuiai. Malo faafetai, ou te iloa o le a vavae foe. Kolosi atu le tatou faasalalauga ia i Niu Sila i le tatou ofisa i Porirua, ia a o talia ai nisi o tatou iuga o tatou palota. Malo, manaia o lea la e lua ia, tusa e lua fale palota ia ua mafai ona maua mai fale palota uma lava o le faiga palota o lo o fai i le taimi nei. Ia, o lea e maua atu i le vaega lea sa muamua mai i Fale Falealili 2. Ia, Salesatele lena i le EFKS, le fale palota muamua lena ua mafai ona taunuu latou faiga palota. O le sui lena, o le, o lea e te tolaulauina suafa o i latou, Lauano. O Alaifea Laitiiti Belford, pe a fai sa e misia mai le lauina mai i le taimi muamua, e lua ana palota o, o Alaifea Laitiiti Belford o le SLB, o le o Fuimaono Atanoa Aloalii Alex Wright, o le sui tauva tutoatasi, e 32 ana palota. O Fuimaono Maria Tuatagaloa Meredith, e 20 le aofaiga o ana palota mai le fale palota muamua lena, o le sui tauva tutoatasi. O le o Fuimaono Maiava Tito Asafo, e 34 ana palota o le Vaega Faaupufai a le FAST, o Tauaefa Autalavou Tauaefa, o le sui tauva tutoatasi e 71 ana palota. Na e maua ai le aofaiga o palota e 159 pei ona i ai i le taimi lenei. O le fale palota muamua lena mai le itumalo o Falealili 2. Toe ono fale palota na e toe o lena foi itumalo. O le Aiga o le Tai le isi vaega lea ua maea a, le isi ua maea mai le isi fale palota e tasi. Ei, ioe, o lea ua amata ona taunuu mai, ia, ma e faamalo atu lava foi i le tatou au galulue i Apia, ia, lea ua matou faitau atu foi i inei, ia, ma maua le tulaga o le tatou palota. O le toe faafofoga mai la i le fale palota lea i Saluatai, a, le Ekalesia Metotisi o lo o i ai ia le fale palota lea, lea ua maua mai le taunuuga. O le sui tauva ia Auapaau Mulipola Aloitofua Mulipola o le FAST, e 111, 111 le aofai o ana palota na maua. O le isi sui ia Leiataua o le Sa Jerry Brandt, o le sui tutoatasi e 5, 5 palota. Soo atu ai ia le Vaa Samoa James Utuvā, o le sui tutoatasi e 3 ona palota. Ia, ua maua mai le fesootaiga faamolemole lau Ia, toe faatalofa atu lea ua maua mai le iuga o palota o le fale palota numera 6 ia mai le itumalo o Gagaifomauga le 2. O Faalesa Pule Seimaleula Vaialia Iosua o le sui tutoatasi e 90 palota, 9 o. Foisala Lilo Tuu Ioane mai le FAST, aofai o palota e 3, 3. Sooalo Feo Umi Mene Siaosi o le SLP po o le Samoa Labour Party, o palota na ia maua e 2, 2. Sooalo Mauai Kuresa Sooalo mai le Samoa Ua Potopoto, o le aofai o ana palota e 1, 1. Tagaloa Mark Yu o le Independent po o le sui tutoatasi, o ana palota na maua e 6, 6. Atoa ai ma Tologataua Sooalo Sioeli Alofaifo Lamese o le HRPP, 10 ana palota, 1 o. O le aofai o palota mai le fale palota lea numera 6, Gagaifomauga numera 2, e 112, 112. Ae o le aofai o le lola palota i lea lava itumalo, e 1536, 1536. O palota ia ua aumai i totonu, o palota ia mai le fale palota numera 6, ia lea sa palota ai latou i le maota o le EFKS i Fatuvalu, ia mo Gagaifomauga 2. O afioaga Pulemagafa i totonu o Gagaifomauga 2. I fale palota o afioaga. O afioaga. Faletagaloa, Fatuvalu, Leagiagi, Lefaga-o-Alii, Matavai, o Paia, Samauga ma Safune. O le sa seei mai i le nofoa o le itumalo lea o Foisala Lilo Tuu Ioane. Malo faafetai. Ia, o nisi na o iuga o palota lea ua mafai ona maua mai ma tusia foi i luga o tatou laupapa i inei i le nofoaga autu o lo o taunuu mai ai iuga o palota. Ae mo le silafia e le mamalu o le atunuu, Ana, e 9 tatou fale palota i le itumalo lea. O lona uiga la o lo o faapena ona faagasolosolo mai lava. Ia, moni. Moni lelei. Ia, o se tasi lea o itumalo e toatele foi sui tauva ia e tamomoe mai ai, e toaono lelei ia sui tauva. Ia lea o lo o tamomoe mai ai e toalua sui tutoatasi, ia ma sui taitasi mai pati eseese. Malo, malo faafetai. Ia, o lo o pisi lava le aufaigaluega e tusi ia laupapa, ia ae lea ua taunuu mai le isi a tatou iuga o le isi fale palota o Anoamaa numera 1. Anoamaa 1, fale palota numera 8. Anoamaa 1, fale palota numera 8. O Alaiasa Malaga Moefaauō Sepulona Moananu o le sui o le HRPP e 74, 7 4. Moefaauouo Julius Akui Tafunai mai le FAST, 98, 98. O Molioo Pio Molioo Teofilo o le sui o le Vaega Faaupufai i Tumua ma Pule, e 1 le palota, 1 le palota. O le aofaiga o palota faitauina faaaogaina e 173, 173. Ae o le aofa'i o fale palota i le itumalo lea ana Maatasi ana e 9 fale palota o le EFKS i Falevao, EFKS i Lalomauga, EFKS i Falefa, o le Katoliko i Falefa, Katoliko i Faleapuna, EFKS i Faleapuna, o le Metotisi i Lufilufi, EFKS i Manunu, ia ma le Katoliko i Salelesi. Malo faafetai. O le o afioaga i totonu o Anoamaa 1, ia e i ai ia afioaga ia o Faleapuna, o Falefa, Falevao, Lalomauga, Lufilufi ma Manunu. O le sa seei mai le nofoa o le itumalo i le paeaiga ua mavae atu, o le o Alaiasa Malaga Moefaauo Sepulona Moananu. Lea ua amata ona tusi mai le isi tatou laupapa a Pulemagafa. Ia vaai atu o lo o pisi mai lava oe i le au faamaumauina o fuainumera, ia a o lo o faapena foi ona pisi le au faasalalau mo nai a latou foi fuainumera. Malo faafetai, pisi mai lava le tatou aufaigaluega. Ia o lea e vaavaai atu ua amata ona tusi ia le laupapa o le itumalo o Siumu. Mo Siumu lava ia le latou lola palota e toa 1,442 ia i latou ua uma ona resitala e palota. Toa 5 O le itumalo o Siumu, lea ua taunuu mai ia iuga o palota mai le fale palota numera 2. Fale palota lea i le EFKS i Siumu. Sui tauva, Faalogo Asuao Kapeliele Lelua Faalogo, o le sui tutoatasi e 31 palota, 31. O Faiva Laulau a Folasa Loke Uaina Lua Manuvae, o le HRPP e 75, 75. O Tofaeono Meaalofa Salamasina Tofaeono, o le sui tutoatasi e 10 palota, 1. Ia, masalo e toe faatalitali pea le tatou faasalalauga mai Samoa e toe foi atu ai i le itumalo faapalota lea Siumu Lauano, lea foi ua maua mai le iuga o le fale palota numera 2 i le fale palota lea Siumu EFKS. Ioe, ioe, faafetai Savelina, ia ae pei o le faafofoga a le tatou atunuu e faamalulu atu, o lo o fai ma motu mai le tatou fesootaga ma Samoa. Ia talosia o le a le faaauau ai pea ia tulaga, ia ona masalo ua mamafa tele le load. Ae o le, o le tulaga e pei ona e saunoa Savelina, ioe, o lea ua maua mai le taunuuga o le fale palota lea a Siumu. o pei ona i ai o faalogo a Suao Kapiliele, lua faalogo o le sui tutoatasi e 31 ana palota, o Faiva Laulau Folasa Lokiauaine Luamanuvae o le HRPP e 75 le aofai o palota. O le Afioga ia Tofaeono Meaalofa Salamasina Tofaeono, sui tutoatasi, e 10 palota na maua. Ia, ma le Tofa ia Tuuu Anasii Leota e 116, 116. E pei o palota na faamauina i le fale palota lena i le EFKS i le itumalo palota o Siumu, tau mai i le tatou ofisa nei, Samoa, ia aemaise foi nei Wellington. Malo, faafetai. Ia, atonu o lea e vaai atu foi i lea fale, i lea itumalo, e ono o latou fale palota. O lona uiga, toe 5 fale palota ia e faatalitali mo lea foi itumalo, le itumalo lea o Siumu. Toe o Maninoa Metotisi, Siumu Katoliko, Siumu Sasae Penitekoso Tutoatasi, Saaga EFKS, ia pe toe, ma Siumu Sasae Penitekoso Tutoatasi o fale palota ia faapitoa. Ia, a o lona uiga o toe pau ia o fale palota ia faatali o lea foi itumalo, a o talia ai nisi iuga po o faaiuga foi ua mafai ona taunuu atu i le vaega o lo o faatoai atu i ai le faaiuga o faiga palota nei foi aso. Ia, o lea ua vaavaai atu Lauano, o lea e mafai ona iloa atu i luga o le tatou laupapa lea. Ua manino lelei mai lava ia le itumalo Safata, o le fale palota. Safata muamua. Ah. Safata numera 1, fale palota numera 5. Ia. O le sui tauva, le o matua manino mai la le. Mo na sui tauva o Fepuleai Samuelu Taufao le tatou i tolisi ia. Ma le faasolo sao mai a. Ia o le o O le fale palota lea numera 5 o Saanapu Tai EFKS. O Fepuleai Samuelu Taufao o le SUP, o ana palota e 7. O ana palota e 7. O le sui o Leaana Ronnie Mulitalo Posini o le HRPP e 129. 129. O Seve Tei Fuimaono o le FAST e 38, 38. Ia, ma o le aofaiga o palota na ua taunuu mai i le fale palota lena numera 5, ia, a o tatou palota na ua maua mai e 174 le aofaiga o palota ua mafai ona faaaogaina mai i lena foi fale palota, fale palota numera 5, Saanaputai EFKS o le itumalo faapalota o Safata numera 1. Ia, ioe, e, ae e 11, 11 lelei lava le aofai o, o fale palota o le itumalo. O lona uiga e le i taitai, ae le, ae mo le silafia, ia, e pei o le fale palota muamua lea lea ua tatou maua, ia ma taunuu mai mai Samoa, na sa fofogaina atu e Savelina i sui tauva ia e toatolu o lo o tauva ai i la lea itumalo. Ia, malo le tapuai, malu o le au faafofoga ma si o tatou atunuu. O lea e foliga mai o lea ua faasolosolo mai a ma vave a ma oo atu ia faaiuga foi o le faiga palota i le taimi nei, a maua ma tolaulauina atu. Ano a maa muamua lea ua taunuu mai ia le fale palota numera 8. Ano a maa numera muamua o lea ua taunuu mai ana le fale palota numera 8. Ia manatua foi o lea ua uma ona tatou tolaulauina atu ia le o lea e te fia saunoa i ala ia sa malaga moe faauo Sepulona na e 74 a o 98 ia palota a moe faauouo Julius a Kui Tafunai e 98 o le FAST, o Molioo Pio Molioo Teofilo e tasi o le TPRRP, ia le Vaega Faaupufai o lo o tauva ai. Ia o le aofaiga o palota na ua faaoo mai o lena foi fale palota e 173, 173 mai le fale palota numera 8 Manunu EFKS o le itumalo faapalota Anoamaa numera muamua. O Safata 1, a, o le fale palota numera 5, fale palota numera 5, Safata 1, o Saanapu Tai EFKS, Saanapu Tai EFKS, o Fepuleai Samuelu Taufao o le SUP, e fitu ana palota, fitu palota. Lea ana Ronnie Mulitalo Posini o le Vaega Faaupufai o le HRPP, 129, 129. O Seve Tei Fuimaono, Seve Tei Fuimaono Tauvā mo le FAST, 38, 38. O le aofaiga, 174 palota ua oo mai, o le Fale Palota lona lima, Saanaputai EFKS, o le itumalo faapalota Safata numera muamua. Ia pei o isi na vaega o lea ua taunuu mai, tatou talia pea nisi fale palota, Lauano. Malo, malo lava le fogafoga. Ioe, le paia e le tatou atunuu o lo o, o tulaga na o lo o taumafai lava i le tulaga e mafai ai, o lo o fai ma i ai nai faaletonu motusia o le tatou fesootaiga ma le tatou au faasalalau i Tuanaimato. Ia, a o lea e a foi e maua le avanoa e toe faafofoga mai ai i itumalo na lea ua tau ane i ai ia faaiuga. E le i taitai lava le tatou galuega. Taitai lava. E pei ona faafofoga mai, ia o le itumalo e oo i le tai 14 fale palota. O le pau lava ma le maualalo lea e i ai i le matau atu i ai, o le fa ia fale palota i se itumalo palota e tasi. Ia, ae pei o aga lava ia o le galuega nei, ia e fuafua i le vave foi o le faatulagaina ma le faitauina e latou o lo o galulue ai i fale palota taitasi, ia ma le vave ona faataunuu ane i le Ofisa Autu o Faiga Palota, ia o lo o aumai ai foi le tatou faasalalauga tuusao mai Tuanaimato. Ia, o matou ia i Wellington, ia o lea foi e faaaoga ai mea pueata ia ma tatou fesootaiga ia, ia aua lava le fofogaina atu o lo outou mamalu. Na Aiga i le Tai toe foi atu ai i ai, mo nisi foi lea faatoa maua mai le tatou faasalalauga. Aiga i le Tai lena e 13 fale palota. A o le fale palota lea ua taunuu mai, fale palota numera 10 o Saluatai i Metotisi. Ia lena e i ai ia le iuga foi lena ua taunuu mai Lauano. Ioe, e pei ia, pei o le taunuuga e pei ona fofogaina atu o Auapaau Mulipola, Alo i Tafua Mulipola, 111, soo atu ai Leiataua le Sa Jerry Brandt, e lima palota, o le Vaa Samoa James Utuvā, o le sui tutoatasi. Ia. E, ia. E tolu ana palota, Mulipola Leiataua le Sa, Lucky, e 37, ia, ma. Seuluiloa Togia. Seuluiloa Togia. E tasi le palota. E tasi le palota. E isi fale palota Lauano lea ua taunuu mai foi e vaavaai atu i luga o le tatou laupapa o Falealili a muamua, ia ae se i taumafai atu Samoa pe mafai ona sau ai le tatou le tatou O le sui fale palota tutoatasi muamua lea ua taunuu e isi. 32, 32. Fuimaono Maria Tuatagaloa Meredith, o le sui tutoatasi, 20, 20. Fuimaono Maiava Tito Asafo o le FAST, 34, 34. Tauaefa Autalavou Tauaefa, o le sui tutoatasi, 71, aofai o palota 159. Tatou oo atu i le fale palota numera 4 o le Falealili numera 2, Alaifea Laititi Belford o le SLP, e leai sana palota. Fuimaono Atanoa Aloalii Alex Wright i le fale palota numera 4 e 75 palota, 75. Fuimaono Maria Tuatagaloa Meredith o le sui tutoatasi e 20, 20. Fuimaono Maiava Tito Asafo o le FAST e 104, 104. Faapena ma Tauaefa Autalavou Tauaefa o le sui tutoatasi, le aofai o ana palota e 3, 3. A tuufaatasi 22. Tatou sosoo atu i le fale palota numera 6 o Falealili numera 2 lava. Alaifea Laititi Belford o le aofai o ana palota e leai. Fuimaono Atanoa Aloalii Alex Wright o sui tutoatasi e 22, 22. Fuimaono Maria Tuatagaloa Meredith, sui tutoatasi Fale palota numera 6, e 6 ana palota, 6. Ia. Ia, o le isi, o le faagasolo lava le tatou mea po e ata po le magafa. Falealili 2, ia lea na maea ona ta o Tauaefa, Autalavou, Tauaefa, e 12 ana palota lea ta te le i laua a po le magafa i le fale palota numera 6. A tuufaatasi le aofai o palota ia 62 ma le fale palota numera 6, e 3 fale palota lea ua omai i totonu mai Falealili numera 2. Ana? Faamalulu atu lava o le saoga o le suafa o Tauaefa, Autalavou, Tauaefa. Ia, o le saoga na faaleona o le suafa o si sui tauva lea. O mo Falealili 2 lava ia e 965 ia lana lola palota. Ae 7 ia fale palota i Falealili 2, e 3 fale palota lea ua omai i totonu a latou faaiuga, ia o lo o talia le 1, 2, 3, 4. Ia, malo faafetai. O le vaai atu lea ua sau i totonu ia iuga o nisi o fale palota ia mo le itumalo o Lefaga ma Faleaseela. Lefaga ma Faleaseela, ia, o le fale palota numera 5. O Masinalupe le Atuavao, le Atuavao ma Kesi Pisi, e 30 palota o le Vaega Faaupufai a le FAST. Masinalupe Tusipa Masinalupe o le sui tutoatasi, aofai o palota e 2, 2. Sua Tanielu Sua o le SLP po Samoa Labour Party e 4, 4. Suafaiga Matalii John Pasina HRPP o le aofai o palota e 39, 39. Tusani le Fai Aao Luasamotu Tusani Nuusa o le SUP e 27 ana palota mo le fale palota numera 5. Fale palota numera 13 o le magafa. Masinalupe le Atuavao Makesi Pisi 38, 38. Masinalupe Tusipa Masinalupe Independent e 1. Sua Tanielu Sua Sala P 3, 3 palota. Sua Faiga Matalii John Pasina Faiumu o le HRPP e 20, 2 o. Faatasi ai ma Tusani le Faiaao Luasamotu e 10. E 10 ana palota. Ia talu ai ona o lea ua oo mai le isi a tatou Aiga i le Tai. Lea ua oo mai le Aiga i le Tai, itumalo Aiga i le Tai. Malo faafetai. Aiga i le Tai, fale palota numera 10, o Auapaau Mulipola Aloitafua Mulipola, Vaega Faaupufai a le FAST, e 111 i le fale palota 10 ma le 40 i le fale palota 11. Leiataua le Sa, Jerry Brunt, o le sui tutoatasi, fale palota numera 10 e 5, 5 palota, fale palota numera 11, 47, 47. Le Vaa Samoa James Utuva o le sui tutoatasi, 3 palota i le fale palota numera 10 ma le 3 i le fale palota 11. Tatou oo mai ia Mulipola Leiataua le Sa, Leiataua le Tualaki HRPP, mai le fale palota numera 10, 37 palota, 37. Mai le fale palota 11, e 54, 54. Seulu Iloa Togia o le sui tutoatasi, fale palota 10 e 1, fale palota 11 e 1. Manaia tele. Ia, a faaopoopo la ia, ia ona o lea lava sau o tatou fuainumera, Falealili 2. Falealili 2, o Alaifea Laititi Belford, o le sui o le SLP, fale palota numera 4, 5 ma le 6. Fale palota numera 4 e leai se palota, o le fale palota 5 e leai se palota, faapena foi le fale palota 6 e leai foi se palota. Fuimaono Atanoa Aloalii Alex Wright o le sui toatasi. Fale palota numera 4, 75. Fale palota numera 5, 17, 17. Fale palota numera 6, 22, 22. Fuimaono Maria Tuatagaloa Meredith o le sui tutoatasi, fale palota numera 4 e 20, numera, o le fale palota numera 5 e 53, ma le fale palota numera 6 e 6. Fuimaono Maiava Tito Asafo mai le FAST, fale palota numera 4, 104, 104. Fale palota numera 5 e 20, 20, ma le fale palota numera 6, ia manatu e le i oo mai se result o le fale palota lea. Taua e 4, Autalavou, Taua e 4, o le sui tutoatasi, fale palota numera 4 e 3, fale palota numera 5 e 10, ma le fale palota numera 6 e 12. Ia o le Falealili 2 e 7 ana fale palota, o lea ua 1, 2, 3, 4 ua oo mai totonu, toe 3 ia fale palota ia o lo o totoe ana. Malo faafetai. Ia o le a kolosi atu tatou faasalalauga ia i Wellington. Ia, ua mai latou o lo o galulue mai le tatou aufaigaluega ia i Wellington i le tatou ofisa i Niu Sila. Malo lava. Ia, ma le fogafoga, ia oulua foi ma afine o lo o galulue mai Samoa, susuga ia Tasesa ma le tatou ofisa, ia o lea ua maua lelei atu i nei nisi o taunuuga o le tatou palota. O lo o faapea foi ona matou tau faamaopoopo atu i le tatou masini, ia aua le toe tuuina atu i se tulaga auiliili i se taimi o i luma. Ae mo le taimi nei, ia faamalo lava faafetai. Lauano pei o le fale palota, pei o le itumalo faapalota lea o Falealili 2, lea ua tele ana fale palota lea pei ona tatou faalogologo atu ai ma faafofoga atu ai le mamalu o lau faafofoga i susuga ia Pulemagafa ma Ana, lea ua fa fale palota ia ua taunuu. Ia, o Salesatele, o le fale palota 1 Salesatele EFKS, fale palota numera 4 Salani Metotisi, fale palota numera 5 Utulaelae Metotisi, ma le fale palota lona 6 o Sapoe Maota o le nuu. Pei la o fale palota ia lea ua taunuu. Ia, a pei o le aofaiga o palota ia ua taunuu mai i lea foi itumalo faapalota, 501. 501, a o le aofaiga o tagata palota, 965. Lona uiga, leai e le o toe tele ni tagata o totoe, a, e fua foi i ai le aofaiga o. E toe tolu tatou fale palota mai le itumalo lea o lo o totoe. Ae o aofaiga ia o palota ia ua i ai tuufaatasiga o palota, ala i, ala i fea, Laitiiti Belford, e lua palota, o Fuimaono, o le sui lea o le SLB, ia, a, o le a faamalaulau atu pea tatou vaega ia, faatalitali ai le toe kolosi atu i Samoa. Fuimaono Atanoa, Aloalii Alex Wright, o le sui tutoatasi, ia, e 146 le aofaiga o ana palota ia ua i ai. Ia, po ua maua mai le fesootaiga. O lea ua taunuu mai ia le isi itumalo, Aleipata Itupa i Lalo. Ia, o Fagasealii Sapoa Feagiai o le HRPP, o le fale palota numera 8, e 12 palota, 1, 2. Fale o Mavaega Titimaea Tafua o le Samoa o Potopoto, 60, 60. Taiao Dr Matavai Tautunu Aumua Lesigano o le sui o le HRPP e 23, 2, 3. Vaotogo Rodney Chang Tamasese o le FAST, 62, 62. O le aofai o palota i le fale palota lea numera 8 mai ia i le Katoliko ia Maile e 157, 157. Malo faafetai lea ua taunuu mai ia le isi iuga o le isi fale palota mo Falealili 2. Lea ua amata ona tusi e le tamaitai o le aufaigaluega, ia o le a tatou faatali mo ni nai minute se i maea lelei galuega a le tamaitai lea o lo o fai lana galuega i luga o le laupapa Pule ma Gafa. Ae mo Falealili 2 lava ia e 965 ia lana lola palota, ia po o i latou ua uma ona resitala e fai a latou palota, palota aoao. O le aofa'i o fale palota mai i e 7 a, vave tele le sau o le faitau mai le mai Falealili 2 a. Moni lelei. Tusa ua 4 lea ua maea, o le lona 5 o fale palota lea ua tusi, ona totoe ai lea o le 2. Malo faafetai. Mo Alaifea Laitiiti Belford o le SLP, o le Samoa Labour Party, mo le fale palota 2 e leai ni ana palota. Fuimaono Atanoa Aloalii Alex Wright, e 5 ana palota, 5. Fuimaono Maria Tuatagaloa Meredith o le sui tutoatasi, e 104, 104. O Fuimaono Maiava Tito Asafo mai le FAST, a o le aofa'i o ana palota e 17, 17. O Tauaefa Autalavou Tauaefa o le sui tutoatasi, e 12, 12. Ia ma le aofa'i o palota ua mafai ona faataunuu i le aofaiga e 138, 138. Malo faafetai. Ia o nisi na o iuga o palota o fale palota ua taunuu mai. Toe 2 la fale palota ia e totoe o Falealili O 2 e le i Falealili 2. taunuu mai, ia ona maea ai foi lea. Ia o le a kolosi i Wellington i le tatou ofisa ma le tatou aufaigaluega. Malo lava le tapuai mai. Faafetai Lauano, lea vaavaai atu, ia o lea vaavaai atu ua 5 fale palota ia o Falealili 2. Ia i le tuufaatasiga ia o palota lea e matau atu e tusa ai ma numera ua faaoo mai ma ua tolaulau mai foi tatou sui mai Samoa. O Alaifea Laitiiti Belford lea ou te vaai atu i le aofaiga o ana palota e 2. Ia o Fuimaono Atanoa Aloalii Alex Wright o le sui tutoatasi e 151. 151 le aofaiga o tuufaatasiga o palota ua taunuu mai fale palota ia e 5. O Fuimaono Maria Tuatagaloa Meredith o le sui tauvā tutoatasi foi ua 203, 203. O Fuimaono Maiava Tito Asafo o le sui a le FAST e 175, 175. O Tauaefa Autalavou Tauaefa 108, 108. Aofaiga o palota lea ua taunuu a le itumalo lea e 639, 639. Ae o le aofaiga lea aumai sa lesitala ma ua mafai ona palota, 965. Ia fai ane ai la outou ese pe o toe fia palota ia e totoe. Ia ona tatou iloa loa lea o le iuga o lea foi itumalo faapalota mai Falealili numera 2. Ioe, a lea toe 2 ia fale palota ia e le i taunuu mai ia le faaiuga. Ia o lona uiga e tele lava la se tulaga fesuiai ia pe a maua mai fale ia e 2, ae pei o lea e matau atu ia i le tulaga lena o lo o maualuga ia le 203, soo atu ai le 175, ia o le 151 Ia ma le ma le 108. Ia o lona uiga lea la e faalagolago la i fale palota ia e 2, ia ona iloa ai lea po o ai o le a tulaga muamua i le palota lea a le itumalo Falealili numera 2. Ia, moni. Ia, pei o isi vaega na ua taunuu mai, ia Aleipata Itupa i Lalo lea foi sa, o Amaile, o le fale palota numera 8, o Amaile Katoliko. Ia, o le itumalo le 11 ia fale palota. 11 fale palota. Leai 12, 12 fale palota Aleipata Itupa i Lalo, a o le fale palota o le numera 8 lena ua taunuu o Amaile Katoliko. Ia lena e i ai ia latou fale palota na, ia ma le aofaiga foi o palota na ua mafai ona, nei le sui na muamua. O le tulaga lena o i ai, matau atu o Faagasealii Sapoa Feagiai, o le HRPP, 12, 12 le aofai o palota. Faleomavaega Titimaea Tafua, o le SUP, e 60, 60 le aofai o ana palota na maua i le fale palota lea. O Taiao Matavai Tautunu, aumua le Sigano e 23, 23 le aofai o palota. O le isi sui tauva o Vao Togo Rodney Chang Tamasese e 62 palota, 62. Ia, pei o le taunuuga lena o lena fale palota i lea foi itumalo tele, ae o lo o talia ia isi po o taunuuga o isi a latou fale palota. E le i taitai lava le faiga palota Lauano. Moi. Ia, e, ae e i ai le taimi o le a matua vevesi ai fale palota i taimi e taunuu faatasi. Ia, ona tatou le iloa ai lea o le tulaga e oo i ai. Ae o le isi fale palota, o le isi itumalo Lefaga ma Fale, Faleaseela. Ia. A, manatua o le itumalo lena o lea ua taunuu le latou, le iuga o le palota mai le fale palota numera 5 o Savaiauta i le EFKS, na i ai ia le fale palota lena. Moi. Ia, o le tulaga o le tatou fale palota lea, faapenei, o Masinalupe Leatuavao ma Kesi Pisi o le Pati a le FAST, na ia maua palota e 30, 30. Ia, o lea ua foliga mai o lea ua taunuu le isi foi iuga o fale palota o le a toe Ia, emo atu i sa. Mo le itumalo o Anoamaa 2 lea ua taunuu mai, o Lauofo Fonotoe Nuafesili Pia Lauofo o le HRPP e 150, fale palota numera 7. Le iu Ioane Lamositele Sio o le FAST 26, 26. Tali atu Asi Sasamilo o le SUP po o le Samoa Potopoto e 5, 5 palota. Ma Toomata Nora Leota o le FAST a fale palota 29, 29 mai le fale palota numera 7 o le EFKS i Luatuanuu. O le aofai o palota e 210, o le aofai o le lola palota 2631. O le aofai o fale palota i Anoamaa 2 e 10, lona uiga o lo o talia fale palota e 9. Ia, malo faafetai. Ia, toe kolosi atu i Wellington, ia faafetai foi i le tatou aufaigaluega le fesoasoani mai o lo o tatou felafolafoai foi i le faitauina o palota. Malo faafetai. Manaia, manaia le faalogologo atu o lea vaai atu pei a o lea ua amata ona taunuu mai Anoamaa 2. A, ia toe faa, faa, faalauiloa atu le fale palota lea Anoamaa 2, ia o le fale palota numera 7, Luatuanuu EFKS, o i ina lea e i ai le fale palota numera 7 lea ua taunuu, ia o Lauofo Fonotoe Nuafesili Pierre, O le aofaiga o palota o le vaega le HRPP, 150, 150. Le iu Ioane Lamositele Sio, e 26. Ia e se i toe kolosi tasi atu ai Samoa atonu lea ua taunuu le isi fale palota. Papalii Lio Oloipola Taeu Masepau o le FAST, 54 palota, 54. O Faasaleleaga Nu.3, o le aofai o fale palota i le itumalo lea e 10. Malo faafetai. O le lola palota mo Faasaleleaga 3 e 1930. Mo le itumalo o Faasaleleaga 3, o Namulau'ulu Papalii Leota Sami Leota o le HRPP, fale palota numera 7, 230, 230. Papalii Lio Oloipola Taeu Masepau o le FAST, 54, 54. O le aofai o palota i le fale palota lea, 284. Ia, o le o palota nā Papalii Lio Oloipola Taeu Masepau. Ia, e toalua sui tauva, sorry, sui tauva e tamomoe mai Faasaleleaga 3. Ia, e tele foi a latou fale palota a Pulemagafa. Sao lelei, sao lelei. E 10 le aofai o fale palota a le Ia, o lo o talia. O lo o talia le isi tatou laupapa. O le itumalo Falealupo, fale palota numera 2, o Aeau Tima Leavai Seeta, o le HRPP, e 49, 49. Seufata Eteuati Sulutolu o le FAST, 91 palota, 91. Tuimaseve Poto Findi Seumanutafa Fiu, o le Vaega Faaupufai a le FAST, e 42, 42. O le aofai o palota 182, o le aofai o lola palota, o le lola palota a le itumalo Falealupo 848. A o le aofai o fale palota i totonu o Falealupo le itumalo e 6, 6. Ia, o lea ua vaavaai atu Falealupo, e ono ia fale palota a e aofia ai ma le fale palota le faapitoa le sa fai i le team numera 2 ma le numera 5 ma le numera 6. Ae o le fale palota na ua taunuu Falealupo uta i le EFKS, o le fale palota numera 2 lena, lea pei ona faafofoga atu i ai. Malo. Ia, ae pei o se tulaga taua lea ua amata ona taunuu mai faaiuga a Savaii. Ia talosia ia o le a faapea lava ona sologa lelei mai. Ia, aua e ala foi lava ona tuai e pei ona silafia, ia, ona e le faigofie foi faamaopoopoina o le faitauga, toe siaki, ia, ona faatoa meliina ai lea o le faaiuga agai ifo i tua nei matou i le Ofisa Tutotonu o lo o i ai lau faasalalau, ia, aemaise le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota a le tatou atunuu. Ae o le tulaga lava lena o lea e i ai, ia, ua matau atu o lea ua amata ona agai mai le motu tele i Salafai, ia, a o le a faapena foi ona taumafai le tatou au galulue i tua nei matou, ia, ma i nei Wellington, ia, e fofogaina atu aua le silafia o le mamalu o le au faafofoga. Ia, o lea e fai ma faatusatusa tatou numera po o sao ma numera a le vaega foi lea ua mafai ona faaoo mai. Ia, ae mo le silafia, manatua lea pe a tagai i luga o le tatou screen lea ua tuu atu i luga. Ia, e tasi lava le sui lea ua manatua lea ua mautinoa ona e leai se latou faiga palota Lauano. Pei ona tagai ai o le SUP lena e tasi le latou sui o lea ua maea e le i faia se palota, ia a o lo o tatou talia nei. Masalo o le e tasi le itumalo o le vaai atu ua lalata ina maua se faaiuga lea ua tele ina uma ia a le iuga o latou palota mai fale palota taitasi. Ia, e pei o le tulaga lena e moni le saunoaga, o le o le tatou faamaumauga e pei ona silasila i ai i le screen, ia e pei e tasi ia le sui lea ua uma ona leai se palota, po o lea ua i ai le faaupuga foi lea o lea ua filifilia e aunoa ma se Ia, ma se ma se palota moni lelei. I Faleata 2. Ia, o lena la, o lona uiga, o le aso lava ia, e 50 le aofai o itumalo ia e sue ni a latou faipule i le tatou faitauga pei o lea ua alu nei, ae o le palota lava ia e pei ona amata mai i le 9 i le taeao analeila taimi a Samoa, ia lea ua alu i le 2 itula talu ona tapunia, ia ma o lea ua amata ona tatou vaai ma faafofoga foi ma silasila i le tulaga o le taunuuga. Ia, o le faamoemoe lava lena e taumafai pea ia le siufofoga o le laumua, ia, e tuuina atu a tatou faaiuga aua ia le faafofoga a le mamalu o le tatou atunuu. Lei, ia. Ia, se i ta atu sina pese lea vai foe, se i faatalitali nisi o tatou fale palota, ia ona toe tuu atu foi lea mo la outou faafofogaaga. Faafetai mafuta mai. Vaimauga 3, a. Vaimauga 3, fale palota numera 9. Ia, usi mai lau faafofoga. Lau Timuia Uelese Vaai o le Samoa ua potopoto o le SAP, 78, 78. Nonu Laulu William Mauia, Vaega Faaupufai a le FAST, 86, 86. Siligatusa Alosina Ropati o le sui tutoatasi, aofai o palota e 8, 8. Taioalii Seu Fiti Aimaasu o le HRPP, 160, 160 palota mai le fale palota numera 9. Ia ma le aofai o palota i e 332, o le aofai o le lola palota 4415, 4415, o le aofai o fale palota mai Vaimauga 3 e 13, ia e tulai mai toe 12 lea e le i sautonu a Ana? Ioe, malo faafetai. O le aofaiga o palota na faaaoga e 332, a o le aofaiga o informal votes po o palota e le faaaogaina e 2. Le itumalo o Vaimauga 3, o Lautimuia Uelese Vaai, o le fale palota numera 9, Lautimuia Uelese Vaai o le SUP e 78, 78. Nonu Laulu William Mauia o le FAST 86, 86. Siligatusa Alosina Ropati o le sui tutoatasi e 8, 8. Ia atoa ai ma Taioalii Seu Fiti Aimaasu o le HRPP 160, 160. Se tasi lea o itumalo toatele. Ia, e sao lelei, o le fale palota na numera 9, pei ona silafia e 13 fale palota a Ana, ia, tele lava nai fale palota ia o lo o taumafai mai. Ioe, o le latou lola palota e 4415. Tusa ai foi ma faamaumauga ia, o le Ofisa o Faiga Palota. Ae vaai atu o le tele ia o afioaga ma nuu i totonu, i totonu o le o le itumalo lea. Moni lelei. Ia, o lea ua sau i totonu ia Lefaga ma Faleaseela, ia, se i maea le tusitusiga a le tamaitai lea e tusi le laupapa, ia ona tolaulau loa lea o palota na maua i le fale palota numera 6. Lefaga ma Faleaseela o le fale palota numera 6, Masinalupe Leatuavao Makesi Pisi o le sui o le FAST e 29, 29. Masinalupe Tusipa Masinalupe o le sui tutoatasi, fale palota numera 6, o le aofai o ana palota e 2, 2. Sua Tanielu Sua o le SLP, Samoa Labour Party, e 66, 66. Suafaiga Matalii John Pasina, HRPP, 49, 49. Tusani Le Faiaao Luasamotu Tusani Nuusa o le SUP, o aofaiga o palota e 4. 150 le aofai o palota mai le fale palota lea. Tatou aga atu i le fale palota numera 7 o le itumalo. O le fale palota numera 7 lea tatou te faatali atu, ia lea ua fai mai si o le vaega, ia atonu e toe maua i se taimi. Ae o Savaiauta e FKS a fale palota lona 6. Fale palota lona 6 lea faatoa uma ona tolaulau mai, ia manaia foi toe faaleo atu atonu na i ai nisi na misi o Gagaifo le Vaouta e FKS. Ia, o palota a Masinalupe le Atuavao ma Kesi Pisi e 29, 29. O Masinalupe Tusipa Masinalupe e 2. O palota na maua e Sua Tanielu Sua i le fale palota lea e 66, 66. O le SLP, a, Samoa Labour Party. O Susuga ia Sua o le Pati o le Samoa Labour. O le suafa suafaiga Matalii John Pasina, e 49, 49 le aofai o ana palota, o Tusani le fai aao Luasa Motu Tusani Nuusa o le SUP, e fa, fa le aofai o ana palota na maua ai i le tasi lena fale palota i Gagaifo o le Vao. A Gagaifo le Vao Uta e EFKS a. I le EFKS, o se tasi fale palota i le itumalo lea o Lefaga ma Faleaseela. Ia, ae tele isi fale palota ia e le i taitai, o lea faatoa lua. Ia, ae e 10 le aofai o fale palota o le itumalo lea. Ia. O lea e talia le isi fale palota lea numera 7 lea na tatou vaai atu ua amata ona tusi mai le latou laupapa. Ia atonu o se taimi lata mai lava, ia ua maua atu ia le faaiuga o lea foi fale palota numera 7. Ia, lea ua matau atu, pei o Falealili 3, 2. Falealili 2. Ia, lea ua i luga o le laupapa o le tatou ata, pe a o silasila mai i le TV, ia, ma lau computer, telefoni. Ia, o le, lona uiga o le fale palota 3 lea tou te vaai atu lea lava e le i taunuu ane a le fale palota 3. Aua lea ua i ai le 1, 2, o le 4, 5, 6, ia ae le i i ai le fale palota numera 3, ia ma le fale palota numera 7 lena. Ia tusa o le fale palota lea numera 3 lea e faatali mai i Falealili 2 o Salani i le maota o le Ekalesia AOG. O le AOG, ia. Ioe, ae faamalulu atu ai i le silasila ma le maimoa mai ona fai si fai ma faaletonu mai ia fesootaiga o le internet, ia e mafua ai ona ona i ai le le tulaga o le motusia o le tatou faasalalauga, ia ae o lo o taumafai pea i le tulaga e gata ai. O le, o le itumalo lea, Falealili 2, lea tatou te vaai atu i tatou faamaumauga, 639 le aofaiga o tagata lea ua uma ona faia latou palota. Aofaiga lesitala, o i latou na lesitala e palota 965. O le pasene o i latou lea ua uma ona palota 66%. Na uiga 34 lea e totoe e le i lea e faatalitali le latou palota ia ona maua ai lea o le iuga o lea foi o lea foi fale palota. Ia, a o le aofaiga o palota lea ua i ai i le taimi nei, o Alaifea Laitiiti Balfour e lua, o le sui o le SLP po o le Samoa Labour Party, o le o Fuimaono Atanoa Aloalii Alex Wright, o le sui tutoatasi e 151, 151. Fuimaono Maria Tuatagaloa Meredith, o le sui tutoatasi ua ua 203 le aofaiga o ana palota tuufaatasi. O Fuimaono Maiava Tito Asafo o le vaega o le FAST e 175, 175. O Tauaefa Autalavou Tauaefa ua 108, 108 le aofaiga o palota tuufaatasi a lea foi sui tauva, sui tutoatasi. Ona maua ai lea o le aofaiga e 639. A o lea e toe lua fale palota ia e talia ia le faaiuga. Ia, ae le o mamao foi lava le va o le, o le, o le palota lea e muamua ia ma lona lua. 203 lea e sili ia Fuimaono Maria Tuatagaloa Meredith o le sui tutoatasi, ia ae lona lua atu i ai le 175 lea o Fuimaono Maiava Tito Asafo o le FAST. Ia, ae 151 ia le sui tutoatasi. Ia. Ia, ma le isi sui e 108. Ia, ia. Ia, e le o toe mamao ae maua le faaiuga o lena fale palota. Ia, o Falealili 2 na, atonu o lea ua outou tagai mai ai ia le au, i latou foi o lo o mafai ona maimoa mai le aofaiga na o palota lea ma, ma, ma sui tauva ia, lea ua outou tagatagai mai luga o le tatou itulau lea o le Facebook po o le YouTube, ia na ua tuu atu ai ia, ia i latou na o lo o tauva mai i le itumalo Falealili 2, ia ma le aofaiga o latou palota na ua i ai i le taimi nei. Malo, ia pei o le tulaga lava lena. Tasi lenei itumalo pei ona matou faailoa atu o lea ua tulalata. So, Falealili 2. Ia, a o lo o faagasolo pea le tatou galuega i fesootaiga tuusao atu i Samoa, ia, aua lava le taunuu ane foi o faaiuga, ia, ma tuuina mai aua ia tatou faamaumauga i le Ofisa Autu i Wellington nei, ia mo le silafia. A o le i oo ina faauma le tatou galuega i se taimi o le po nei. Ma mo le silafia pei o le lisi mulimuli lava lea na aumai i le Ofisa o o Faiga Palota, lea tatou te mulimuli lava i ai i le lisi lea, ne i te i ua i ai lava nisi e faapea mai, leai o le sui lea lea e tauva i fea ma fea. Ae o lea tatou te mulimuli lava i le sui lea lea na i le lisi lea, lea e i ai uma lava ia ia Vaega Faaupufai o lo o tusia ai i lalo o ia foi sui tauva mai itumalo taitasi. Ioe, o le tulaga lena o lo o lo o fai ma tau faa Ua mai le fale palota numera 3, fale palota numera 3 o le Metisi Salelesi. Lauofo Fonotoe Nuafesili Pierre Lauofo HRPP e 115 115. Lei'u Ioane Lamositele Sio, o le sui o le FAST, 34 34. Taiatu Asi Sasamilo o le Samoa ua Potopoto, o le aofai o palota e 1, 1. To'omata Nora Leota o le FAST, aofaiga o palota e 41, Ia, tulai. 41. Anoamaa numera 2 o Lauofo Fonotoe i le fale palota numera 3, Lauofo Fonotoe Nuafesili Pierre Lauofo le HRPP e 115, 115. Lei'u Ioane Lamositele Sio o le FAST, 34 34. Taiatu Asi Sasamilo o le SUP, 1, 1. Ma To'omata Nora Leota mai le FAST, 41 41. Ia, malo faafetai. Gagaifomauga numera 2, fale palota numera 5, o Falesaopule Seimaleula Vaialia Iosua, o le sui tutoatasi, e 60, 60. Mai le fale palota lava numera 5, Gagaifomauga 2, Foisala Lilo Tuu Ioane, mai le FAST, le aofai o palota e 9, 9. Sooalo Feo Umi Mene Siaosi o le SLP, Samoa Labour Party, e 2, 2. Sooalo Mawai Kuresa Sooalo o le Samoa Potopoto e 3 palota, 3. Tagaloa Mark Yu o le Independent po o le sui tutoatasi e 9, 9. Tulagataua Sooalo Sioeli Alofaifo Lamese HRPP, 94 palota, 94. Tatou o atu i le fale palota numera 6, mai Gagaifomauga numera 2 lava, Falesaopule Seimaleula Vaialia Iosua o le sui tutoatasi, 90 palota, 90. Foisala Lilo Tuu Ioane o le sui o le FAST e 3, 3. Sooalo Feo Umi Mene Siaosi o le SLP, 2 palota, 2. Sooalo Mauai Kuresa Sooalo o Samoa ua Potopoto e 1, 1. Tagaloa Mark Hughes o le sui tutoatasi e 6 palota, 6. Tologataua Sooalo Sioeli Alofaifo Lamese o le HRPP e 10. Mo Lefaga ma Faleaseela, lea ua sau le fale palota numera 10. Mo Lefaga ma Faleaseela, fale palota numera 10. Masinalupe Leatuavao Makesi Pisi o le Vaega Faaupufai a le FAST e 17, 17. Masinalupe Tusipa Masinalupe o le sui tutoatasi o le aofai o palota e 3, 3. Su'a Tanielu Su'a o le Samoa Labour Party e 8, 8. Suafaiga Matali'i John Pasina mai le HRPP o le aofai o palota 23, 23. Tusani Le Faiaao Luasamotu Tusani Nuusa Samoa ua Potopoto e 67, 67. Ia, a tuufaatasi palota ma le fale palota numera 10 a Lefaga ma Faleaseela 118, ma e 3 fale palota lea ua oo mai totonu. E 14 ia fale palota a le itumalo lea o Lefaga ma Faleaseela ana. Ioe, malo faafetai. O nisi na o lo o galulue pea ia le au tusi laupapa, ia le aufaigaluega a le Ofisa o Faiga Palota, ia e tusi i luga iuga o tatou palota. Ia, a o Lauano, pei o le vaega lea lea e matau atu lea sa tatou, a o le o i ia fea i Faleaseela, Lefaga ma Faleaseela. A lea e matau atu o lea foi ua i luga le laupapa Falealili 2, a. Ia. Lea ua taunuu mai amata ona tusi le laupapa ia o iuga o palota mo le itumalo o Falealili 2 i le fale palota numera 3. A Pulemagafa se i talia nai sekone. Sao lelei fale palota numera 3 lea o le sa faatautaia i le AOG i Salani. Ia le fale palota lea numera 3. E ono i ai fale palota lea ua oo mai tonu a latou faaiuga ona tatou faatalitali ai lea toe tasi a ia ana aua e 7 fale palota i totonu o Falealili 2. Moni lelei, ua toeitiiti lava atoa uma mai ia fale palota mo Falealili 2 Pulemagafa, ia toalima sui tauva o lo o faapea ona tausinio mai ai. Ioe, ma e pei e vaai atu e toalua sui tamaitai na o lo o taufetuli mai ai, mai le SLP ma le sui tamaitai tauva mai le sui mai le Independent. Moni lelei, ae toatolu ia le itupa o alii, ia o le sui o le FAST, ia ma sui toalua o le sui o sui tutoatasi. Ma e vaai atu foi i le itumalo lea, 1, 2, 3 sui toatasi na o lo o tamomoe mai ai, tasi le Vaega Faaupufai a le FAST ma le toatasi o le SLP, lua tamaitai, sui tamaitai lea ua i ai le tatou Falealili 2 e 7. Ia, lelei. Mai le fale palota numera 3, Falealili 2. Aifea Laitiiti Belford o le SLP, o le aofai o palota e leai. O Fuimaono Maiava Tito Asafo, fale palota 3 e 19, 19. Mo Fuimaono Fuimaono Atanoa Aloalii Alex Wright o le sui tutoatasi, palota e 19, 19. Fuimaono Maria Tagaloa Meredith o le sui tutoatasi o le aofai o ana palota, 49, 49. Fuimaono Maiava Tito Asafo o le sui o le FAST e 82, 82. Tauaefa Autalavou Tauaefa o le sui tutoatasi, aofaiga o palota e 6, 6. A tuufaatasi la le aofaiga o le fale palota lea numera 3 mai le AOG Salani a Falealili 2, 156, 156. Ia ma e matau atu toe tasi le tatou fale palota lea e le i oo mai o Falealili 2. Vave tele sau o Falealili 2 a Ana. Ia, ioe, malo faafetai Pulemagafa o le a kolosi i le tatou aufaigaluega i Wellington. Ia, malo faafetai. Ia, o lea matau atu a Lauano, o le a sau taga'i atu i le aofaiga o fale palota ia lea ua mafai ona taunuu ma tatou faamaumauina, o lea e foliga mai o i Falealili 2. Malo, ioe, pei o lea e matau atu, ua tele lava ina maea mai le tatou itumalo palota lea, Falealili le itumalo numera 2, lea e toe tasi ia le fale palota o lo o tatou talia nei ia le taunuuga, ia a lea ua maea ia isi fale palota e ono, aua e 7 le aofai. Ia o lea la ua tele lava ina matau atu i tatou faamaumauga, pe a ma le 82% o tagata palota sa lesitala i le itumalo lea e 965 o lea na palota, ia po o lea ua uma ona fai a latou palota. Ia, po o le aofaiga e 795 mai fale palota ia e ono, ae toe tasi i latou o Salani i le Ekalesia Metotisi, ia ona tatou maua la lea o le taunuuga Special votes ia a. O le palota lea, ia, ae manatua foi e i ai ia palota faapitoa na po o specials e faaopoopo i ai, e le faaopoopoina la i ai i le aso pe talaia i le aso, ae faatoa faaopoopo i ai i le vaiaso a sau pe a faia le final count po o le official count o le taunuuga o le palota i le aso. O le aofaiga o palota, a, aua lea e fia tulituli le aofaiga o palota, ala i, ina ua uma mai fale palota ia e ono, a, ona faatalitali loa lea i fale palota, i palota faapitoa ia. O ala i fea laitiiti Belford, o i i le itumalo Falealili 2, o le aofaiga o ana palota e lua. e lua mai fale palota e ono ia ua maea. Foi ma ono a Tanoa o le oi a toe foi atu ai tua Laifea Laititi Belford o le sui o le Samoa Labour Party. E lua palota. O Fuimaono Atanoa Aloalii Alex Wright, o le sui tutoatasi, ua 170 le aofaiga o ana palota, 170. Fuimaono Maria Tuatagaloa Meredith, o le sui tutoatasi pei ona i ai le tatou lisi, e 252. 252. Maria Leatui Samoa, ia. O le itumalo o Falealili 2, fale palota numera 6. Alaifea Laititi Belford o le Samoa Labour Party, e leai se palota. Fuimaono Atanoa Aloalii Alex Bright o le sui tutoatasi mai le fale palota numera 6, 22 palota, 22. Fuimaono Maria Tuatagaloa Meredith o le sui tutoatasi, e 6. 6. Fuimaono Maiava Tito Asafo mai le FAST, fale palota numera 6, e 22, 22. Tauaefa Autalavou Tauaefa o le sui tutoatasi, fale palota numera 6, e 12, 12. Atu aofa'i le aofaiga o palota ma le fale palota numera 6 mai Sapoe Maota o le Nuu, 62, 62, itumalo Falealili numera 2. Ia, malo faafetai, kolosi atu foi i le tatou aufaigaluega i Wellington. Ia, toe foi mai ala Lauano i tatou talanoa i le talanoa i le itumalo lea o Falealili 2, ona o lea ua uma mai a latou fale palota ia e ono. O le aofaiga Laifea Laititi Belford e lua le aofaiga o ana palota, e lua. O le sui lea o le Samoa Labour Party. O le isi sui tauva o Fuimaono Atanoa Aloalii Alex Wright, o le sui tutoatasi, o le aofaiga o ana palota mai fale palota uma ia e ono, 170. 170. O Fuimaono Maria Tuatagaloa Meredith o le sui tutoatasi, o le aofaiga o ana palota e 252, 252. O Fuimaono Maiava Tito Asafo o le sui o le FAST e 257, 257. O Tauaefa Autalavou Tauaefa o le sui tutoatasi 114, 114. O le aofaiga atoa lava o i latou maea ona palota i le itumalo lea, 795. 795. O le aofaiga o tagata lesitala e palota, 965. 965. Pei e 170 tagata ia e le i, ma, e le i aumaia latou palota, aua e 82% lea ua uma ona faia latou palota. Ia, toe o palota faapitoa ea lea e toe mo le itumalo lea, ia. Toe tasi le, ia le fale palota. Fale palota. Ioe, ia mo specials pe afai e i ai. Ia. O lona uiga o le taimi nei, ia, le tulaga muamua i palota e lima lea e sili ai, ia le sui o le FAST. Ia, kolosi atu Samoa. A, a, a maua lava iuga ma, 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 ma tuu mai ia tatou, ia lea lea taumafai e toe a, faaopoopo ma toe, ia, ma toe faaalu a tatou palota ia ua uma ona faaoo mai. Ia, e faamalulu atu ona o le poloka, se sia o sua? Sia. Atu lava, ia ona o lea e pisi lava nai teine ia ma alii e tau tusi fuainumera ma faapena ona poloka ai. Ana, a o ta faatalitali i iuga Falealili numera 1, e 10 a latou fale palota. Ae vaai atu i le aofai o afioaga i totonu o le itumalo lea. Ioe, moni lelei. Ae manaia foi Pulemagafa, o lea ua omai faatasi uma ia fale palota e tolu i le taimi e tasi. Lea la e faatali se i maea ona tusi le isi fale palota, ia ona tolaulau loa lea o palota na maua i fale palota ia e tolu. Manaia tele, ae 10 le aofai o afioaga ia o lo o i totonu o le itumalo lea Falealili 1, ae fia foi lava le aofai o le latou lola palota? 1935, 1935 le lola palota. Falealili numera 1 mai le fale palota numera 2. Fale palota numera 2, Sia Alec Leaupepe o le sui tutoatasi independent 34 34. Toelupe Poumulinuku Onesemo o le sui o le FAST e 122, 122. Tuiloma Tusa Lancelot Lameko HRPP 24 24 palota. Tumanuvao Vaila Pualele Fui o le SUP e 48, 48. O le aofai o palota ma le fale palota numera 2, Falealili numera 1, 228, 228. Tatou aga atu i le fale palota numera 3, Falealili 1, Sua Sia Alec Leaupepe Latu o le sui tutoatasi e 23, 23. Toelupe Poumulinuku Onesemo o le FAST 120, 120. Tuiloma Tusa Lancelot Lameko HRPP 61, 61. Tumanuvao Vaila Pualele Fui o le SUP, fale palota numera 3 e 4. Ae 208 ia le aofai o palota ma le fale palota lea numera 3. Mo le fale palota numera 6 a Magafa Sia Alec Leaupepe Latu, ia e leai se, o la e avanoa le tatou laupapa. Lelei, ia o Toelupe Maoiautele Poumulinuku Onesemo o le FAST, o le aofai o ana palota e 96, 96. Tuiloma Tusa Laniselota Lameko le HRPP e 22 22. Ma Tumanuvao Vaila Pualele Fui o le SUP Samoa Potopoto e tasi lana palota, tasi. A faaopoopo faatasi ia palota ia ma le fale palota numera 6, Falealili numera 1, 119 ana, e tolu fale palota ia Falealili 1 lea ua omai i totonu ona totoe ai lea o fale palota e fitu. Moni lelei, moni lelei, faafetai Pule Magafa, lea la kolosi i Wellington i le tatou aufaigaluega, ia, faafetai. Malo lava le fogafoga ia outou foi o lo o taumafai mai le tatou galuega mai Tuanaimato i Samoa. Ia faamalo atu foi i le tapuaiga a le tatou atunuu, le mamalu o lau faafofoga, o lea ua amata ona tatou vaaia le tulaga o le sosoo mai o tatou faaiuga ia e pei ona matauina i lenei vaega o le afiafi. O lea ua oo mai i le itumalo lenei o Falealili numera 1, toafa ia sui o lo o taufetuli ai e pei ona silafia, o Sia Alec Leaupepe Latu e o le vaega o Tutoatasi Independent, ia faapea ia Toelupe Moaiautele Poumulinuku Onesemo o le FAST, o Tuiloma Tusa Lancelota Lameko o le HRPP, ia ma Tumanuvao Vaeila Pualele Fui o le SUP. 10 fale palota, ia o lea pei ua, lea ua taunuu mai ia tatou fale palota ia e tolu. Lua. Lua. Ia mo le silafia foi i lenei vaega o lau tapuaiga Samoa. Oh, sorry, e tolu Lauano se. Ioe, e tolu, e tolu tatou fale palota ia ua matau atu lea ua maua mai ia faaiuga, ia ma e lelei ona faafofoga mai nei i ai. O le sui tauva muamua ia Sia Alec Leaupepe Latu, e sui tutoatasi i le fale palota lea i Poutasi o le Katoliko, Ekalesia Katoliko i Poutasi, e 34, 34 palota. O Toelupe Poumulinuku Onesemo, 122, 122 le aofai o palota. O Tuiloma Lancelota Lameko, e 24, 24 le aofai o palota. O Tuumanuvao Vaeila Pualele Fui, e 48, 48 le aofai o ona palota na maua. Ia, a tuufaatasi palota i le fale palota lena e 228, 228. O le fale palota numera 2 i ina i le Katoliko i Poutasi, o Sia Alec Leaupepe Latu, o le sui tutoatasi independent e 23, 23 ana palota na maua. Vaovai. O le fale palota 3. Ia se i toe kolosi atu a lau ano i Samoa lea ua foliga mai lea ua maua le isi faaiuga. Fale palota lona fia? Sorry. O Lefaga ma Faleaseela lea ua sau totonu le fale palota numera 13. Fale palota numera 13. Masina Lupo, Masina Lupe, Leatuavao Makesi Pisi, 38. O le Vaega Faaupufai a le FAST, 38. Ia, mai le fale palota lava lea numera 13 o le itumalo Lefaga ma Faleaseela. Tatou oo mai ia Masinalupe Tusipa Masinalupe, o le sui tutoatasi, o le aofai o ana palota e tasi. Tasi le palota. O Sua Tanielu Sua o le Samoa Labour Party, e 3. 3. Suafaiga Matalii John Pasina HRPP, e 20, 2 o. Tusani le Faiaao Luasamotu Tusani Nuusa, e 10 palota o le Vaega Faaupufai o le Samoa ua Potopoto. O le aofaiga o palota i le fale palota le 13 e 72. Ia, ma e matau atu e 14 ia fale palota a Faleaseela ma Lefaga, e 7 fale palota ia ua oo mai totonu, lona uiga ua afa toe 7 la e le i sau. Ioe, malo faafetai. O le sa seei mai le nofoa i le faigamalo ua maea atu, po o le paeaiga ua maea atu, o Masina Lupe, Leatuavao Makesi Pisi. Manaia, manaia. Ae fia foi lava le aofai o le lola palota, Ana, faamolemole? 2,259 ia i latou i le lola palota, po o latou ua resitala e palota. Ia, a o le aofai o afioaga ma nuu i totonu o le itumalo lea? E 9. E 9, manaia, manaia. O le itumalo Faasaleleaga 1, lea ua sau i totonu. Faasaleleaga 1, fale palota numera 9. Leatigaga Matafai Lauina Liga o le Vaega Faaupufai a le FAST, e 44, 4, 4. Faamalulu atu e faasao atu le suafa lea, a Leatigaga Matafai Lauina Iiga, o le FAST e 44, 4, 4. Matamua Seumanu Vasati Sili Pulufana o le SAP Samoa ua Potopoto mai le fale palota numera 9, e 3 ana palota, 3. O Pipi Pauli Tevita Tariu Sinapati o le HRPP e 40, 4 o. Seumanu Saunoa i Malu Nuu Faimata Sua o le FAST, o le aofai o ana palota e 20, 2 o, tulai mai ai e 107 le aofai o palota a Ana. Yep. Moni lelei. Lea foi ua amata ona tusi le isi tatou fale palota Pule Magafa. E vaai atu pe agai atu pe o Safata 1 lea ua, ua alo mai lona paopao. Safata 1 o le fale palota numera 1 ma le numera 5, ia lea ua i luga o le laupapa. Manaia. Itumalo Safata numera 1, fale palota numera 1. Fepuleai Samuelu Taufao o le SAP, Samoa Potopoto, 76, 76. Leaana Ronnie Mulitalo Posini o le HRPP e 4, 4. Seve Tei Fuimaono o le FAST, 17, 1, 7. Mai le fale palota numera 5 o Safata, le itumalo Safata numera 1. Fepuleai Samuelu Taufao o le SAP, 7 ana palota, 7. Leaana Ronnie Mulitalo Posini o le HRPP, 129, 129. Ma Seve Teei Fuimaono o le FAST, 38, 38 mai le fale palota numera 5. E 11 ia fale palota ia i le mai Safata numera 1. Ia, a o lea foi ua aga mai totonu Faasaleleaga numera 2 a ana. Itumalo Faasaleleaga numera 2 o le fale palota numera 10. Magele Sekati Fiaui o le Vaega Faaupufai a le FAST, aofaiga o palota 35, 35. Magele Tusigaigoa Simaika HRPP, 20 20. Malu Saletolo Sulusi Vaaelua o le sui tutoatasi, e 2, 2. Talouli Iosefa Talouli o le sui tutoatasi independent, e 5, 5 palota. Vaaelua Senetenari Samau o le HRPP, 43, 43. Ia, ma o le aofai o palota mai le fale palota lea numera 10 a Faasaleleaga numera 2 e 105, 105 e 10 a tatou fale palota. Ia, o lona uiga o lea toe 9 lea e le i sau i totonu. Ia, malo faafetai, malo lava Pule Magafa. Ia, ae o le faipule na seei mai ai, o ia leai, lea ua sau le isi a. Faasaleleaga numera 3 o le itumalo Faasaleleaga 3 o le fale palota numera 7. Sorry, fale palota numera 10, ua uma le numera 7 a. O Namulau'ulu Papali'i Leota Sami Leota o le HRPP e 83, 83 o le fale palota numera 10. Papali'i Lio Oloipola Taeu Masipau o le FAST e 65, 65. Ma o le aofai o palota i le fale palota lea numera 10 e 148. O lea e tuu mai i o special votes la e tuu e le i faitauina e 16. O le aofai o le lola palota e 15 o le fale palota lea. E toalua i laua lea o lo o tamoe ai. Vaiaso lea ua aga mai le Moni. Itumalo Faasaleleaga numera 4, fale palota numera 8. O Talatau Lisale Tuioti o le sui tutoatasi, aofaiga o palota e 9, 9. Tea Tooala Peato o le FAST, 25 palota, 25. Tofa Lilo Feleni o le sui o le HRPP e 24, 24. Ia, se i toe faitau lava. Talatau Lisale Tuioti mai le fale palota numera 8, Faasaleleaga numera 4, o le sui o le Independent e 9 ana palota, 9. Tea Tooala Peato o le sui o le FAST e 25, 25. Ia, ma Tofa Lio Foleni o le HRPP, 24 ana palota, o le aofai o palota mai le fale palota numera 8 e 58, o le aofai o fale palota a Faasaleleaga numera 4 e 8 fale palota a ana lona toe 7 lea e le i sau i totonu. Malo faafetai. Ia, o Faasaleleaga numera 4 lea sa seei mai ai Tea Tooala Peato ia i le nofoa o le itumalo ia i le paeaiga ua mavae atu. Ae fia ia, oi, e tasi, lua, fa, e valu, a, e valu ia afioaga lea i totonu o le itumalo lea, a, Saleleaga numera 4. Ia, ae mo le taimi nei, ia, o lo o galulue lava le Ofisa o le Faiga Palota i alii ma tamaitai, o le ae i luga o le isi le laupapa ona o le maualuga, a o le taofi e le isi o le laupapa ne i see, ia ae tusi faalelei le numera ne i sese. Malo, ia, malo lava le sila maimoa le mamalu o le atunuu. O lea e vaai atu ua outou aga mai le vaa o Siumu, le itumalo o Siumu. Moni, o Siumu ia i lona fale palota muamua lea ua amata ona tusi. Faamalo foi i le galuega alii mamalu ma mamalu o Malo, ia lea o lo o faapea ona tatou faatasi nei i nofoaga autu leoleoina foi le saogalemu mo tagata uma lava o lo o aofia i totonu o lenei galuega i lenei afiafi. Ia, faamalo, malo lava Pule Magafa, faamalo foi i le tatou team i Wellington o lo o fesoasoani mai foi i le tatou galuega i lenei aso. O le afioaga lea o Siumu, e ono a latou fale palota. Ae a vaai atu i latou sui tauva, e ono, ia lea, lea la, lea, e lima sui palota, a latou sui tauva. Fale palota numera 1 mai le itumalo a Siumu, o Faalogo, Faalogo Asuao Kapiliele le lua Faalogo o le sui tutoatasi o le aofai o ana palota e 31, 31. O Faiva Laulau Afolasa Loke Uaina Luamanuvae o le HRPP e 75, 75. Tofaeono Meaalofa Salamasina Tofaeono o le sui tutoatasi a 10, 10. Tuuu Anasii Leota o le FAST 116, 116. Tuuu Ekiumeni Fauolo o le Samoa Potopoto 5 palota 5. Vaai atu lea ua taunuu mai foi le itumalo. Vaai lea ua taunuu mai le itumalo Anoamaa 2, ia itumalo Anoamaa 2, fale palota 4 ma le 5. Lauofo Fonotoe Nuafesili Pia Lauofo le HRPP, fale palota 4 e 100, fale palota 5 e 53. Leiu Ioane Lamosele Sio o le Vaega Faaupufai o le FAST i le fale palota numera 5, 4 ma le 5. Numera 4 e 110, 110. O le fale palota numera 5 e 211, 211. Taiatu Asi Sasa Milo o le Samoa ua Potopoto, 16 palota i le fale palota numera 4, fale palota numera 5 e 5. Ma Toomata Nora Leota o le FAST, fale palota numera 4 e 8, 8. Fale palota numera 5 e 10, 10. Ia, ma e fuli mai 1, 2, 3, 4 ia fale palota ia ua oo mai tonu mai le Anoamaa 2 ae 10 a latou fale palota. Ioe, malo faafetai. O lea ua amata ona tusi mai le isi fale palota mo Anoamaa 2, Pulemagafa, o le fale palota 6 la ua amata ona tusi. Fale palota numera 6 la lea o le EFKS i Solosolo a. Ia. Le fale palota lea numera 6. A lea ua maea atu le fale palota numera 5 o le Katoliko i Solosolo lava. Malo faafetai, o lo o tatou talia se i maea lelei galuega tamaitai le tusi laupapa. Ina ne i te i lava ua misi se fuainumera. Ia. Manaia. Fale palota numera 6, itumalo Anoamaa 2, numera 2. Lauofo Fonotoe Nuafesili Pierre Lauofo, HRPP, 81, 81. O Leiu Ioane Lamositele Sio o le Vaega Faaupufai a le FAST e 220, 220. Taiatu Asi Sasa Milo o le Samoa ua Potopoto e 34, 34. Toomata Nora Leota o le Vaega Faaupufai a le FAST e 9, 9. A tuufaatasi la palota mai le fale palota le numera 6 e 344. Malo faafetai. O le sa seei mai le nofoa o le itumalo i le paeaiga ua mavae atu o Honourable Lauofo Fonotoe Nuafesili Pierre Lauofo. Ia, tatou o Siumu, le itumalo o Siumu i le fale palota numera 2, ia lea ua taunuu mai o Faalogo, sorry, o le fale palota numera 1. O le itumalo o Siumu, fale palota e 1, numera 1, o Faalogo Asuao Kapeliele le 2 Faalogo, o le sui tutoatasi e 26, 26. Faiva Laulau a Falasa Loke Uaina 2 Manuvae HRPP e 143, 143. Tofaeono Meaalofa Salamasina Tofaeono o le sui tutoatasi e 2, 2. Tuuu Anasii Leota o le FAST 74, 74. Tuuu Ekiumeni Fauolo o le Samoa ua Potopoto e 2, 2. E 247 ia le aofai o palota ua lelei tele ma ua faapena ona pasia, ae leai se faaletonu i le fale palota lea numera 1. Matau atu lea ua taunuu mai iuga o palota o le itumalo Faasaleleaga 5 o le fale palota numera 8. Peseta Vaifou Tevagaena HRPP e 48 palota, 48. Vui Iiga Sione Iiga o le FAST, 26, 26. O Vui Seigafolava Ana Nora Ah Him o le sui tutoatasi, palota e 14, 14. Ae 88 le aofaiga o palota, ia lea na faataunuuina i i le fale palota numera 8, mai le itumalo Faasaleleaga numera 5. Ioe, manaia. Ia, a o lo o... Ia, malo faafetai o lo o talia le tatou au pueata o lo o faagasolo lava le latou mea pueata i laupapa ia ua uma ona taunuu mai iuga. Ia, o le itumalo o Falealili 1, o le fale palota 1, lea ua taunuu mai. Sia Alec Leaupepe Latu o le sui tutoatasi e 3. Falealili, itumalo Falealili numera 1, fale palota numera 1. Toelupe Mao i Autele Pou Mulinuku Onesemo o le FAST, 183, 183. Tuiloma Tusa Laniselota Lameko o le HRPP e 73, 73. Ma Tu Manuvao, Tu Manuvao Vaeila Pualele Fui o le SUP e 52, 52, tulai mai ai 311 palota, maea lelei i le fale palota lea numera 1. Ma ua 1, 2, 3, 4 fale palota Falealili 1 lea ua maea ona aumai totonu a latou results, ia ma o lo o faatali toe 6, toe 6 a tatou fale palota mai Falealili. Moni, Falealili le, o le latou lola palota e 1935, ia ae toafa ia sui tauva lea o lo o tausinio mai ai. Manaia, manaia. Ae taitasi lava mai. Moni, ia o lea o lo o tapena mai le laupapa mo Safata numera 1 o iuga o palota lea ua taunuu mai, talia ia le tatou au pueata lea ua faasolo atu i ai. Safata 1, Safata 1 o le fale palota numera 6. O Fepuleai Samuelu Taufao o le Samoa ua Potopoto, aofaiga o palota e 16, 16. Leaana, Leaana Ronnie Mulitalo Posini HRPP, 36, 36, mai le fale palota lava lea numera 6. Seve Tei Fuimaono o le itumalo o le Vaega Faaupufai a le FAST e 98, 98. Ia ma e 150 le aofai o palota mo le fale palota lea numera 6 mai le Safata, itumalo Safata numera 1, 3 fale palota na ua maea mai totonu o latou results, 11 fale palota atoa, lona uiga toe 8 lea e le i sau i totonu Ana. O le Moni lelei. itumalo lava lea. Toatolu tatou sui, sui tauva lea o lo o tamoe. Lea o lo o tamoe mai i le sa seei mai ai ia Leaana Ronnie Mulitalo Posini ia i le paeaiga lea ua mavae atu. Manaia. Falealili 1 lea ua talia, lea ua amata ona tusi ia le ia iuga fale palota numera 4. Faamalo foi le au galulue lea o lo o galulue i le tusiga o a tatou laupapa. Ia, tuuina mai iuga o tatou palota. Falealili numera 1 le itumalo, o le fale palota numera 4 lea ua oo mai a latou results. Sia Alec Leaupepe Latu o le sui tutoatasi e 2, lua palota. Toelupe Maoiautele Poumulinuku Onesemo, o le Vaega Faaupufai a le FAST, e 90, 9 o. Tuiloma Tusa Lancelota Lameko, HRPP, 75, 75. Tumanuvao Vaeila Pualele Fui, o le Samoa ua Potopoto, e 1, 1. Ma o le aofaiga o palota mai le fale palota le numera 4 o le itumalo Falealili numera 1 i ina i le EFKS i Matautu 168, 1, 2, 3, 5 a tatou fale palota lea ua sau. A o lea ua aga mai se isi a tatou Fale palota, oi, itumalo. O le fale palota numera 8. O ai le itumalo? O le itumalo o Lefaga ma Faleaseela i le fale palota numera 8. Masinalupe Leatuavao Makesi Pisi, o le Vaega Faaupufai a le FAST, e 84, 84. Masinalupe Tusipa Masinalupe o le sui tutoatasi Independent, fale palota numera 8 e 3, 3. Su'a Tanielu Su'a o le Samoa Labour Party e 16, 16. Suafaiga Matali'i John Pasina HRPP, 70, 70. Tusani Lefaiaao Luasamotu Tusani Nuusa o le Samoa ua Potopoto e 14, 14. Mai le fale palota numera 8 a le itumalo o Lefaga ma Faleaseela, o le aofai o palota e 187. O le aofai o fale palota ia ua sau i totonu o latou results e 8, ia ma e 14 ia fale palota. O lona uiga toe 6 lea o lo o taumafai mai. Moni o a o talia le tatou lau o nisi o tatou uga o Lefaga ma Faleaseela, ia o lo o i totonu afioaga o Faleaseela, Gagaifolevao, Matautu, Matafaa, Safaatoa, Savaia, Tafagamanu, Tanumalala ma Vaiamu. A o le sui sa seei mai ai o Masinalupe le Atuavao ma Kesi Pisi, ma e toalima, e toalima ia sui tauva o lo o faapena ona tausinio i le nofoa lea. Ia, ae malo lava, malo le onosai, malo foi le galulue i alii ma tamaitai o le Ofisa o Faiga Palota, ia aemaise foi le au tusitala ma le au faasalalau ma le au pueata. Malo faafetai, o lea ua amata ona tusi mai le isi laupapa. Manaia, Pule Magafa. Ia o lo o galulue atu ai foi ia tatou le team o le tatou au pueata ia Nisani ma DJ. O Vaimauga 3, Vaimauga 3 la ua amata ona tusi mai le laupapa. Vaimauga 3 la ua amata ona tusi le laupapa. O se tasi foi lea o itumalo Pule Magafa toatele le latou lola palota. 4415 o se numera tele tele, ae 13 fale palota, ia ua tatau ai le tele o fale palota, ae toafa ia sui tauva o lo o tamomoe, a o le iuga lenei aumai i le fale palota numera 11 i Vaimauga 3. Lautimuia Uelese Vaai mai le Samoa ua Potopoto, 108, 108. Nonu Laulu William Mauia o le Vaega Faaupufai a le FAST e 112, 112. Siligatusa Alosina Ropati o le sui tutoatasi e 2, 2 palota. Taioaliiseu Fiti Aimaasu o le HRPP e 187, 187. Ae a taaofa'i la le aofaiga o palota mai le fale palota le numera 11 a Vaimauga 3, lea sa faatautaia i ina i le EFKS a Alamagoto e 409. Ua lua tatou fale palota ia ua sau i mai Vaimauga 3, ae 12 ia fale palota. Ua toe 10 fale palota ia le le i sau. Ia, Moni malo. Lelei, malo, malo le onosai o Lautimuia, Honourable Lautimuia Afoa Uelese Vaai, lea sa seei mai le nofoa o le itumalo. Malo, faafetai. Ia o lea o le a kolosi i le tatou aufaigaluega i Wellington, ia e Kolosi tasi i ina i le siosifoga o le laumua i Wellington, ia se i pese mai foi latou po o le a se tala mai lena itu. Malo, faafetai. O le fale o le vai, itumalo Vaimauga 1, o le fale palota numera 7, ia le ua sau totonu. O Fatalii Tofele Milovale Moke, o le SUP, aofaiga o palota e 30. Pauga Teomatavui Talalelei Pauga o le FAST, o le aofai o palota e 39, 39. O Safai Iosua Selesele, sui tutoatasi, aofaiga o palota 186, 186. Sulamanaia Fetaiai Tauiliili Tuivasa o le HRPP, 64, 64. Ia, malo faafetai. Na ua maea atu ia le itumalo o Vaimauga 1 i lona fale palota numera 7. Ia, toe faafofoga mai, Fatalii Tofele Milovale Moke o le SUP e 30 palota, 30. Pauga Teomatavui Talalelei Pauga o le FAST, 39, 39. Safai Iosua Selesele. 64, 64. Ia, mo Vaimauga 1 lava la lena, lea ua taunuu mai, lea foi ua taunuu mai ia toe faafofoga tasi mai lava mo Vaimauga numera 1, fale palota numera 7. O Fatalii Tofele Milovale Moke o le SUP e 30, 30. Pauga Teomatavui Talalelei Pauga o le FAST, 39, 39. Safai Iosua Selesele o le Independent po o le sui tutoatasi, 186, 186. Ma Sulamanaia Fetaiai Tauiliili Tuivasa o le HRPP e 64, 64. Manaia, ma le aofai o le lola palota a le itumalo lea e 3,981, e toafa sui tauva o lo o faapena ona tamomoe ai. Ia, o lea foi ua taunuu mai le itumalo o Vaimauga numera 4, Vaimauga numera 4 i le fale palota numera 5, fale palota numera 5. Faaolesa Katopau T. Ainuu o le SLP po o le SLP e 2, 2 palota. Faualo Harry Jeffrey Schuster o le Samoa ua Potopoto, 8, 8 palota. 5 Graham Tualaulelei o le HRPP, 75, 75. Tonu'u Fuamoli Amituanai Misi o le FAST, 67, 67. Ma Vaea Ivana Eli o le sui tutoatasi e 40. O le aofai o palota mai le fale palota lea numera 5 o le Vaimauga 4 le itumalo e 192, 192. Ia malo faafetai Pule Magafa. Ia kolosi atu i Wellington. Ia, lou koe toe kolosi mai, o le toe foi atu ala i le Vaimauga 4 lea, o le fale palota lona 5, o le maota lea o le Ekalesia Katoliko i Palisi, o le faipule lenā o le o Faaolesa Katopau Tuasivi Ainuu, o le SLP e lua ana palota. Sui tauva. Ia le sui tauva lea o le SLP. O Faualo Harry Jeffrey Schuster, o le sui tauva o le SUP e 8 ana palota. O Lima Cram Tualaulelei, o le HRPP 75 ana palota. O Tonu'u Fuamoli Amituanai Misi 67 ana palota. O le vaega le FAST. O Vaea Ivana Eli e 40 ana palota, o le sui tutoatasi. 192 le aofaiga o palota o lea foi fale palota. i totonu o Palisi, fale palota lona 5 lea. Ia, ae fia fale palota? Fai si tele foi o fale palota. 12. Ia, 12. Ia, na o le 7% lea ua oo mai, ua maea ona fai a latou palota i lea foi fale palota, i lea foi itumalo faapalota. Ia, ae pei o le, o le iuga muamua lea o le, a, mai fale palota ia e 12 o le Vaimauga 4. Ia, tatou talosia o le a vave ona faagasolo mai, a. Ia. Ae pei o le, o le tulaga lena, ia, o lo o faamalulu atu foi, faafofoga mai i le tulaga, ia, ona o fai lava foi ma motumotu si a tatou fesootaiga agai i Apia. Ia, a o lea ua toe foi atu la, ioe, mo le faaauauina mai, o lea ua maua mai le lipoti o la ua maua isi tatou taunuuga po o faaiuga. O le itumalo Aiga i le Tai, lea ua taunuu mai le fale palota numera 11. O Auapaau Mulipola Aloitafua Mulipola, Vaega Faaupufai a le FAST, e 40, 4 o. Leiataualesa Jerry Brunt, o le Sui Tutoatasi, 47, 47. Levaa Samoa James Utuva, o le Sui Tutoatasi, e 3, 3. Mulipola Leiataualesa Leiatauale Taua. Taua Lucky, o le HRPP, e 54, 54. Seulu Iloa Togia, o le Sui Tutoatasi, aofaiga o palota e 1, 1. Ia ma o le aofaiga la o palota mai le fale palota le numera 11, 145 a le Aiga i le Tai. 3 o tatou fale palota lea ua sau i totonu a latou results, 13 ia fale palota. Toe faafofoga mai, Aiga i le Tai, o le fale palota 11. Auapaau Mulipola Aloitafua Mulipola, o le FAST, e 40. Leiataualesa Jerry Brunt, Sui Tutoatasi, 47, 47. Levaa Samoa James Utuva, o le Sui Tutoatasi, e 3, 3. Mulipola Leiataualesa Leiataualetua Lucky, HRPP, 54, 54. Seulu Iloa Togia, o le Sui Tutoatasi, e 1, 1. 145 le aofai o palota i le fale palota le numera 11. Ia, lea ua vaai atu ua aga mai totonu ia le itumalo o Vaimauga 4. O Vaimauga 4, Vaimauga 4, fale palota numera 7 ma le numera 8. Itumalo Vaimauga 4, o le fale palota 7 ma le fale palota 8. O Faaolesa Katopau T. Ainuu, o le Samoa Labour Party, e 5 palota i le fale palota numera 7, ae 1 le palota i le fale palota numera 8. Faualo Harry Jeffrey Schuster, o le Samoa ua Potopoto, fale palota numera 7, 15 15, fale palota numera 8, 10 10. 5 Graham Tualaulelei, o le HRPP, 121 palota i le fale palota 7, 70 palota i le fale palota numera 8. Tonuu Fuamoli Amituanai Misi, o le FAST, 83, 83 i le fale palota numera 7, ae mai le fale palota numera 8, 68, 68. Vaea Ivana Eli, o le Sui Tutoatasi, 38 i le fale palota numera 7, ae 10 i le fale palota numera 8. Ia, ma o le aofai o tatou palota lea ua siaki lelei ua manuia, leai se faaletonu. Fale palota numera 7, 262, fale palota numera 8, 159 mai le itumalo Vaimauga 4. 4 fale palota ia ua sau i totonu, 12 fale palota le aofaiga, lona uiga toe 8 lea e le i sau i totonu. La toe faafofoga mai le mamalu o le atunuu, toe lau atu le tatou fale palota numera 7 i le Vaimauga 4. Faaolesa Katopau T. Ainuu, o le Samoa Labour Party, e 5, 5 palota. Faualo Harry Jeffrey Schuster, o le Samoa ua Potopoto, e 15, 15. 5 Graham Tualaulelei, HRPP, 121, 121. Tonuu Fuamoli Amituanai Misi, o le FAST, 83, 83. Vaea Ivana Eli o le sui tutoatasi, 38, 38. Ia. Malo faafetai, lea ua sau i totonu ia isi iuga o palota o le itumalo Faasaleleaga, Faasaleleaga 3, fale palota 5 ma le 6. Faasaleleaga numera 3, fale palota 5 ma le 6. Namulau'ulu Papali'i Leota Sami Leota o le HRPP, 94 palota i le fale palota numera 5, ae 127 i le fale palota numera 6. Papali'i Lio Oloipola Taeu Masepau o le FAST, fale palota numera 5, 99, fale palota numera 8, 48. Ia, ma o le aofai o palota i le fale palota numera 5, e 193, 193. Fale palota numera 6 o le aofaiga 175. E tolu a tatou fale palota ia ua maea mai le Faasaleleaga numera 3, o le aofai o fale palota e 10, lona uiga e tulai mai toe 7 lea o lo o faatalitali i ai. A o le aofai o sui tauva o le itumalo lea na o le toalua a Ana. Malo faafetai. O Vaimauga 1, o le itumalo Vaimauga 1, fale palota numera 7 ma le numera 8. Fatalii Tofele Milovale Moke o le Vaega Faaupufai a le Samoa ua Potopoto, aofaiga o palota i le fale palota 7 e 30, 3 o. Fale palota numera 8 e 51, 5 1. Teomatavui Talalelei Pauga o le FAST, fale palota numera 7, 39, 39, fale palota numera 8, 38, 38. Safai Iosua Selesele o le sui tutoatasi, fale palota numera 7, 186, 186. Fale palota numera 8, 183, 183. Ia, ma Sulamanaia Fetaiai Tauiliili Tuivasa o le HRPP, fale palota numera 7, 64, 64, ma le fale palota numera 8, 130, 130, lua fale palota ua uma, ua maea. Malo faafetai, o lo o talia ia Anoamaa numera 1, lea ua tusi le laupapa ia iuga o palota. Ae toe faamalo atu i le tatou au faafofoga. Anoamaa 2, faamalulu atu o Anoamaa 2. Ia, o Anoamaa 2, fale palota numera 1. Anoamaa 2, fale palota numera 1, o Lauofo Fonotoe Nuafesili Pia Lauofo o le HRPP e 173, 173. Leiu Ioane Lamositele Sio o le FAST, 92, 92. Taiatu Asi Sasamilo o le Vaega Faaupufai a le Samoa ua Potopoto, aofaiga o palota e 16, 16. Ma Toomata Nora Leota o le FAST, 18, 18. O le aofai o palota e 299 i le fale palota lea numera 1 mai Anoamaa 2, lea na faatautaiaina i le EFKS i Saoluafata, 1 2 3 4 5 6 7. Ua 6 fale palota ia ua maea mai a latou iuga mai le Anoamaa 2, e toe 3, e 10 le aofai o latou fale palota. Ia, malo 5, i luga toe 5 lea le i sau. Malo Ana. Malo faafetai Pule Magafa, ia o le a kolosi le tatou aufaigaluega i Wellington. Manaia. Vaega lea i Anoamaa lea ou te vaai atu 1 2 3 4 5 6 ai pei ou te le iloa pe na maua uma e tatou. O le fale palota lona 3, lona 4. Ia, lea ua... O lea la faalau le tatou fale palota lea i le Vaimauga muamua, Mari. Ia, o le fale palota lea Vaimauga numera muamua, po o Anoamaa 2. Toe foi mai Anoamaa 2. O Anoamaa 2, o lena ua 1, 2, 3, 4, 5, 6, ua 6 fale palota. o Saoluafata, o le fale palota muamua Saoluafata i le EFKS, pei ona outou faafofoga mai ai, Lauofo Fonotoe Nuafesili Pierre, o le HRPP 173. Le iu Ioane Lamusi Telesio o le FAST 92. Taiatu Asi Sasa Milo 16 o le SUP, ia ma Toomata Nora Leota o le FAST 18. O le fale palota lea numera 3, na e 115 Lauofo Fonotoe Nuafesili Pierre, o le HRP, HRPP 115, le iu Ioane Lamositele, Sio e 34 o le, o le FAST, o Taiatu Asi Sasamilo, o le SUP e tasi, ia Toomata Nora Leota, o le FAST 41. A o le isi fale palota e le i maea ona faamau lelei mai tatou fale palota ia o le numera 4, ia atonu e toe foi mai le tatou laupapa ia ona toe faamau atu lea i inei i le tatou ofisa. Ia ma le fale palota na i Luatuanuu lea na muamua lau Luatuanuu EFKS, fale palota lona 7. Lauofo Fonotoe Nuafesili Pierre 150, o le iu Ioane Lamosi Telesio o le FAST 26, o Taiatu Asi Sasamilo o le SUP e 5, o Toomata Nora Leota o le FAST e 29. Ia, talia pea nisi fale palota. Ia, o lena fale palota lea foi e le i taitai ia, e 2631 tagata aofa'i na maea ona lesitala e palota. Ia, na e le i, na e faatoa 1, 2, 3, 4 latou fale palota ua mafai ona oo mai totonu. Malo, malo lava le galulue. E mo le silafia i le faafofoga mai i lenei taimi, o lea ua 10 minute e tea ai le 5. E le i i ai lava se itumalo o faapea ua maea lelei ia ona maua mai a latou faaiuga i lenei taimi. Pei o Falealili lea ua lata ina maea, ae o le tulaga lena o i ai le tatou galuega i le taimi nei. Ae o le foliga Samoa? Ia, ae lelei le toe taliu atu ia i Tuanaimato, talofa atu i le tatou aufaigaluega, Tasesa ma le tatou team. O le itumalo o Sagaga 1, lea ua taunuu mai iuga o palota le fale palota numera 2. O Loau Solamalemalo Keneti Sio, HRPP, 417, 417. Samaina Kirisome Tulimatala Taulapapa. Samaina Kirisome Tulimatala Taulapapa o le FAST 86, 86 mai le fale palota numera 2 o le itumalo o Sagaga 1. Ia ma na o le toalua lava laua lea o lo o tamoe ai i sui tauva. Moni lelei. O lea ua, lea ua stand by po o lea ua tapena mai ia fale, i le itumalo o Falealupo i lona fale palota numera 6. Ia, faamalo atu i le au faafofoga, faamalo atu foi Savelina ma Lauano o lo o faapea ona galulue mai i le tatou ofisa i Wellington atoa ai ma Tasi ma Murray ma Tufue. O lo o talia ia Falealupo, ia o lo o tapena mai ia lea ua tusi le laupapa. Ia e toatolu sui tauva lea e tamomoe mai i Falealupo. Ia o le sui o le HRPP o Aeau Tima Leavai Seeta, ia o le sui o le HRPP. Manaia, ia ma Seufata Eteuati Sulutolu. Ia lena, lena o lo o toatolu sui tauva, toalua ia tamaitai, ia ae toatasi le alii, toalua le FAST, ia ae toatasi le HRPP. Manaia, ae tofia le aofai o fale palota, e 6 fale palota Falealupo, ia lea ua taunuu mai le fale palota numera 6 mai le itumalo o Falealupo. Aeau Tima Leavai Seeta, Seeta, Seeta? Leavai Seeta o le HRPP 128, 128. O Seufata Eteuati Sulutolu, o le sui o le FAST, e 25, 25. Tuimaseve Poto Fendi Seumanutafa Fiu o le FAST e 4, 4 ana palota. Ia, ma o le aofa'i o palota mai le fale palota numera 6 e 157, o le itumalo o Falealupo e 6 a latou fale palota. E 2 ia fale palota lea ua oo mai tonu ia latou iuga, ia manatu toe 4 o lo o faatalitali i ai. Ioe, malo faafetai. O Anoamaa numera 1, ia lea ua amata ona tusi le laupapa, sorry, Anoamaa numera 2, ia i le fale palota 8 ma le 9, ia lea ua lea toeitiiti lava sau i totonu, ia Pulemagafa e le faigofie galuega i le tatou pueata lea o lo o taufetuli i luma o laupapa, ia e pue mai ia ata a o tusi laupapa a le aufaigaluega a le Ofisa o Faiga Palota. Sao lelei, sao lelei. E toafa sui tauva, e toalua mai le FAST, toatasi le HRPP, ia ma le toatasi mai le Samoa Potopoto, toatasi sui tamaitai o lo o faapena ona tamoe ai. Moni, Anoamaa 2 la lea, ia fale palota 8 ma le 9, lea ua taunuu mai. Fale palota numera 8, Anoamaa 2, o le fale palota numera 8 lea o le Katoliko i Luatuanuu. Lauofo Fonotoe Nuafesili Pierre Lauofo HRPP, 155, 155 i le fale palota numera 8. Leiu Ioane Lamositele Sio o le FAST, 30, 30. Taiatu Asi Sasamilo o le Samoa ua Potopoto, 2, 2 palota. Toomata Nora Leota o le FAST, 12, 1, 2. Fale palota numera 9, Lauofo Fonotoe Nuafesili Pia Lauofo o le HRPP, e 195, 195. Leiu Ioane Lamositele Sio o le FAST, 44, 44. Taiatu Asi Sasamilo o le Samoa ua Potopoto e 7, 7. Toomata Nora Leota o le FAST e 20, 20 i le fale palota lea numera 9. Manaia. Tulai mai ua 9, 9 a tatou fale palota ia ua taunuu mai ia faaiuga mai i ina i le Anoamaa 2, le 8, 8 ua taunuu mai. Ia faafofoga mai se i toe lau atu le tatou fale palota numera 6 o Anoamaa 2. Fale palota numera 6. Lauofo Fonotoe Nuafesili Pierre Lauofo o le HRPP, 81, 81. Leiu Ioane Lamositele Sio o le Vaega Faaupufai a le FAST e 220, 220. Taiatu Asi Sasamilo o le SUP, 34, 34. Ma Toomata Nora Leota e Ia. Alu le atoa tatou camera. E faamalulu atu lava, ia. Oi, ua pisi lava le au pue ata. Ia, ona o auala faatekonolosi nei ona po a ana. Moni. Ia, a sau lava le tekonolosi ua fai mai o le a uunai, ia o lena. Manaia. Ia, Aiga i le Tai lea ua vaai atu ua aga mai le latou vaa. Aiga i le Tai o le fale palota numera 9, ia lea ua sau i totonu. O Auapaau Mulipola Aloitafua Mulipola o le Vaega Faaupufai a le FAST e 19, 19. I le fale palota lava lea numera 9, Aiga i le Tai, Leiataua Lesa, Jerry Brunt o le sui tutoatasi, e tasi, tasi lana palota. Le Vaa Samoa James Utuva o le sui tutoatasi e 6, 6. Mulipola Leiataua Lesa, Leiataua Le Taua, Laki o le HRPP, o le aofai o ana palota e 3, 3. Seulu Iloa Togia o le sui tutoatasi e 0, ia o palota ia mai le fale palota numera 9. Manaia, ua 4 fale palota ia ua sau i totonu o le Aiga i le Tai, 13 a latou fale palota, toe 9. Tele fale palota ia e le i aumaia a latou iuga. Anoamaa 2. Anoamaa 2. Anoamaa 2, le fale palota numera 9, o Lauofo Fonotoe Nuafesili Pia Lauofo o le HRPP e 195, 195. Leiu Ioane Lamositele Sio o le FAST mai le fale palota numera 9, 44, 44. Taiatu Asi Sasamilo o le Samoa ua Potopoto e 7, 7. Ma Toomata Nora Leota o le FAST, o le aofai o palota e 20. Ia, ma o le aofaiga o palota uma ma le fale palota le numera 9, Anoamaa 2, 266, 266. Ae matau atu lea toe tolu lava tatou fale palota lea Anoamaa 2, ia ona maea foi lea. Malo lava le galulue. Malo faafetai. Sagaga 2 lea ua tusi le laupapa, lea ua taunuu mai iuga o le palota o le fale palota numera 1. O le itumalo Sagaga 2, Sagaga 2 o le fale palota numera 1. O Fata Ryan Schuster o le Vaega Faaupufai a le FAST e 233, 233. Manuala Ivao Seiuli Pepe Seiuli HRPP 177, 177. Maulolo Tavita Uelese Amosa o le Samoa ua Potopoto e 45, 45. Ma Tupualii Faalili Saena Seuai o le sui tutoatasi e 2, 2 ana palota. Fale palota numera 1 o le aofaiga 450, 457 palota. Malo faafetai. Ia, lea ua sa tapena mai le tusiga o le laupapa i o iuga o palota mai le itumalo o Vaimauga 3, fale palota 12. Ia, lea o lo o galue lava le tamaitai o le aufaigaluega a le Ofisa o Faiga Palota, ia e tau faamaea mai lana galuega fita o lo o fai. Ia, ae faamalo le tatou au faafofoga. Mo Vaimauga numera 3, itumalo o Vaimauga numera 3, fale palota numera 12, Lautimuia Uelese Vaai mai le SAP, 107, 107. O Nonu Laulu William Mauia o le Vaega Faaupufai a le FAST, 72, 72. Siligatusa Alosina Ropati o le sui tutoatasi e 3, 3 palota. Taioaliiseu Fiti Aimaasu o le HRPP e 121, 121. Tulai mai le aofaiga o palota ia mai le fale palota numera 12 Vaimauga 3, 303. Tolu fale palota ua maea ona faamaeaina a latou iuga Ioe. Ae e 13 ia le aofai o fale palota, toe 10 fale palota ia le i sau a latou. Ia, malo faafetai, malo lava Pule Magafa, ia o le a toe kolosi atu foi i le tatou aufaigaluega i Wellington, ia aua foi sa latou faasoa, ia ma fesoasoani foi i le tatou faasalalauga i lenei afiafi. Toe faamanatu atu le vaega taua lea, o lea ua 20 minute e tea le itula e 5 i Wellington i Niu Sila, ia ae ou te iloa o le taimi foi lena ae muamua Samoa i le itula e 1. Ae manatua mo le tatou faasalalauga i le aso, e ta le itula e 6 ona liliu lea o le tatou faasalalauga i le 1 mai le 106.1 mo agai i le 103.7 mo. Na o le ki lava i ai o lau leitio pe afai e te le o maua le Facebook po o le YouTube, ia na o le ki lava i ai o lau leitio faaminoi ai le nila i le 103.7 fa mo. Lea la mafai ona faaauau atu ai la tatou faasalalauga o le palota i lenei foi afiafi. E le gata i lena, ia ae faaauau pea ia le tautua i luga o le YouTube ma le tatou Facebook e pei ona masani ai, seiloga ua maea. Ae mo le tusa o le o le a foi o le vaega lea e saunoa i ai Savelina, o le alaleo lea i le leitio, ia pe afai e le maua e oe ia le tatou auaunaga lea e pei ona maua ai ata ma tulaga faapea i le Facebook ma le tatou YouTube, ae o le faaauau pea le tatou galuega o lea ua tau lalata mai ia tulaga o faaiuga palota taitasi e itumalo. Pei o le itumalo faapalota lea Vaimauga 3, sorry, Vaimauga 3, o lea ua 24% i latou ua maea ona fai a latou palota. Ia e le i taitai lava, toe le isi 76%. Aua e 4415 i latou a o lea na lesitala e palota. Se itumalo tele na ua. Itumalo tele tele. Ia lea na le 1044 i latou ua maea ona fai a latou palota. Ae tulai mai le taimi lenei, o manatua o le sui lea lea o lo o tulai i le taimi lenei le faigamalo tausi o le Afioga ia Lau Timuia Uelese Vaai o le SUP e 293 le aofaiga o ana palota lea ua i ai i le taimi nei i le tuufaatasiga, 293. Ia o Nonu Laulu William Mauia o le vaega le FAST, 270. Ia, ae o le a toe kolosi atu i Samoa faafofoga mai. O le itumalo o Lepa, lea ua taunuu mai, fale palota numera 2. O Tuilaepa Lupesoli Ai, Sailele Malielegaoi o le HRPP e 247, 247. Tupua John Tupua o le Vaega Faaupufai a le FAST e 9, 9 ana palota ia mai le fale palota lea numera 2. Ia e 4 tatou fale palota mai le itumalo o Lepa. Ia e tasi lea ua sau i totonu, ia o lo o faatalitali tatou i le isi 3. A lea ua aga mai Safata 1. Ioe, Safata 1 o le fale palota numera 8. Fepuleai Samuelu Taufao o le Samoa ua Potopoto e 20, 2 o. Leaana Ronnie Mulitalo Posini, Leaana mo Ronnie Mulitalo Posini o le HRPP e 112, 1 1 2. O Seve Tei Fuimaono o le FAST, 134, 1 3 4. Ma e tulai mai e 4 ia fale palota ia ua aumai i totonu a latou results. Ia mo le taimi nei, kolosi i Wellington, over Wellington. Ia, manatua foi o Samoa le fai le palota, ia ae vaavaai atu i i fea i Safata 1, o lea ua 33% le aofaiga o latou ua uma ona fai a latou palota, 2093 i latou na lesitala e palota, 687 na ua maea ona fai a latou palota. Toe fia fale palota na e totoe i ina, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oi ia, 7. Fai si tele foi o na vaega o lo o, ae pei e vaai atu o le o fai foi si vavalalata o lena faiga palota. O le sui lena i, o le SUP e 119, o le sui a le HRPP 281, o le sui a le FAST 287 i le taimi lenei, ia e toe 7 fale palota. Malo, malo, pei o le tulaga lena. O le mo le silafia foi o le mamalu o le au faafofoga, e 51 nofoa o le Palemene, ia o lea ua mautu le nofoa e tasi i lalo o le patia le SUP aua e le i palotaina ia a foi Faleata 2. Ae o le uiga la, ina ia mafai ona manumalo se pati po o se Vaega Faaupufai o Malo, e tatau ona latou maua ia le aofaiga e 26 o nofoa, e pei o le majority lena ia po o le vaega fulisia lena o le Palemene. Ia a o lea e pei ona faafofoga mai, ia lea e le i, e le i tatou te le i mautinoa se itumalo se i vagana ai ia a foi ia Faleata lea 2 lea ua leai se palota e faia e latou, ae 50 itumalo ia na palota i le aso. Ia lea o lo o tatou tau faamaopoopo nei, ae mo le faafofoga mai ma oe foi faamaumauga, ia pei o le tulaga lena o lo o taumafai ai le tatou ofisa nei, ia ina ia maopoopo uma mai fuainumera ia mai tuanai matou. Ia ae manatua foi pei ona faailoa atu, ia o fuainumera le tumau uma lava tatou te talanoa i ai pe provisional uma tatou results i le aso lenei ma le po lenei, ia seia aulia pe uma ia le official count i le vaiaso muamua i le Aso Gafua e pei ona faailoa mai. Lotofaga e leai se latou fale palota ua faaooina ane a i le i le vaega o lo o lau ai latou lau ai ia faaiuga o faiga palota. Ia mo le faafofoga mai o lo o taumafai lava e faatalitali ma tuu atu i le tatou ofisa i Samoa ina ia tuu mai le faaiuga o tatou faiga palota o lo o i ai. Faapena foi Aleipata Itupa i Luga, e leai se fale palota ua faaoo ane, ia e le gata i le tasi lava le fale palota i i Aleipata Itupa i Lalo, tasi lava ae 12 fale palota. Vaa o Fonoti, ia, tuu atu Samoa. We'll just No, he's he said he'll Ua aga mai tonu Alataua i Sisifo o le itumalo Alataua i Sisifo, ma e tolu a latou fale palota lea ua taunuu mai i le taimi lava e tasi, lea o le a taumafai e tolaulauina atu. Tatou o i le fale palota numera 1 a Alataua i Sisifo. Alii Malemanu Moti Alofa Tuuau, HRPP, 16 16. O Taituave Lafaitele Valoaga Taaititi Iona o le Vaega Faaupufai a le FAST, Fale Palota e tasi, Fale Palota muamua e 148, 148. O le aofaiga la o palota ia mai le fale palota numera 1, Alataua i Sisifo, 164, 164. Fale palota numera 2, fale palota numera 2, Alii Malemanu Moti Alofa Tuuau o le HRPP, 135, 135. Taituave Lafaitele Valoaga Taaititi Iona o le FAST e 52, 52. Aofai o palota mai le fale palota numera 2, 187, 187. Fale palota numera 3 o Alataua i Sisifo, Alii Malemanu Moti Alofa Tuuau, HRPP, 176, 176. Taituave Lafaitele Valoaga Taaititi Iona, o aofaiga o palota fale palota e 34 i le fale palota numera 3. Ia, ma lena la ua maea atu ai tala fale palota e tolu mai Alataua i Sisifo, 7 fale palota toe 4 lea e le i sautonu. Lea ua talia, lea ua Safata 1, lea ua sau i le fale palota numera 10. Fepuleai Samuelu Taufao o le Samoa ua potopoto e 12, 1, 2. Leaana Ronnie Mulitalo Posini o le HRPP, 62, 62. Seve Tei Fuimaono o le FAST e 63, 63. Ia, ma Seve Tei Fuimaono o le FAST e 63, 63. 137 le aofai o palota ma le fale palota le numera 10. E 5 fale palota lea ua maea ona oo mai tonu a latou results. 11 le aofai o fale palota. Ia, toe 6 lea o lo o taumafai mai ia mo le Safata numera 1. Ia, ae ua malo, malo lava. Malo lava, ioe. Malo E le faigofie, malo foi le au galulue mai o i le ofisa a nai alii ma tamaitai o le faiga palota, ofisa faiga palota. Ioe. Ia, o lo o pisi mai foi o le au tusitala ma le au faasalalau, a o lea o lo o aga mai le Pisi lava foi ia DJ ia masani i le tatou au pueata. Ia le tau aumai lava ia ata o tatou laupapa, ia aua lava foi le faafofoga tapuai mai a si o tatou atunuu o lo o mafuta mamao mai so o se vaega o lenei kelope o e maua mai faasalalauga a le siufofoga o le Sao laumua. Lelei, e le faigofie le mea nei o le pueata. Ia ua e amo atu i o le camera, toe amo mai. Ia. Ia, o Lefaga ma Faleaseela, lea ua taunuu mai le iuga o palota i le fale palota numera 9. Fale palota numera 9. Ia, o le itumalo o Lefaga ma Faleaseela, fale palota numera 9. Masinalupe le Atuavao Makesi Pisi mai le FAST, 45, 45. Masinalupe Tusipa Masinalupe o le sui tutoatasi e 2, 2. Sua Tanielu Sua mai le Samoa Labour Party po o le SLP, le aofai o ana palota, 51, 51. Suafaiga Matalii John Pasina HRPP, e 66, 66, ma Tusani le Faiaao Luasamotu Tusani Nuusa o le Samoa ua potopoto o le aofai o ana palota e 4. 4. A tuufaatasi le aofaiga lea fale palota numera 9, 168. Malo. 9 ia fale palota ia ua sau'i a ua aga mai Faleata 1. Ioe, o le itumalo Faleata 1, fale palota numera 10. O Faumuina o Papo Soanai o Eti, o le HRPP e 110, 110. Manuleleua Paletasala Talitau Tuvale o le FAST 112, 112. Manuleleua Sani Lameta o le HRPP e 65, 65. Ia, ma le tatou sui tauva mulimuli, Tomaaga ua Une Mikaele Kelekolio Une o le sui tutoatasi 21 ana palota 21 o le aofai o palota 308, 308. Malo faafetai. O lo o tapena mai ia le itumalo Siumu, fale palota numera 4 ma le 5, lea ua toeitiiti lava uma ona tusi. Ia, o le itumalo Siumu, fale palota numera 4 ma le 5, o Faalogo Asuao Kapeliele le 2 Faalogo o le sui tutoatasi, fale palota 4 e 166, 166, fale palota 5, 72, 72. O Faiva Laulau a Folasa, Loke Uaina 2 Manuvae o le HRPP, fale palota numera 4 e 13, 13, fale palota numera 5, 38, 38. Tofaeono Meaalofa Salamasina Tofaeono o le sui tutoatasi, fale palota numera 4 e 2, fale palota e 5 e 2. Tuuu Anasii Leota, Tuuu Anasii Leota a FAST, fale palota numera 4, 56, 56, fale palota numera 5, 116, 116. Tuuu Ekiumeni Fauolo o le Samoa ua Potopoto, fale palota 4 e 2, fale palota 5 e 11. O le aofai o palota mo le fale palota ia e 2, fale palota numera 4, 239, fale palota numera 5, oi e masaga, 239, lea ua aga mai le itumalo o Lotofaga. Malo faafetai. O lea ua taunuu mai le itumalo o Lotofaga ia i le fale palota numera 1. Fiame Naomi Mataafa o le Samoa ua Potopoto e 35, 35. Fiaola Iosua Lole, Fiaola Iosua Lole o le FAST, 198, 198. O Fuimapoao Taliilagi Beth Onesemo o le Vaega Faaupufai a le FAST e 17, 17. O le aofai o palota mai le fale palota lea numera 1 i le itumalo o Lotofaga lea na faatautaia i le EFKS i Matatufu e 250. E 4 ia fale palota i totonu o le itumalo lea, ia e tasi lea ua maua mai o lo o faatalitali tatou i le toe 3 a Ana? Moni le. Ia, lea ua tapena mai Vaa o Fonoti, ia o le fale palota lona 7. Ia, lea ua tusi le laupapa a le tamaitai o le aufaigaluega a le Ofisa o Faiga Palota, ia ae toe faamalo atu le tatou au faafofoga. Mo le itumalo o Vaa o Fonoti, fale palota numera 7. Fuimaono Tui Vaitolo Ofoia o le Vaega Faaupufai a le FAST e 83, 83. Leausa Take Naseri HRPP 21 21. Mauu Atifale Siaosi Puepue Mai o le Sui Tutoatasi e 103, 103. Ia, ma Tau Mai na Moe, Aufui Brown o le CDRP e 3 ana palota, 3 palota. O le aofai o palota mai le fale palota lea numera 7, Vaa o Fonoti le itumalo 210, 210. E 8 a tatou fale palota, ia o lo o talia le 7. A e taunuu mai e tofia, e 4 tatou sui sui tauva lea o lo o i ai, e tasi mai le FAST, tasi mai le HRPP, tasi mai le, i le sui tutoatasi, ia ma le sui tauva mai le CDRP. Ioe, o nei fesiligia aua le faatoa talaua lea o le CDRP a Pule Magafa. Ia, ina sau ia, o le, sau ia. O le Constitutional Democratic Republic Party. Manaia tele. Tau ai me whiu atu ai le au faasalalau i le tauga o le pati fou lena. Ia, lelei tele. Le mea lava lea na aumai ai oe i ou autafa, ia tope mai le faaumiga o le CDRP. A, vaai, e 8 o ta fale palota, a, tasi lea ua sau i totonu, talia le 7. Ia, a o lo o talofa e ua vaavaai atu ai oe i le tatou, ia tatou pueata i tamaitai o Sani, ia ma le alii aulelei lea o DJ, ia o lea, ia atoa, pei o le TV tasi lea tou vaai atu i o a. Tele le TV, tele le leitio, a Pule Magafa. O le pa lea ua taunuu mai, ia ona fale palota 1 ma le fale palota ma le 3, 1 ma le 3. Tuilaepa Lupesoliai Sailele Malielegaoi HRPP, Fale Palota 1 e 201, Fale Palota 3 133. Tupua John Tupua o le Vaega Faaupufai a le FAST, Fale Palota numera 1 e 13, 13. Ma le fale palota numera 3 e 78, 78, ia ma e toalua tatou sui ia o lo o tauva ai i le nofoa lea. E fia? E 4 tatou fale palota. O lea ua 3 ua sau, ia o lo o talia tasi. Talia tasi. Ae o le mea fiafia, e leai lava ma se palota e le o foi lale e le o o faaleaogaina. Lona uiga, e ua usitai uma tagata i le faatumuina o le latou ekisi, leai se soona oso i tua o le ekisi, i tua o le pusa, ia o lo o manaia, ia ma okay uma tatou. Ae o vaai atu i o pei ua Ia o lo o faapena ona galulue, o lo o galulue lava. Ua tau fai, lea ua, pei ua fai sina tuai o le sau i totonu, ai ua tau faitau palota a. Lea ua vaai atu, ia se i fai foi se break a nai au, a nai au tusitusi latou a. Moni lelei Pule Magafa, ia e le faigofie foi le galuega a nai aufaigaluega a le Ofisa o Faiga Palota, ia. A o le galuega foi a le Matagaluega o Leoleo, se taua foi o le latou pitolaau i lenei aso, amata mai lava i le aso Lulu le pre-polling, ia o lo o vaaia pea le auaunaga a leoleo ia i le aso e oo mai lava i le taimi nei. O le taimi a tatou Samoa, lea ua toe 20 minute ta le 7. Manaia. Ia, o le itumalo o Vaimauga 2 i le fale palota numera 5. Itumalo o Vaimauga 2, fale palota numera 5. O Lenatai Victor Faafoi Tamapua o le HRPP e 126, 126. Niuafolau Patu Tanielu, Niuafolau Patu Tanielu o le sui tutoatasi i le fale palota numera 5, 12, 12, 12. Ma Tamaleta Taimang Jensen o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi The FAST, fale palota numera 5, e 142, 142. O le aofai o palota i le fale palota lea numera 5 a le Vaimauga numera 2 itumalo 280, 280. Ana, e i ai se mea na te vaai atu ai te fia saunoa mai i. O lo te va, o lo te ata wau i tonu a le tai ai ana le la whai e toi tātou lipoti. A, Pule Magafa. Ia, o le... Ma e tolu o tātou fale palota ia ua oo mai a latou faaiuga mai Vaimauga 2. A o le aofai o fale palota, tasi lea itumalo o le matua tele lava, 10 fale palota, toe 7 lea o lo o taumafai mai, ae toatolu a latou sui o lo o faapena ona tamomoe ai. Ia, malo faafetai Pule Magafa. O Lefaga ma Faleaseela, ia lea ua tusi le laupapa mai le fale palota numera 4. Lefaga ma Faleaseela, fale palota numera 4, ia a o lea foi ua amata ona tusi le fale palota numera 3. Manaia la ta faatalitali se i tusi lelei ia aua o lea e pei e fai ma poloka mai e nai teine a. Ioe, e, ma, e te iloa e Pule Magafa, ese le manaia o le tusitusi. Ua kākou a ia i aso ia, i le kākou printing ma le kākou writing, ma tātou writing. A ea, tusi faamanaia i luga, ia, lea, tā amata mai la le fale palota numera 3. Manaia. A. Manaia. Oi, leai, o lea vaai atu lava o lea. Tusi uma mai lava mai le lua, a, manaia foi e lau faatasi ai a tātou fale palota. Manaia la Lefaga ma Faleaseela, Pule Magafa o lea ua tele lava a latou fale palota lea ua sau i totonu. A, manaia, ua e 14, 14 fale palota, a o lea ou te vaai atu toeitiiti lava tumu le laupapa. A, Ia. Ae 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6. E ono a latou sui, e lima, e lima a latou sui tauva. Ia o lo o finauina le nofoa lea a Lefaga ma Faleaseela. Ia lea toeitiiti lava, ia malo lava le onosai i le faafofoga ia ma le sila maimoa foi a le atunuu, ia ona o lo o pisi lava le Ia, na ua tusi, na foi ua tusi le numera tasi, a, o lona uiga. E O lea 1, la 2, 3, 1, 4. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Manaia. O le aofa'i o fale palota 14. Pei lava e matau atu o le fa mulimuli lea ona maea loa lea a fale palota lea. Lei, Lefaga ma Faleaseela, a fale palota numera 1, fale palota numera 1. Masina Lupe, le Atuavao, Makesi Pisi o le FAST, 69, 69. Masina Lupe Tusipa Masina Lupe o le Independence, sui tutoatasi, 13, 1, 3. Sua Tanielu Sua o le Samoa Labour Party e 8, 8 palota. Suafaiga Matali'i John Pasina HRPP 23, 23. Tusani le Fai Aao Luasamotu Tusani Nuusa o le Samoa ua Potopoto 11, 1, 1. 124 palota ia mai le fale palota numera 1. Tatou see i le fale palota numera 2 mai Lefaga ma Faleaseela. Masina Lupe, le Atuavao ma Kesi Pisi o le FAST, 79, 79. Masina Lupe, Tusipa, Masina Lupe, Sui Tutoatasi, Ia, o fale palota ia le manu le manino mai le laupapa. Ia, o i le sui lea Lefaga ma Faleaseela. O le fale palota lona lua lea ua oo i ai le lauga Faleaseela uta i le maota o le Katoliko. Ia, o le matau atu o le sui Masina Lupe le Atuavao ma Kesi Pisi o le FAST e 79, 79. Masina Lupe Tusipa Masina Lupe Sui Tutoatasi e 4, e 4. Sua Tanielu Sua o le SLP po o le SLP 13, 13 i le fale palota numera 2. O Suafaiga Matali'i John Pasina o le HRPP 57, 57. O Tusani le Faiaao Luasa Motu Tusani Nuusa e 8, e 8. O le aofaiga o palota 161. Fale palota numera 3 sa faatoa uta e FKS i Lefaga ma Faleaseela. Masina Lupe le Atuavao ma Kesi Pisi a 170, 170. Masina Lupe Tusipa Masina Lupe 13, 13. O Sua Tanielu Sua o le SLP e 4, e 4. O Suafaiga Matali'i John Pasino o le HRPP 32, 32. Ia, o lea ua me'i ese atu le tatou laupapa. A Lauano e le i uma ona lau mai ia se fale palota ia ona o lea e fai si misi mai i o le tatou. A lea e vaavaai atu o lea ua oo i Vaimauga muamua lea pei ua toe foi i ai le tatou laupapa. Malo, malo, e pei o le tulaga lena i le faafofoga mai ma le silasila foi a le tatou atunuu, ia, o lo o taumafai lava i le mea e gata ai le mafai. O Vaimauga numera muamua. Le fale palota 5 lea ua. I le fale palota 5 lea ua matau atu ua pipii mai lona taunuuga. A foi o le fuainumera la e pei ona faaalio mai, o Fatalii Tofele Milovale Moke o le SOP e 235, 235 palota na maua. Pauga Teomatavu'i Talalelei Pauga o le FAST e 156, 156 palota. Sa fai Iosua Selesele o le sui tutoatasi e 17, 17. Ia, ma Sulamanaia Fetaiai Tauiliili Tuivasa o le HRPP e 58, 58 ia palota na maua. Le aofaiga la o palota la i o le fale palota la lea, le i luga o le tatou laupapa lea. O le aofaiga o palota na fai ai i le fale palota lea numera 5 e 466, 466. Ia, ma o lena ua tolu ai ia fale palota ua maua mai ia taunuuga o Vaimauga muamua, po o numera 1. Vaimauga 2 lea ua ia. Ia, ae o le Vaimauga numera 2, pei ona matau atu i ai i le tatou laupapa mai Tuanaimato, ia, lea ua toe sui, ia. Se i tafo'i atu la i le pa aua lea e foliga mai ua maea le tele o isi a latou pe toe tasi a le fale palota le fale palota lea palota foi lea a le pa e faapitoa. Ona o le aofaiga lea ua tuu mai luga o le tatou laupapa, ia lea ua tuu mai luga o le tatou screen foi Lauano. Ia mo le silafia o le mamalu o le au faafofoga ma le tatou atunuu tapuai i lenei itula o le aso, o le itumalo o Lepa, ia ma le tulaga ua oo i ai i lenei taimi e iu, e ui ina e le i maea ia le, ia le faitauga, ia ae pei o lea ua matou matau atu i fuainumera toalua ia laua sa tauva, o le Susuga ia Tuilaepa Lupesoliai Sailele Malielegaoi o le HRPP, o ia o le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata. Ia, i le taimi nei, o ana palota o matou matau atu i ai, 581, 581, ia, ma le sui o le FAST na o la tauva, o Tupua John Tupua, o le aofaiga o ana palota e 1 i le 100, 100 le aofai o palota a Tupua. Ia, ae e le i maea e toe tasi le fale palota lea e totoe, ia, ae pei ona matou fia taua lea vaega mo le silafia, ia, e fai si maomao o le va, ia, ma atonu e mafai ona i ai le tatou faaupuga faapea, e foliga mai e toe tumau le nofoa o le itumalo o Lepa i le Taitai o le HRPP, le Susuga ia Tuilaepa. Ia. Ia, ma a silasila foi i ai i le tatou ata i luga o le TV, pe afai o lo o e silasila i ai i luga o le TV, ia, e mafai ona faavasega ai i ina ia le tulaga ua oo i ai le faitauga i le taimi nei, e ui lava ina e provisional ia tatou fuainumera nei, ia, ae pei o se ata lena e tau amata ai i le taunuuga o lenei afiafi. SUP ua tasi, ia, ma le HRPP lea ua tasi, ia, ae o le faitauga e le i faamaonia pe le i confirm. Ia, o lea vaai atu o lea ua i ai Vaimauga 2, a o lea la ua tatou i nei, ia, Vaimauga 2 lea ua vaai atu o lo o taumafai mai e faamau i, ia, ona o lea ua toe me'i i Salega le tatou laupapa, ia se i faatalitali pe se i maea mai ona, ona, ona tusi a tatou laupapa ia, ia ona faaalu atu loa lea o Salega. Umm, Salega i le motu tele i Salafai, lea ua faasolosolo lava ina auauai mai ia faaiuga o faiga palota ia ma le motu tele o Salafai. Ia Salega lea ua vaai atu i ai, ona lea e pupuni le itu lea Salega 1 po o le Salega 2. O Salega 2, lea ua vaai atu ua lua latou fale palota ua i ai, fale palota 2 ma le fale palota 3 i Salega 2. Fale Palota 2, Fogaa Savai'i Metotisi, lea sa faatino ai lea faiga palota, lea ua taunuu mai le faaiuga, ia se i maea ona tusi mai le laupapa lea a Lauano, ia ona faaalu atu loa lea o le tatou numera o lea e maua lelei atu i tatou masini po e ata o lo o galulue foi le tatou aufaigaluega i Samoa. Ia, o le Fale Palota Salega 2 i le Fale Palota 2 Foga Savai'i Metotisi. Ia, Lauano e te tolaulau ae suafa. Ia, o le taunuuga o le fale palota lea numera 2, Salega numera 2, o le sui tauva ia Leilua Sagato Karene o le FAST, e 41 le aofai o palota, 41. O Maee Faumuina Ualesi Falefa Silva, o le sui o le HRPP, e 12 le aofai o palota na maua, 1, 2. Ia Maolo Fonoti Fiti Afoa Vaai o le SAUP, e 118 le aofai o ana palota, 1, 1, 8. O le fale palota numera 3, le itumalo lava lea o Salega numera 2, Leilua Sagato Karene o le FAST, e 93 palota na maua, 9, 3. O Maee Faumuina Wallace Falefa Silva o le HRPP, 15 palota, 1, 5. O Olo Fonotifiti Afoa Vaai o le SAUP e 57, 5 7, fale palota numera 3 lena o Salega 2. Ma le fale palota numera 4 lea ua matou matau atu i le laupapa o Leilua Sagato Karene o le FAST, 46 palota, 46. O Maee Faumuina Ualesi Falefa Silva o le HRPP e 30 palota, 3 o. Ia ma Olo Fonotifiti Afoa Vaai o le SAUP e 23 ia palota, 23. Ia pei o sina talalata mai lena i lenei foi itumalo, Salega numera 2 i le motu tele i Salafai. Falealili. Ia. Ia, a o lea la o le a tuu atu i Samoa mo le tatou, ia lea ua matau atu o Falealili numera muamua lea ua i ai le tatou Ia. Faamaumauga mai Apia, ia ma o le tulaga la i ai. O le fale palota 7 ma le 8. Ia, fale palota 7 ma le 8. O Sui Tauva, o Sia Alec Leaupepe Latu, e, o le sui tutoatasi po o le independent. Ia, ae pe loa foi ma le tatou ata ma le fesootaiga. Ia. Toe faamanatu atu lava lea, toeitiiti lava ta le ono. Toe 5 minute ona ta lea o le itula e 6. Ta le 6 ona sui lea lea o le tatou auaunaga i luga o le 106.14 mo agai i le 103.74 mo. 103.74 mo. O le tatou auaunaga lena o lea o le a faaauau ai le tatou fai, faasalalauga o le tatou faiga palota i le afiafi nei seia tau lava le taimi e maea ai le itula e 10. Ia o lea ua liliu i ai le tatou auaunaga, o lea toe 5 minute, a ta loa le 6, ia ona ki loa lea o lau leitio, pe afai o lena e te faafofoga mai i luga o le 106.14 mo, ia e le toe ola la i luga o le 106.14 mo le tatou faasalalauga lenei, ae o le a maua i le 103.7 fā-mo, o le fā-mo lava, e le o le a-mo, a o le fā-mo. E faauau ai le tatou faasalalauga lea i luga foi lea o le auaunaga a le PMN, a, a, Lauano. Malo, malo pei o le sao lena, ia, mo le silafia, aemaise lava tatou ia e le i ai ni, e le o maimoa mai i le TV, ia po o le YouTube, ia po o le Facebook, Ia, e lelei le onosai e sui le numera o lau leitio ia pe a e fia faafofoga pea ma maua le tatou faasalalauga e tusa o le taunuuga o le tatou palota i Samoa. Numera na e pei ona saunoa Savelina, o le 103.74 mo le foi le dial, le frequency ia e sui i ai le numera ia amata atu i le 6 agai i luga. A o isi vaega o le tatou faasalalauga e silasila ai i ata ma tulaga o fuainumera ma le au faasalalau, ia e maua lava i luga o le tatou YouTube, ia faapea ma le Facebook. Ae matau atu Selina, Faleata muamua lea ua i ai. Faleata 2 Ia, o le a, o Faleata muamua lea ua vaai atu ua tuu mai luga o le laupapa pe o le a tatou agai i ai pe tuu i se isi. O Faleata Muamua, Faleata muamua, Fale, ia, o Fale Palota 2. O Faleata muamua, o le Fale Palota muamua, Fale Palota muamua i Faleata muamua. Ia, e a, Lauano e te fia valaauina le ta vaega lea? Ia, pei a, a foi, ia, ae lelei le toe faafofoga mai, o le, o le ia Fale Palota muamua Faleata lea numera 1, o Sui Tauva. Faleata 1, o lea o lo o i ai ia Faumuina o Papo Soanai o Eti. Lelei, o le, o le, o le Sui Tauva muamua, Faumuina o Papo Soanai o Eti, o le HRPP, e 40 palota, 4 O Manuleleua Paletasala Talitau Tovale o le FAST, e 145, 145 palota. O Manuleleua Sani Lameta o le HRPP e 123, 123 le aofai o ana palota. Ia ma Toomaga Ua Une Mikaele Kelkolia Une o le sui tutoatasi e 47, 47 palota pei ona i ai le fale palota muamua. O le fale palota numera 2 o Faumuina, o Papo, o Eti, HRPP, e 14, 1, 4. O Manuleleua, Paletasala, Talitau, Tovale, o le FAST, e 81, 8, 1 ia palota. O Manuleleua, Sani Lameta, o le HRPP, e 63, 6, 3 le aofai o palota na maua, ma Toomaga Ua Une, Mikaele Kelkolia Une, o le sui tutoatasi, e 33 palota, 3, 3. Ia, pei o fale palota na e lua lea ua maua mai o lea itumalo i Faleata muamua. O lea ua matau atu i le tatou laupapa mai Samoa, o pei a o Falealili 1. Falealili 1. Ia, lea e galue ai le alii ofisa, ia, mo le faamaumauina o taunuuga o isi tatou fale palota na numera 8 ma le numera 9. Ia, a maea loa, ia faapea loa ona faafofoga mai ai. Ia, o le 8 ma le 9. Ia, o le 8 ma le 9 la a Falealili 1, o Sia Alec Leaupepe Latu, o le sui tutoatasi e lua. Lua le aofai o palota na maua. O Toelupe, Mao i Autele, Poumulinuku Onesemo o le FAST, e 71, 7, 71 le aofai o palota na maua. O Tuiloma Tusa Laniselota Lameko o le HRPP, na ia maua palota e 143, 143. O Tumanuvao Vaeila Pualele Fui o le SUP, na ia maua palota e lima, e lima ia palota. O le fale palota lena numera 8 i le itumalo lea o Falealili 1, ae o le fale palota 9 po o le numera 9, o Sia Alec Leaupepe Latu, sui tutoatasi, na ia maua palota e fa, fa le aofai o palota. Toelupe, Mao i Autele Poumulinuku Onesemo o le FAST, e 59, 59 le aofai o palota na maua. O Tuiloma Tusa Lancelota Lameko o le HRPP, e lua, lua palota na ia maua, ma Tumanuvao Vaeila Pualele Fui o le SUP, e tasi ia lana palota na maua i le fale palota numera 9. E pei o se o totoga lena o lea foi itumalo Savelina ma le faafofoga mai a le mamalu o le tatou atunuu i lenei vaega o le afiafi a faaauau le tatou galuega lenei. Lea ua matau atu i le laupapa o lea pei ua tulai mai. Ia, lea la a tuu atu i Samoa. Ia, lei na toe foi atu tasi i Samoa, faamolemole Tasesa ma le tatou. Please. O le itumalo Vaimauga 3, fale palota 1, 2, 3, 4 ma le 10. Yeah, cool. O le o Lautimuia Uelese Vaai, o le Samoa ua potopoto, fale palota 1 e 204 204. Nonu Laulu William Mauia, o le FAS 79 79. Siligatusa Alosina Ropati, sui tutoatasi, e 1, 1. Tai o Aliiseu, Tai o Aliiseu Fiti Aimaasu, HRPP 47 47. Fale palota 2, Lautimuia Uelese Vaai o le SUP e 175 175. Nonu Laulu William Mauia o le FAS 106 106. Siligatusa Alosina Ropati o le sui tutoatasi e 1, 1. Tai o Aliiseu Fiti Aimaasu HRPP 47 47. O le aofai o palota 331. Tatou see mai i le fale palota numera 2. Lautimuia Numera 3. Tatou see mai i le fale palota numera 3, numera 3. Lautimuia Uelese Vaai 93 93. Nonu Laulu William Mauia o le FAST 102 102. Siligatusa Alosina Ropati e 6 ana palota, 6 palota. Tai o Aliiseu Fiti Aimaasu o le HRPP 118 118. Ia ma le aofaiga o palota e 319 i le fale palota le numera 3. Ia ma na lau maea atu ai ia fale palota na e lua. Tatou aga atu i le fale palota numera 4. Lautimuia Uelese Vaai 89 89 mai le Vaega Faaupufai o le SA. Nonu Laulu William Mauia o le FAST 73 73. Siligatusa Alosina Ropati sui tutoatasi e 4 na palota, 4. Tai o Aliiseu Fiti Aimaasu e 109 o le HRPP 109. Fale palota numera 10 o le itumalo lava o Vaimauga 3. Lautimuia Uelese Vaai o le SAP 90 palota, 90. Nonu Laulu William Mauia o le FAST 71 71. Siligatusa Alosina Ropati o le sui tutoatasi e 1 lana palota, 1. Tai o Aliiseu Fiti Aimaasu HRPP 110 110. Aofai o palota 272, lea ua agai mai Safata numera 1 o le itumalo i le Ia, itumalo Safata i le fale palota 2 ma le fale palota 3. Safata muamua. Fepuleai Samuelu Taufao o le SUP, fale palota 2 e 28, 28. Leana Ronnie Molitalo Posini HRPP 23 23. Seve Tei Fuimaono o le FAST 81, 81. 132 le aofai o palota ma le fale palota le numera 2. Ia, tatou aga atu i le fale palota numera 3 mai le itumalo lava o Safata numera 1. Fepuleai Samuelu Taufao o le Samoa ua potopoto, o le aofai o palota e 7. 7. Leana Ronnie Mulitalo Posini o le HRPP, fale palota numera 3 e 101, 101. Faatasi ai ma Seve Tei Fuimaono o le FAST, 105, 105 ana palota. Tulai mai le aofaiga o le fale palota le numera 3, 213, 213. Ia, ma e fia, e 11 ia fale palota, lea ua tulai mai ua 9, lea ua sau i totonu, lea ua faatalia, tatou talia le lua fale palota, Ana? Ioe, malo faafetai Pule Magafa. Safata tasi le sa seei mai le Ana Ronnie Mulitalo Posini, ia o talia ai ni ia le isi tatou laupapa ia ma le tatou au pueata. O le itumalo lea na e tasi le sui tamaitai, tasi le HRPP ia ma le Samoa ua potopoto. Toatolu i latou. Ia, malo faafetai. Le ua faailoa mai o la ua amata ona tusi le laupapa mo Aleipata Itupa i Lalo ia i le fale palota numera 8. Ia, toe faamalo atu i le tatou au faafofoga i lenei vaega o le afiafi. Faamalo foi le tatou aufaigaluega i Wellington, faamalo i le afioga ia Lauano ma Savelina, ia lea la te fesoasoani mai i le tolaulauina o iuga o a tatou itumalo ma fale palota. Mo o le itumalo. Tatou aga mai i le itumalo Aleipata Itupa i Lalo i le fale palota numera 8, numera 8 lea sa faatautaia i ina i le Ekalesia Katoliko i Maile. Fagasealii Sapoa Feagiai o le HRPP e 12, 1, 2. Fale o Mavaega Titimaea Tafua, Samoa ua potopoto, 60, 6, 0. Taiao Matavai Tautunu Aumua Lesigano o le HRPP, 23 palota, 2, 3. Ma Vaotogo Rodney Chang Tamasese o le FAST, 62, 62. 157 palota mai le fale palota lea numera 8 i le itumalo a Aleipata Itupa i Lalo. Malo faafetai Pule Magafa, lea ua tapena mai ia le itumalo Gagaemauga 2 i lona fale palota numera 9. Sorry, Gagaifomauga. Ia, o lea ua tuu mai luga ia Gagaemauga numera 2 i lona fale palota numera 9. O Galuvao Mataia Velma Galuvao o le HRPP e 31, 31. Seuamuli le Tuuga Fasi Toma o le FAST, 58, 58. Valu Mataia Nafoitoa Talaimanuketi o le Sui Tutoatasi, 35, 35. 124 le aofai o palota mai le fale palota le numera 9. Toatolu a sui ia o lo o tauva ai. Ia, malo faafetai. Lea ua tapena mai Gagaifomauga i lona fale palota numera 6. Gagaifomauga 1 i lona fale palota numera 6. O Lavea Solomona Paulo, Vaega Faaupufai a le FAST, e 67, 67. Lavea Tupai Matuna Iulai Fiso Lavea Loia o le Sui Tutoatasi, 32, 32. Timu Iakopo Timu o le HRPP e 38, 38. Tumele Toifuataina Iele Schmidt, HRPP, 7 palota, ia e 7 ana palota o le aofai 144 mai le fale palota numera 6. E foliga mai e 6 ia fale palota i, ia ae faapena loa ona pei o lea ua asiasi mai foi le tekinolosi i lou pito lea. Ua amata foi ona osofai lau masini e. Se i ou agai atu i ai. Ia, o le itumalo Vaimauga muamua i lona fale palota numera 1, ia lea ua sau i totonu. O Fatalii Tofele Milovale Moke o le SUP 131, 131. Pauga Teomasavui Talalelei Pauga o le FAST, 257, 257. Sa Fai Iosua Selesele o le Sui Tutoatasi, 33, 33. Sulamanaia Fetaiai Tauiliili Tuivasa HRPP, 105, 105. Tolu a tatou fale palota ia ua oo mai totonu a Vaimauga numera 1. A o le aofai o palota ia ma le fale palota lea faatoa maea atu nei, 526. E foliga mai toe 4 tatou fale palota lea e le i taunuu mai ia latou results. Malo faafetai. O le itumalo Faleata 1 lea o lo o tapena mai i lona fale palota numera 9. Ia, lea ua amata ona galulue mai le au tusi laupapa Pule Magafa. E le faigofie le latou galuega a ia ua fai o le uumi i luga o lau papa, ia e manaomia foi la nai tamai ape fai foi ia e E fepeei ai i luga e tau, aua e maualuluga ia laupapa a. Ioe. A o le mea taulia ia sao ma ia manino le tusia o le fuainumera. Ia, ua agai mai ia Faleata, le itumalo Faleata numera 1, Faleata numera 1, fale palota numera 9. Faumuina o Papo Sonai Oeti HRPP, o le aofai o palota 118, 1, 1 8. O Manuleleua Paletasala Talitau Tuvale, o le Vaega Faaupufai a le FAST, 110, 1 1 0. Manuleleua Sani Lameta HRPP, 111, 1 1 1. Tomaaga ua Une Mikaele Kelekolio Une o le sui tutoatasi e 16, 1 6. 355 le aofaiga o palota mai le fale palota le numera 9. Ioe moni lelei. E toe lua, tasi, lua, tolu. Toe fitu a tatou fale palota ia e le i oo mai, lea o lo o talia. Ma e tasi foi lea itumalo e toatele. Tele, ioe, O tele. latou lola palota lea e 5211. Ia, pei lava lea ua aga mai foi Sagaga 3, itumalo o Sagaga 3 i lana fale palota numera 4, numera 4. Sala Paulo Tuala Poto o le FAST, 234, 234. Sala Vaimili le Lua o le sui tutoatasi e 36, 36. Tuala Oliveti Ahem o le HRPP, 294, 294. Tuala Telea Lilii o le Samoa Labour Party, 127, 127. O le aofaiga la o palota ma le fale palota le numera 4, e 691. 691, ia toe 5 a tatou fale palota. O le faatoa oo mai ia Ia i iuga fale palota mo Sagaga 3. Ia ua tatau foi, ua le vaai atu o le tetele o fuainumera. Moni. Uiga ua tau foi, e le faigofie foi le galuega i latou lea o lo o galulue i le faitauina. Ia ae faamalo lava i le matau atu i fuainumera ia e sau. Fai lava sina maualuga tele. Ae ia, o tenei, tatou kolosi atu i siufofoga o le laumua i Wellington, over. Ia, Lauano, o lea ua toe tuu mai Falealili e tasi lea ou te vaai atu, pei e foliga mai toe fia pe toe tasi ea le fale palota pe toe lua. Ia, o lea ua vaai atu ua fai si mamao foi ia le, o le eseesega o palota ia ua i ai. Malo, moni lelei lava Sevelina i faamaumauga. Lea foi e silasila mai le tapuaiga a si o tatou atunuu ma latou foi faamaumauga. Ae pei o results ia ua tatou maua i lenei taimi, ia e pei e foliga mai e fai si mao luma, ia po o lea e mamao i luma ia le aofaiga o palota a le sui tauva o le Vaega Faaupufai a le FAST. O le foi sa umia ia le tofi o lea itumalo i le paeaiga lea na faamuta talu ai nei. Ia, ae pei o le matou na vaai i ai, o lo o talia e le i uma mai ia, ae pei o pasene, ia ma tulaga e pei ona silasila mai nei i ai i le tatou ata lena, o le tulaga lena o i ai. 741 ia palota ia a le afioga ia Toelupe Poumulinuku Onesemo i le taimi nei, 741, ia sosoo atu ai le sui o le HRPP, 370, 370, ia 112 le sui o le SROP, ia ae 62 ia palota ia o lo o i le sui lona fa o le itumalo lea. E pei o le matou vaitau lena ia faa se ata faataitai foi lenei, ia ae o le e fai ma tuu atu i luga o le tatou itulau, ia ma fuainumera na e pei ona silasila mai, o lea ua taitasi ia sui ua maua e le SUP, tasi le HRPP, faapena foi ma le pati o le FAST i le taimi nei. Ia e pei lava ona matou faamamafa atu o fuainumera nei, ia e provisional uma seia maea le faitauga aloaia i le vaiaso i le vaiaso fou. Nei. Fale palota le Vaimauga muamua na ou te vaai atu i ai, Lauano. ia o le fale palota lona lua, a Vaimauga muamua. Muamua, ioe, Vaimauga numera 1, a o lea la ua taunuu mai ia le faitauga o le fale palota numera 2. Ioe. Ia, o sui tauva la po o le faatulagana la lenei, Vaimauga muamua o le fale palota 2. O Fatalii Tofele Milovale Moke o le SUP e 21 le aofai o palota, 2 1. O Pauga Teomatavui Talalelei Pauga o le FAST e E 205, e le o manino atu po o le mea. 51, 251, e le o matua manino mai le tatou laupapa lea mai Apia. Po o le 257 po o le 251. O se vaimea faapea, a le 251 e 257. Faamalulu atu o silasila ane foi lava i le tatou ata e le o matua manino, ae pei o le o le result lena lea e tau faitau atu. O le sui e sosoo atu ai ia Safai Iosua Selesele, o le sui tutoatasi, 12 le aofai o palota, 1 2, ia, ma Sulamanaia Fetaiai Tauiliili Tuivasa o le HRPP, e 88, 88 ia palota na maua i le fale palota numera 2 lena o Vaimauga numera 1. Ia, lea pei e toe lua, toe tolu ia fale palota ia o lo o totoe, ia ona maea lea o le palota ia po o le faitauga muamua o le itumalo lenei o le Vaimauga numera 1, Savelina. Pei lava e toe faasao atu, pei lava e 257. Ia. 257 ona o lea e vaai atu i le aofaiga o palota la e 378. Ia, i le total lea i lalo. Ia, ae se i toe faamanino mai lava toe faas... Ioe, tatou te toe faamanino atu lava foi i se taimi. Ae silasila mai i le tatou laupapa i luga o le TV i le taimi lenei ma le tatou ata o le itumalo Faleata numera 1. O le fale palota numera 4 lea ua maua mai ia le ia le result, ia faapea ai ma le fale palota numera 7. Ia o le a se i taumafai e tolaulau atu aua lau faafofoga tapuai mai. O le palota, fale palota numera 4 la i le matou matau atu i le taimi lenei, Faleata numera muamua. Faumuina o Papo Soanai o Eti o le HRPP e 278 palota, 278. O Manuleleua Paletasala Talitau Tovale o le FAST e 72, 72 le aofai o palota. Manuleleua Sani Lameta o le HRPP e 31 palota, 3 1. O Toomaaga Uoune Mikaele Kelekolia Une o le sui tutoatasi e 22, 22 le aofai o palota na maua. O le fale palota, o le a foi le isi fale, Severina? O le fale, o le pau na o le, o le fale palota lona numera 4 na, ua uma na lau isi a. O manatua o i ina o le 1, 2, 4, o le fale palota lona 9, ia, o le fale palota lona 7 la lea ou te vaai atu e le i lauina a, Ia, faamolemole. O le Lona 7. Fale palota la numera 7 i le matou matau atu, o Faumuina, o Papo Soanai o Eti o le HRPP, e 118, 118 palota. E le lona 7 le 51. O le, o le 8, o le 8, a, fale palota lea a numera 7, 51. E 50, a, Faumuina o Papo Soanai o Eti 51. Ia, Manuleleua. Ia, ona o lea e faalemanino lelei mai. Ia, o le faalemanino mai o le camera, ae o lena, o Faumuina e 51, 51, Manuleleua, Paletasala, Talitau, Tovale o le FAST, e 147, 1, 4, 7 le aofai o palota, Manuleleua, Sani Lameta o le HRPP, e 121, 1, 2, 1 le aofai o palota na maua. Toomaga Ua Une, Mikaele Kelekolia Une, o le sui tutoatasi e 25, 25 le aofai o ana palota. Malo. Falesaleleaga 2. Ia lea o le a tatou sii atu Savaii, Falesalele. Ia fale palota lona 7 ma le fale palota lona 10 i Faasaleleaga numera 2. Ia, o lena, malo, malo le onosai mai. Ia, o tatou sui tauva, o le itumalo lea numera 2 o Magele Sekati Fiaui o le FAST, na ia maua ia palota e 68, 68 palota. O Magele Tusigaigoa Simaika o le HRPP e 6, 6 palota na maua. O Malu Saletolo Sulusi Vaaelua o le sui tutoatasi na ia maua palota e 7, 7 le aofai o palota. O Talouli Iosefa Talouli o le sui tutoatasi e 4, 4 palota na maua. Ma Vaaelua Senetenari Sa Mau o le HRPP na ia maua palota e 81, 81 na maua e Vaaelua. O le fale palota numera 10, ua uma la na lau. Ia, ae manaia foi toe lau pe afai mo nisi e le i mauaina. A, manu lea e tu mai le laupapa i taluma. Ia, manu ua maua lea foi avanoa toe faafofoga mai i ai o le fale palota la numera 10 o Magele Sekati Fiaui o le FAST, 35 palota na maua. Magele Tusigaigoa Simaika o le HRPP e 20 palota. O Malu Saletolo Sulusi Vaelua Sui Tutoatasi e 2, 2 palota. Talouli Iosefa Talouli o le Sui Tutoatasi e 5, 5 palota. Ma Vaaelua Centenary Sa Mau o le HRPP e 43, 43. 105 le aofai o palota na fai ai la lea foi fale palota. Ia, ae o lo o faagasolo mai pea tatou fuainumera ia ma faamaumauga mai le Ofisa Autu i Apia, ia, ae a silasila i le, i le tatou faamaumauga i le TV, ia pei o le tulaga aupito lata mai lena i le matau atu i lenei taimi i ua taunuu i ai le faitauga muamua lenei o le tatou faiga palota i le so. Ia. O, o le Vaimauga 4, Vaimauga 4, toe foi mai le tatou vaa i Apia i le Vaimauga 4, ia, e to, a, a, o le fale palota lona 1, 2, 3, 4. Tasi, o le fale palota tasi la lea, faamolemole Lauano. A Vaimauga 4. Ia, o le faaiuga po o le taunuuga mai le fale palota numera 1 o le itumalo Vaimauga numera 4, o Faaolesa Katopau Ainuu o le Samoa Labour Party po o le SLP. E leai se palota o tusia i le laupapa. O Faualo Harry Jeffrey Schuster o le SUP e 11, tasi, tasi palota na maua. O Lima Graham Tualaulelei o le HRPP e 102, 102, tasi o lua palota na ia maua. O Tonuu Fuamoli Amituanai Misi o le FAST e 33 palota na maua, 33. Ia ma Vaea Ivana Eli o le sui tutoatasi na ia maua palota e 19. O le fale palota lona lua i le itumalo lava lenei o Vaimauga 4, Faaolesa Katopau Ainuu o le SLP, o le taitai ea lea o le pati lenei o le SLP, e tasi le palota, tasi le palota. Faualo Harry Jeffrey Schuster, SUP, 16, 16 na maua ia palota. 5, Graham Tualau Lelei o le HRPP e oi, e fai si O lea ou te vaai atu pe uma 114 le vaega lea ou te vaai atu i ai. O lea la a tauau e taumate, ae ona o le matua le manino lava o le, o le, o le fuainumela i luga, ae sili pe a faapea 114 i le tau matau atu Savelina i le taimi nei, e mafai lava ona toe reconfirm i se taimi. O Tonuu Fuamoli Amituanai Misi o le FAST e 35, 35 palota o lo o tusia. Vaea Ivana Eli o le sui tutoatasi e 22. 28. 28, 28 le aofai o palota. Ia, ona see mai lea i le fale palota numera 3. 3, i le itumalo lava lenei. Ia, aua le silafia ma le tapuaiga, Faaolesa Katopau Ainuu, Salapi, e tasi le palota, Faualo Harry Schuster, Sa Upi, e 19, 19 ana palota na maua. Lima Cram Tualaulelei o le HRPP, e 65, 65 le aofai o palota, Tonuu Fuamoli Amituanai Misi o le Pati a le FAST e 29. Ai le sao ea lau vaai Savelina pe 21. Se toe faamanino fai tutu laitiiti ai luga le tatou camera ona e iloa lelei atu ai vaega ia. O A 29 na Tonuu Pei a Fuamoli. 29. Ia. O Vaea Ivana Eli o le sui tutoatasi e 34, 34 palota na maua i le fale palota lena. Fale palota 4. O le, palo, o le fale palota numera 4 o Faaolesa Katopau Ainuu o le Salapi e ono, ono le aofai o palota na maua, Faualo Harry Schuster o le SUP e 21, 21. 5 gram tualaulelei o le HRPP e 93, 93 palota. O Tonuu Fuamoli Amituanai Misi o le FAST e 35 pe 135. 135. Ia, o lena. Faafetai fesoasoani mai, a silasila ane lava i ai le laupapa e 135 o lo o manino mai. O Vaea Ivana Eli, o le sui tutoatasi e 30 palota i le fale palota lena. Fale palota lona fa, ia. O lea la. Can I see your list, please? O le itumalo o Faasaleleaga 2, Yeah. fale palota 1 ma le 5 lea e tapena mai. Yeah. O ai le isi? Oh. Faasaleleaga 2, o le fale palota 1, 2 ma le 5. Se i ta faatali la po o le magafa se i faamaea ona tusi ia le fale palota numera 2 la e tau faauma. 1907 ia le lola palota o Faasaleleaga 2. Ia na ua maea. Itumalo Faasaleleaga numera 2 o le fale palota numera 1. Magele Sekati Fiaui o le FAST 79 79. Magele Tusigaigoa Simaika o le HRPP 5 5. Malu Saletolo Sulusi Vaaelua o le Sui Tutoatasi e tasi lana palota tasi. Talouli Iosefa Talouli o le Sui Tutoatasi 78 78. Vaaelua Centenary Samau HRPP 55 55 218 ia palota mai le fale palota le numera 1. Fale palota numera 2, Magele Sekati Fiaui o le sui o le FAST 49 49. Magele Tusigaigoa Simaika HRPP le aofai o ana palota e 3, 3 palota. Malu Saletolo Sulusi Vaaelua o le Sui Tutoatasi e 1, 1. Talouli Iosefa Talouli o le Sui Tutoatasi, fale palota numera 2, 162, 162. Vaaelua Senetenari Samau o le sui o le HRPP, fale palota numera 2, e 39, 39. Ia, ma le aofaiga atoa o palota, 254, tatou aga atu i le fale palota numera 5. Numera 5, Magele Sekati Fiaui o le FAST, 126, 126. Magele Tusigaigoa Simaika o le HRPP, 17, 17. O Malu Saletolo Sulusi Vaaelua o le Sui Tutoatasi e tasi lana palota. Talouli Iosefa Talouli o le Sui Tutoatasi, 13. Ma Vaaelua Senetenari Samau o le HRPP, 59, 59. O le aofaiga o palota i le fale palota numera 5, 216, ma e 5 ia fale palota mai le Faasaleleaga numera 2, ia lea ua maea ona tuuina mai ia latou results, ma e foliga mai toe 5 ia fale palota. Ia lea ua agai mai le fale palota o Sagaga 4 i le fale palota numera 567. Oi, e 3. Fale palota numera 567. Tatou agai atu i le fale palota numera 5, Sagaga 4. Lefue Pelenise Lelevaga HRPP, 84 84. Mataafa Saeni Leatupue o le SAP Samoa Potopoto e 8 palota, 8. Patea Tuisa Tuli Masealii 1 o le sui tutoatasi, 39 palota, 39. Ma Tagaloa Tele Pasi Poloa o le FAST, 113, 113. Tumua Kelemete Sapau Vitale o le sui tutoatasi, ia e leai sana palota. O le fale palota numera 6 mo Sagaga 4, Lefue Pelenise Lelevaga o le HRPP, 132, 132. Mataafa Saeni Leatupue o le Samoa ua Potopoto, 101, 101. Patea Tuisa Tulimasealii 1 o le sui tutoatasi, 74, 74. Tagaloa Tele Pasi Poloa o le sui o le FAST, 95, 95. Leai se palota, ia e le avanoa le fale palota numera 6 mo Tumua Kelemete Sapau Vitale o le sui tutoatasi. Fale palota numera 7 mai le itumalo lava lea o Sagaga numera 4. Lefue Pelenise Lelevaga HRPP 58 58. Mataafa Saeni Leatupue o le Samoa Potopoto SAP 270 270. Patea Tuisa Tulimasealii 1 o le sui tutoatasi e 20 20. O le Tagaloa Tele Pasi Poloa o le FAST 36 36. Ia ma ua faamaea atu ai a tatou fale palota na e 3, numera 5, 6, 7. O lo o talia le isi 4 mai le fale palota lava ma le itumalo lava lea. A lea ua agai mai Faasaleleaga numera 2. Ia, o le itumalo Faasaleleaga 2 i le itumalo numera 4, Fale palota. Fale palota numera 4. Ia, se i talia pei lea ua taunuu mai ma le isi fale palota, Pule Magafa. O lo o pisi lava. Ua pei e matau atu, o isi fale palota, o isi itumalo ma latou fale palota, pei e sau lava le taimi e tasi. Lea la o lo o taumafai le aufaigaluega ia tusi uma ia fale palota ia. Moni lelei. Mo Faasaleleaga 2 lava ia, ia lea ua taunuu mai le 3 ma le 4, fale palota 3 ma le 4. E toalima, 5 sui tauva, 5 sui tauva lea o lo o tamomoe ai. Toalua le HRPP, toalua sui tutoatasi, ia ma le toatasi sui a le FAST. Ia, moni lelei. O le lola palota, 1997, 1997. Ia, malo faafetai. Itumalo Faasaleleaga 2, fale palota 3 ma le fale palota lona 4. Magele Sekati Fiaui o le FAST, fale palota numera 3, e 95, 95. Magele Tusigaigoa Simaika HRPP 85 85. Malu Saletolo Sulusi Vaaelua o le sui tutoatasi, e 6, 6. Talouli Iosefa Talouli sui tutoatasi, 7 ana palota, 7. Vaaelua Senetinari Samau o le HRPP, e 55, 55. 248 le aofaiga o palota a le fale palota le numera 3. Tatou aga atu le fale palota numera 4. Magele Sekati Fiaui o le FAST, 92, 92. Magele Tusigaigoa Simaika o le HRPP, 27 27. 8 Saletolo Sulusi Vaaelua o le sui tutoatasi, e 3 ana palota. 3. Talouli Iosefa Talouli o le sui tutoatasi, e 4. 4. Vaaelua Centenary Samau HRPP, 77 77. 203 le aofaiga o palota, le fale palota numera 4. E mai le 1, 2, 3, 5 tatou sui ia o lo o sui tauvā ia o lo o finauina le nofoa lea. Ia, o le sa seei mai le nofoa le itumalo, ia o Magele Sekati Fiaui i le paeaiga ua mavae atu ia mo le itumalo Faasaleleaga 2. Ae o le aofai o le lola palota a le itumalo le ua E 1997 1997. Toeitiiti atoa le 2000. O afioaga lea o lo o i ai i totonu o le itumalo lea Faasaleleaga numera 2, lea e aofia ai 9 o Lalomalava, Safua, Salelavalu, Salelavalu Tai, o Vaiafai, o Vaisaulu, ia ma le ma Vao 9. Ia, o lo o galulue pea le tatou au pueata Pulemagafa e tau aumai i totonu ia ata o tatou laupapa, ia faafaigofie ai foi le galuega. O le isi itu lea e mataina i le tele lava o tatou palota ia results ia e aumai, e leai, e tau leai lava ni palota e le o faaleaogaina. Ia, o le a tatou kolosi atu i Wellington i le siufofoga o le laumua. Ia, o Laualo. Ia fai ane ia Malo, malo lava le Faatumu atu le tatou. Le galulue, ia faamalo foi le tapuaiga a le tatou atunuu. O le tulaga lea ua i ai le tatou galuega, ia ua matau atu pei ua le o toe mamao, ia ae maua sina ata foi lenei matagofie. E ui ina o lo o tele lava itumalo lea e le i i ai se result e tasi ua oo mai i lenei taimi, Ia, moni. aemaise Savaii. Ia, ae onosai mai pea, o le, o le, o le faalagolago lava tatou i le taimi, ia, ma le tulaga e taunuu ane ai i tuanai matou i le Ofisa Autu, ia, ona tuuina mai foi la lea, ia, aua tatou faamaumauga. Ae o le estimate po o le, ma le ata fuafua lena i ai le pei ona silasila mai i fuainumera ia i le tatou screen, ia, pei o le tulaga lena i le taimi nei, taitasi ia sui ua maua e le SUP, HRPP faapea ma le FAST. E le isi tatou faiga palota le i nai Falelatai ma Samatau na ou te vaai atu i ai o, o, o le fale palota numera 6, fale palota numera 6, na ua i ai luga tatou fuainumera ia pe mafai ona outou laulau faamolemole. Ia, malo. Pe lala atu i Samoa? Ia. Ia. A, Lelei. Le fale palota Falelatai ma Samatau. O, ia, o Anoamaa, toe, se i toe oso atu la i Anoamaa. Anoamaa lea muamua. Numera 1. Ia, numera 1. Anoamaa numera 1. O le fale palota 4 po 7. 7. 7 ma le 7 ma le 8 Ia. lea ua matau atu ua i luga o le tatou laupapa. Ia, ae o sui tauvā la, Anoamaa numera 1. 7 ma le 8. O lena e tauvā mai ai ia Alaiasa Malaga Moefaauo Sepulona. Ia, o lena. O le tulaga la po o le result lea ua taulimaina o Alaiasa Malaga Moefaauo Sepulona Moananu o le HRPP e 35 palota, 35. O Moefaauouo Julius Akui Tafunai o le FAST e 432, 432 le aofai o palota na maua. O Molioo Pio Molioo Teofilo o le TPRRP, ia, e tasi le palota pei ona faamauina. O le aofaiga o palota i le fale palota lena numera 7, 468, pei ona matou matau atu i ai. Ae o le fale palota numera 8, o Alaiasa Malaga Moefaauoo Sepulona Moananu o le HRPP, o le sa tu i le tofi o lenei itumalo talu ai nei, 74, 74 le aofai o palota. O Moe Faauouo, Julius Ah Kui Tafunai o le FAST, e 98, 98 ana palota na maua. Molioo Pio Molioo Teofilo e tasi, tasi le palota na maua, a o le aofaiga 173 ia palota sa fai ai i le fale palota lea numera 8 a le Anoamaa numera 1. Malo. Ia, ma le isi fale palota na, a, masalo na ua uma na lau, a, na e i Falefa, fale palota 3, ia ma le fale palota numera 4. Ia, o lea e le i vaai atu i luga o le tatou laupapa, ia, a o isi vaega ia ua tatou maua mai luga o le latou fesootaiga lea le upega tafailagi a le vaega lea o le faiga palota. Falelatai ma Samatau, se i toe tuu atu la i luga i Falelatai, ia, ma Samatau. Falelatai ma Samatau lea ua i ai le fale palota lona 4, 5 ma le 6. Lelei, malo lava. O Sui Tauva o le itumalo Falavaau Fasitau Ula o le Pati a le SUP, o palota na ia maua i le fale palota lena e lima, lima le aofai o palota. O le isi sui tauva ia Lupe Matasila Lavea Galumalemana Tolo Gata o le HRPP e 241, 241 le aofai o palota na ia maua. O tele i ai Christian Ausange o le Pati o le FAST e 32, 32 le aofai o ana palota na maua. Ia, o le aofaiga o palota tuufaatasi i lea fale palota e 278. O le isi fale palota i Matautu, fale palota numera 5 i Matautu i le EFKS, o Falavaau Fasitauula o le SUP, na ia maua palota e ono, ono le aofai o palota, ae o Lupematasila Lavea Galumalemana Tologata o le HRPP e 156, 156 le aofai o palota na ia maua. Tele i ai Christian Ausange o le FAST e 45 ana palota, 45. O le aofaiga o palota i lea foi fale palota e 207, 207. Ia ma le fale palota lea numera 6? Ia ma le fale palota numera 6 i le itumalo lava lenei o Sa, Falelatai ma Samatau, Falavaau Fasitauula o le SUP, na ia maua palota e 16, 16. Lupe Matasila, Lavea, Galumalemana, Tologata o le HRPP e 109, 109. Tele i ai Christian Aosange o le Pati o le FAST na ia maua palota e 78. Aofaiga atoa o palota i ina i lea fale palota i Falelatai ma Samatau e 203. Ia, malo. Tusa o lea faatoa 688 le aofaiga o tagata ua maea ona fai a latou palota mai i lea ua maea ona faailoa. 37% na ua uma ona fai a latou faailoa mai. Ia, Faleata. Ia, toe tuu atu ai i le tatou. O lea lava e faatalitali isi tatou fale palota ia. O Faleata lea ua faapea ua tuu mai. Ia, ia e le i taitai, o le vaai atu i Vaimauga 3. Ia, ia Faleata 1, faamolemole. Faamolemole e Faleata 1. Ia, o, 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 fale palota ia ua matau atu i le tatou laupapa, Murray? O le 5, 5 ma le 6. 5. 5 ma le 6. Ma le 6, ia, o le a amata la i le, i le 5. I. Ia, Faleata 1. O Faumuina o Papo Soana'i o Eti o le HRPP, na maua palota e 44, 44. O Manuleleua Paletasala Talitau Tovale o le FAST na ia maua palota 106. E 106, 106. O Manuleleua Sani Lameta o le HRPP na ia maua palota e 116, 116. Ma Toomaga Ua Une, Mikaele Kelekolio Une o le sui tutoatasi, 28. Na ia maua palota e 28, 28. Fale palota 6. O le fale palota numera 6 o le itumalo lava lenei, Faleata numera 1, o Faumuina o Papo Sonaa Ioeti o le HRPP, na ia maua palota e 90, 90. O Manuleleua Paletasala Talitau Tovale o le FAST, na maua palota e 9 pe 7. O lea pei uma e, le iloa pe 9, 14 pe 7, 14. Ia. 74. 74, 74 ia palota na maua. O le isi sui tauva, Manuleleua Sani Lameta o le HRPP, 46. E 46 palota, 46. Ma Toomaga Ua Une, Mikaele Kelekolio Une, sui tutoatasi, e 11 palota, 11. Ia pei o nai results aupito lata mai lena i lea foi itumalo i Faleata numera muamua. O lo o talia pea le faamaeaina mai, ia ma o le a faafofoga mai lava i ai i le taunuuga. Ia ae se i tovā ia lau faafofoga tapuai mai i sina musika, ia talitali ai pea ia le faasolosolo mai o tatou faaiuga o le palota i lenei afiafi. Malo. Ia, i lenei foi vaega o le afiafi, a o tatou feagai pea ia, ma le tuuina atu mo le silafia o le taunuuga o le faiga filifiliga a si o tatou atunuu i Samoa. Ia, o lea ua matau atu i le itumalo lenei o Lotofaga o lo o tulai mai ai ia le Palemia, le Tamaitai Palemia, le Afioga ia Fiame Naomi Mataafa, o le taitai foi lea o le pati a le Samoa ua Potopoto po o le SUP e pei ona silafia. Ia, o le taimi nei ma fuainumera ia ua taulimaina e tusa o faaiuga mai fale palota e tolu o le itumalo sa faafoe ai le palota i le aso. Ia, lea e tulai mai ia le Afioga i le Palemia i le aofaiga e 454 palota, 454. O lo o pito atu i ai ia le sui tauva o le pati a le FAST. Fuimapuao Taliilagi Beth Onesemo, 216. Ia, o lena. 216 o lo o sosoo atu i ai. Ia, ae faapea foi. Ma Fiaola Iosua Lole. Le sui tutoatasi. Leai, o le sui o le FAST foi. Sui foi o le FAST. Sui tauva mo le FAST. E 214, pei o fuainumera na le tumau, lea ua taulima i le tatou ofisa. Ia, ma ua manatu ai, ua foliga e toe tulai mai le Afioga i le Palemia, ia Fiame Naomi Mataafa i le tofi faipule o lona itumalo o Lotofaga. Ia ma a silasila la i a tatou fuainumera o lo o i lalo atu o le ata o maua ma Savelina i le afiafi nei, ia o lena ua tulai mai ua lua ia nofoa o le Palemene ua maua ma manumalo ai ia le Pati a le Samoa ua Potopoto, o le HRPP, ua tasi lo latou sui, lea ua toe mautinoa e manumalo mai ia le Taitai ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Ia, ae tasi foi ia le sui lea ua mautu mo le Pati a le FAST latou i le taimi nei, e tusa o le taunuuga le tumau lea ma fuainumera. Vaimauga muamua. Ia, o lea ua matau atu i le tatou laupapa mai Tuanaimato lea ua i luga o le ea ia le ata lena o le itumalo o le Vaimauga numera 1, Vaimauga numera muamua. Fale palota 3. A o le fale palota numera 3 la lea ua taunuu mai ia lona i lona taunuuga po o lona faaiuga i le taimi nei, a o faafofoga mai le mamalu o le itumalo ma le tatou atunuu, fale palota numera 3. Ia. Fale palota lona 3. Ia. Numera 3. Vaimauga numera 1, ia o le tulaga lenei na i ai. O Fatalii Tofele Milovale Moke o le SUP na ia maua palota e 77, 7, 7. O Pauga Teomatavui Talalelei Pauga o le FAST na ia maua palota e 129, 1, 2, 9. O Safai Iosua Selesele o le sui tutoatasi e 13 ana palota na maua, 1, 3. Sula Manaia Fetaia'i Tauiliili Tuivasa o le HRPP na ia maua palota e 172, 1, 7, 2. Ia, e pei o le taunuuga lena o le fale palota lea numera 3 o le Vaimauga muamua. Palota 4. Ae o le fale palota numera 4 i le matau atu i le itumalo lava lea o Fatalii Tofele Milovale Moke sa UP na ia maua palota e 45, 4, 5. O Pauga Teomatavui Talalelei Pauga o le FAST na ia maua palota e 111, 1, 1, 1. O Safai Iosua Selesele, sui tutoatasi, e 14 ana palota na maua, 1, 4. Sula Manaia Fetaia'i Tauiliili Tuivasa o le HRPP, na ia maua le aofaiga e 164 o palota, 1, 6, 4. Aofaiga o palota o lena fale palota e 334. Ia. Ia ua na oo mai na lau isi fale palota, toe o le fale palota 1 ma le 6. Ia. Ona uma lea i ina, a pei o le numera mo mea o palota ia faapitoa. Toe tolu. Oh, ia, 6, 8 ma le 9. Ia. Toe tolu fale palota o lo o totoe i le Vaimauga numera muamua, ia ona maua mai lea o se ata Ia, e pei e matau atu foi ai i le vavalalata o fuainumera i lenei taimi, pei ona galulue ai le tatou ofisa, ia, i le tau faamaumauina, ia, ma tuuina atu aua le silafia o le tatou atunuu. Ia. Malo, ia, se i faatalitali pea. O Vaimauga 2 lea e pei e foliga mai na o le tasi lava le fale palota lea ua taunuu mai ia tatou. A, oi, leai, o le isi fale palota ia. Ia, ae o Vaimauga 3 lena e le o toe mamao foi ae, ae maea mai a latou fale palota na e pe foliga mai toe tasi, lua, tolu, fa. A, ia, toe fa ia nai fale palota ia pe toe lima foi. O le mea lea e matau atu Sevelina, o le, o le tuai tele o, o fuainumera ia e maua, a silasila ia i iuga o, e i ai ia, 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 ia pusa palota po o fale palota ia sa i Tuanaimato. A. Ia. Ia, lea na muamua mai ai Savaii ma Tua. A, a o la e fai ai o faapea ai ua leva na V4. Ia, e le mailoa e tatou le mafuaaga, ae Ia. E pei o le, o le a foi, o le galuega a faapenei, ia, o le onosai lava. Ae faalagolago uma tatou i fuainumera nei, sa faapea foi ua faaaoga ia tekonolosi. Ia, ua tatau ona uma ona tally, ia ona tau lea i failautusi, ia ona imeli ane lea o le result, aua e mulimuli lava aumai le pusa palota latou, a ua faasau le faaiuga. Ae foi e mo tulaga la faapea aua le silafia lautele. Ia, moni lelei. Ia, o le isi fale palota lea ou te vaai atu, le fale palota lona fa, a le Faasaleleaga 2. Ia, o lea e molimau atu pei e foliga mai o lea foi ua taunuu fale palota lona fa, le 9 le EFKS. O le sui lea a le, a le, a Sui lea Magele Sekati Fiaui, fale palota lona fa, e 92 ana palota, 92 ana palota. O le sui o le HRPP, Magele Tusigaigoa Simaika, e 27 ana palota, 27 ana palota. O Malu Saletolo Sulusi Vaelua, o le sui tutoatasi, e tolu, tolu. O Talouli Iosefa Talouli, a tutoatasi foi e fa ana palota. Ia ma Vaelua Centenary Samau o le HRPP 77 ana palota. Ia, lea ua oo mai foi Safata 2. Safata 2, ia, e te fia fofogaina lea vaega? Safata 2 le latou fale palota muamua lea. Fale palota muamua na i Nuusuatia a le, i le Metotisi o Lau, Laumatiamanu Matthew Wrinkle Purcell o le SUP. Ia, e te fia fofogaina tatou palota ia? Safata 2. Malo, malo, faafetai Sevelina. Ia, o le tulaga lena, silasila i le tatou ata, ia o lena ua i luga o le, o le, o le tatou ata, ia le laupapa o le itumalo lenei. Ae o le fale palota numera muamua. Numera muamua, ia. Ia, o tatou sui tauva la o le itumalo lenei o Safata 2, o Laumatiamanu Matthew Wrinkle Purcell o le SUP. O ia lea sa aumeia le tofi faipule o le itumalo lenei. Ia lea matau atu i le fale palota lenei numera 1, e fitu, fitu ana palota na maua ai. O le isi sui tauva ia Toleafoa Rosalia Sagalala Niumata o le SLP, Samoa Labour, e tasi le palota na maua, tasi. O Tuiā Pu'a Fuatogi le Toa o le HRPP, e 58, 58 le aofa'i o ana palota na maua ai, ma Tupai Saimasi John Mathis o le Patia le FAST, e 175. Ia, 175. 175 le aofa'i o palota na maua i le fale palota numera muamua. Fale palota lua lea ua oo atu i ai. O le fale palota numera lua la o Safata 2, o Laumatiamanu Matthew Wrinkle Purcell sa UP, 10 palota na maua, 10. Toleafoa Rosalia Sagalala Niumata o le SLP, e leai se palota. O Tuiā Pu'a Fuatogi le Toa o le HRPP, e 215, 2, 1, 5 palota na ia maua. O Tupai Saimasi John Mathis o le FAST e 74, 7, 4 palota na maua. Aofaiga o palota. O le aofaiga o palota i lea fale palota 299, 299. Fale palota 3. O le, pa, le fale palota numera 3, Safata numera 2 lava lea tatou te i ai, matau mai. O Laumatiamanu Matthew Ringo Purcell o le SAUP e 21 palota. 29. 29, ia, 29 le aofai o palota na maua. Ia. Ia. I luga o le tatou TV. O Toleafoa. Losalia. Losalia Sagalala Niumata e 5. E 5 ia palota na maua. O Tuiā Pu'a Fuatogi i le toa o le HRPP e 144, 144 palota. Tupai Saimasi John Mathis o le FAST e 131, 1, 3, 1 le aofaiga o palota i lea fale palota e 309. Malo. Ia. Lau Afioga i le Tuiatua, Tupua Tamasese Efi ma lau Masiofo. Tainane lau Afioga i le Papa Laulu Mapisone ma lou faletua. Afio lau Afioga i le Tamaitai Palemia o le Malo Tausi, tainane lau Kapeneta. Afio lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Sui Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Palemene. Matou faapai atu foi aua le afio o lau Afioga i le Faamasino Sili, lau Afioga i le Peresetene o Faamasinoga, tainane le Ofisa o Faamasinoga. Talofa lava i le agaga faaaloalo. Ou te faapai atu foi i le paia maualuga o le tatou va faafeagai ai Tutuila ma Manua, faatalofa atu i lenei itula afiafi. Paia aua Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Tama a le Manuatele ma le Faleagafulu o le Motu, Tootoo o le Faleula ma le Laau na Amotasi. Paia faataotooto ia aua oe le Motu Sa ma Samoa i Sasae. Paia i le Faigamalo, aua le afio o lau Afioga i le Kovana Sili, le Lutena Kovana, lau Afioga i le Peresetene o le Senate, ma sui mamalu uma aua le Fonousu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Sui Fofoga Fetalai, tainane Maota o Sui o le tatou Faigamalo. Faapai atu foi i lau Afioga i le Faamasino Sili ma itutino Tafatolu Fefaatauagai o le Malo Amerika Samoa. Ou te faapoi foi vagana i le paia o Samoa o lo o maua mai lenei faasalalauga i itu e fia o le lalolagi. Paia i Tapaau ma Aiga, Faleupolu o Tofiga ma Samoa ua potopoto, o outou lava o sa ma faiga e le vaea, ae lealea o outou mamalu tauave, aua Aiga ma Tama, Tumua ma Pule. E avea lou leo e fai ma fofoga taumomoli o lenei aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Matou te faaleoina ai le agaga faafetai tele Samoa, ona lea ua fanai le lao o lona tauafiafi o lenei aso. O le aso sa tatou taufai tatalo ai i le Atua Soifua, e foai mai lona finagalo ma lona mana, ina saili ai ni taitai o Samoa mo le isi nofoaiga. Samoa e le atunuu pele, le paia maualuga o tupu ma ee, tamalii ma failauga, faletua ma tausi, saoao ma tamaitai, ma i latou uma o e na faia le filifiliga i le aso mai le 51 itumalo faavae uma o so tatou atunuu. Mai le matasaua le mea e oso ai le la i le mea e gase ai lana taamilosaga i fili ma puletuu, muamua ona momoli atu le matou faafetai ma le faamalo ona o la outou tapuaiga aemaise la outou leoleoga, la outou tatalo aemaise le faamoemoe o le aso sa tatou tauavameaina aua le faiga filifiliga o le faiga palota mo le sailia o ni taitai i le nofoaiga fou o le loma nei. Ua faamalo le tofa, ua faamalo le uta, ua faamalo le tai, ua faamalo foi le fai o le faiva i lenei aso. Ua tatou vaai i le ataata o manuia ma ataata o le alofa tunoa o le Atua o lo o tumau ai pea le la i luga o Kipeona ma le masina i luga o Airona ia Samoa. Aua le tatou faamoemoe na tatou lalafo i le Atua e alofa mai, fesoasoani mai ina ia tau i manu lenei aso. O lea ua faaifo ai le naloa i ona tumafa filimalae, ma ua tigi paoo ai nei fai vaivai, aua le faamoemoe o le faiga filifiliga a Samoa, o lea ua tatou taunuu i ai i lenei itula o le afiafi. E manatu Samoa o lena ua folasia i malae amataga o le tolaulauina o faaiuga na iu i ai le aso ma le faamoemoe. Ma e o lo o faasolo pea tulaga ma faamoemoega o le faamautuina o le gaseseina, aemaise tulaga o le lufilufiina ma le tapenaina ina ia taunuu le faamoemoe o Samoa i le tulaga mautu e tatau ona i ai. Ae ua matou manatu, ae le i faataooto tofaga o lenei po e faaleo so matou lagona, faafetai, faafetai, faafetai tele Samoa, ona o outou faiva alofilima lenei aso. O a mea uma ua tatou vaaia, o a mea uma ua taunuu i ai le faiga filifiliga a Samoa i le afiafi lenei, momoli le tatou agaga faafetai i le Atua alofa, aua Lana puipuiga ma Lana tausiga mo i tatou uma ua tatou taunuu ai i lenei afiafi matagofie. A o lau faatofalaiga Samoa i lenei itula o le afiafi, ia tasi ia ae foi. O le a le tulaga ua ave i uta ma sii i tai lo ta vaa aua lau faaaloalo i le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o le a ea sa matou upu e fai atu Samoa? Ua malie le papa i galagala, ua malie le faatolotologatama, ua o matou ava magalo i la outou faatupu ma la outou faatamalii i le aso. Ia, ta tatou tatalo ia i le Atua soifua e foai mai taeao malama ma le talitonuga e tatou te faamautu ai mea uma ua maea ona tatou taupule i ai. A o le matou matau ma vaai, Samoa i lau pule faasoa i lenei afiafi, pau la matou tala, o la outou pule lea ma le agaga faaaloalo. O fea o le a oo i ai taiga o le faamautuina o le faigamalo fou Samoa? O le tatou Malo na fau faatasi i le aso. O le tatou Malo tatou te tutu faatasi ina ia manuia Samoa nei ma a taeao. E le o ia i matou le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi se atoatoa, ae fai mai i ina le tofa ma le faautautaga e matua i ina Samoa, aua o oe lava o le toala faaautama o le manuia o faaiuga uma ma tofiga uma ua atagia i le aso, ae tatou ave lea i uta aua le faamoemoe. Momoli atu foi le matou faamalo, sui tauva uma o e na tauva i le aso. E le gata i sui uma o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ua tau i manu lo outou faamoemoe, ia viia le Atua i tausinioga. Faafetai i itumalo uma ua outou filifili ma faatuatuaina le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi e fai ma tootoo o itumalo aua la outou filifiliga lenei afiafi. Avea foi lenei avanoa e momoli atu ai le agaga faafetai tele i taitai uma o Vaega Faaupufai o e sa gafa ma le tausinioga o le faiga palota i lenei foi nofoaiga. Lau Susuga Tuilaepa Sailele Malielegaoi, o le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata. Lau Afioga i le Sao Faapito Fiame Naomi Mataafa, o le Taitai o Samoa na potopoto. Ia tainane taitai uma o isi Vaega Faaupufai ma le paia maualuga o le au Tutoatasi. Ia, omaia laia. Tatou sii faafetai, viiga ma le faamanu i le Atua ua aumai le tali faaaliali e tatou te maua ai se faigamalo ina ia o tatou tutu faatasi e tauave Samoa mo le lumanai. O le matou tatalo, ua maea taimi o fefulituaaiga, ua mavae atuvasa o le le mautonu, ua mavae atuvasa o le tatou femisaai i upu ma tala, ae omaia, omaia ina tatou tutu faatasi ma tatou lipoi faatasi i le Malo, aemaise lo tatou tausinioga ina ia manuia Samoa ma nei ma taeao. O le tatalo lea i le paia ma le mamalu maualuga o tatou uma, o e na tatou filifili i le aso e tauave Samoa mo le isi nofoaiga. O le tatou tatalo faatasi, ina ia ae ma le manuia o tatou faiva, ae le fai mo tatou, o lo o tapuai le atunuu e ona mea. Faatai lea ma so matou leo. Samoa le atunuu pele, o le a foi Sina i futu. O lenei faasalalauga o lo o auina atu i inei i malae filogia o le tupua, saili ai le tofa, aua Aiga Sa Tupua ma Aiga Sa Malietoa ma le mamalu i le Faletolu. Paia foi le aiga o Mavaega, tainane lau tofa Pao ma le Falelima o Sa na Eseese. O le itumalo faavae lena o le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Faaiu ai sau faafetai faapitoa le itumalo pele, Gagaifomauga Nu.3, faafetai i la outou pule, faafetai i la outou faaaloalo. O le tatou maa na togi ma le le masalosalo ia Samoa. Viia le Atua i lenei itula o le afiafi. Alo mai laia, tatou tulai e tauave le fua o le manumalo mo le atunuu atoa, aua Samoa ma lana tapuaiga. Momoli le faafetai tele i ou aiga, Paolo ma Gafa, tainane tama fanau uma a le itumalo o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao. Faafetai i outou faiva alofilima, faafetai i la outou tatalo, faafetai i la outou tapuaiga. Momoli le faafetai tele, faaiu ai se tala i sui lagolago uma o le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, tafa e fia o le lalolagi. O outou uma o e na outou po le fala ma ula le iula, aua le faamoemoe o le tatou aiga Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O lea ua seu i fanua le tatou vaa, ua ae i fanua ua ao upega o le lalolafo, Samoa aua tautai o le fua ina ua la, ua ae i manu le tatou faamoemoe aua lenei afiafi ma lau tapuaiga mau. Ia alofa maia le Atua pulepule tetele, tatou taupule se malama ua sola, tatou feiloai i Tumua ma fai ai nisi tala mo le faamoemoega o le faamautuina aua le faatulaiina o le Malo fou aua Samoa le atunuu pele. I greet you all in the name of our Lord Jesus Christ, God of the world, God of the people, I and lenei God vaega o of le Samoa. afiafi ma le sila maimoa mai o le paia maualuga o le tatou atunuu. Ia, e pei o se saunoaga faafetai lena mai Samoa a le Taitai o le Pati po o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua Samoa i le Atua Samoa ua Tasi, le FAST, o le Afioga ia Laauli o le Malietoa Leuatea Polataivao Fosi, ia e tusa ai o le faiga palota ma le alofaiva ai o le atunuu. O lo o i ai le faamoemoe, ia e faapea foi ona fai i taitai o isi pati, ia a o faagasolo ai le tatou faasalalauga, ona o lea ua muamua mai ia le FAST i la lea vaega, ia e pei e manatu, ia e tatau lava ona tuuina atu mo le silafia o lo o faapena ona faasalalauina e le gata i le tatou ualesi faasalalau lenei, ia o isi foi ualesi faasalalau uma i Niu Sila nei ma isi atunuu. Ia, a o lea ua toe faaauau le tatou galuega i le faaiuga o le tatou palota e pei lava ona galulue ai nei, o le itumalo o Salega numera 1, Salega numera muamua, ia, ma le. 8, i le fale palota 8. Ma le fale palota numera 8. Ia, lea ua taunuu mai ia le tatou faaiuga i le taimi lenei, ia o le a faafofoga mai loa i ai. O sui tauva o Falesii Aisa Autagavaia o le sui tutoatasi, o le aofai o ana palota na maua i le fale palota lea e 7, 7. O le isi sui tauva ia Selu Letoa Reupena Selu o le HRPP na ia maua palota e 34, 34 le aofai o ana palota. Ia ma Tilafono David Hunter o le Pati o le FAST, na ia maua palota e 56, 56 palota. O le fale palota lena numera 8 a le itumalo lenei o Salega numera muamua i le motu tele i Salafai. E 97 palota na maua lena fale palota. Ioe, o le aofaiga lena o palota i le fale palota lea numera 8, ia a o lea e matau atu pei e toe 7 isi fale palota ia e totoe o le itumalo lava lea, ia ona maua lea o sona taunuuga. Sagaga 4. Ia se i tatou asiasi atu ia Sagaga 4, toe folau mai le tatou vaa i Upolu. Se i asiasi atu ia Sagaga 4, po o le a mai le tala i le latou palota. O le tulaga lena, ia faafetai o lea e logo mai Samoa, o lea ua tatou asiasi mai, toe foi mai i Upolu ia le tatou galuega. O le fale palota o Sagaga numera 4. Fale palota la 1, 2, 3, 4 a? O Sagaga a. Ia, Sagaga 4. Ia, ae se i tuu ae i luga le tatou ata o le tatou fale palota, o tatou laupapa faamolemole. O le itumalo lenei o Sagaga, ia, la lea ua sau a latou iuga nei, o le 1, 2, 3, 4. Ia, 1, 2, 3, 4, aua o lea ua i ai le 5 e tau i le 7. Ia, o le taunuuga la o le fale palota muamua o le itumalo lenei, o le Fue Pelenise Lelevaga o le HRPP e 131 palota, 131. O Mataafa Saeni Leatupue po o Leatupue o le SAUP e 18, 18 palota. O Patea Tuisa Tulimasealii I o le sui tutoatasi e 58 le aofai o palota na ia maua, 58. O Tagaloatele Pasipoloa o le FAST e 53, 53 palota. Ia ma Tumua Kelemete Sapau Vitale o le sui tutoatasi e tasi lana palota. 261. O le aofaiga atoa o palota na fai ai i le fale palota numera 1 lea e 261. O le fale palota numera 2 a le itumalo lenei, o le Fue Pelenise Lelevaga o le HRPP na ia maua palota e 271, 271. O Mataafa Saeni Leatupue o le SUP e 10, 10 le aofai o ana palota. Patea Tuisa Tulimasealii I o le sui tutoatasi na ia maua palota e 37, 37. O Tagaloa Tele Pasi Poloa o le FAST na ia maua palota e 60, 60. Tumua Kelemete Sapau Vitale o le sui tutoatasi na ia maua palota e 3. O le fale palota numera 3 i le itumalo lava lenei o Sagaga 4, o le Fue Pelenise Lelevaga o le HRPP na ia maua palota e 80, 80. O Mataafa Saeni Leatupue o le SUP e 11 palota, 11. O Patea Tuisa Tulimasealii I o le sui tutoatasi na ia maua palota e 185, 185. O Tagaloatele Pasi Poloa o le FAST, na ia maua palota e 43, 43. O Tumua Kelemete Sapau Vitale e leai se palota na maua i le fale palota lea. Ia, e pei o. Ia, ma le aofaiga la o palota a le fale palota na e 319. Ia, 319 e le aofaiga o palota i le fale palota lea numera 3. E le i laua tatou fale palota 4 faamolemole. I nā i Salapouae, i le Metotisi i Salapouae. Ia, ae. Ia, talofa e. Ia, o na ua uma le tasi, lua, tolu. Ia, ae masalo toe foi i ai se taimi i le fa, na ua toeitiiti foi lava uma le fale Ia, ua le o toe ia le mamao ae itumalo uma. lea. Ah. Ia, na ua i ai le fa, faamolemole. Ia, o le fale palota numera 4 la, o Sagaga numera 4, tulaga lenei sa i ai, o le Fue Pelenise Lelevaga, o le HRPP, na ia maua palota e 150, 1, 5, 0. O Mataafa Saeni Leatupue, o le SUP, e 5, 5 palota na maua. Patea Tuisa Tulimasealii 1, o le sui tutoatasi, e 97 ana palota, 97. O Tagaloatele Pasi Poloa o le FAST, na ia maua ia palota e 43, 43. Tumua Kelemete Sapau Vitale, e leai se palota i le fale palota lea. Le aofaiga o palota. Le aofaiga o palota i le fale palota lea numera 4 e 295. Ia, atonu o le, o le, o le, o lea ua vaai atu toe tasi toe, masalo i toe ao palota foi ia faapitoa a lea e totoe i i le lenei foi itumalo lea Sagaga 4, o lea ua maea uma le 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ia o le fale palota 8 lea e pei o palota foi ia e maua ai palota faapitoa. Ia tusa e 2669 ia palota o le o tagata lesitala i le itumalo lea. Ia lea e maua atu, 200, 2286 ua uma ona fai palota, po o le 8, ua uma ona faitau, po o le 86% o i latou ia lea ua uma ona maua i totonu i le aofaiga o palota. Palota lea ua maua mai e le, e le sui lea o Lefue Pelenise Lelevaga, le aofaiga e 906, 906. Faasolo mai ia Mataafa Saeni Leatupue 423, 423. O Patea Tuisa Tulimasealii 1, 510, 510, Tagaloatele Pasi Poloa 443, ma Tumua Kelemete Sapau Vitale e 4. Maua le aofaiga o palota lea ua uma ona faitauina mo Sagaga mo Sagaga a 4 e 2286. Ia, Sagaga 2, Sagaga 2, faasolo atu ia Sagaga 2. O le, o le 2 ma le 3. Ia, o le 2 ma le 3, faamolemole Lauano. Ia, o le taunuuga o le faiga filifiliga i lea foi itumalo, Sagaga numera 2, fale palota numera 2, Sui Tauva, o Fata Ryan Schuster o le Pati a le FAST, na maua palota e 142, 142, o Maualaivao Seiuli Pepe Seiuli o le HRPP e 268, 268 le aofai o palota. O Maulolo Tavita Uelese Amosa o le SUP e 17, 17. O Tupualii Faalili Saena Seuai o le sui tutoatasi e tasi lana palota na maua. O le fale palota numera 3 i Sagaga 2 lava. O Fata Ryan Schuster o le FAST, 198 palota na maua, 198. O Maualaivao Seiuli Pepe Seiuli o le HRPP e 17, 17. O Maulolo Tavita Uelese Amosa o le SUP e 228, 228 palota na maua. o Tupualii Faalili Saena Seuai o le sui tutoatasi e tasi le palota. Ia, o lea e matau atu pei e toe tolu fale palota ia e totoe o lea foi itumalo o Sagaga 2. Ia, o Afega i le EFKS, Tuanai i le EFKS ma Tuanai Metotisi. Ia ma palota faapitoa na i ai i nai Afega EFKS. Ia, a lea foi tusa na o le 40% o tagata ia ua maea ona faitauina a latou palota mai i Sagaga 2. Ia, o lona uiga faatalitali le isi 50% po o le 60%. Sagaga 4, toe foi mai ia Sagaga 4. Ia, na e le i suia le tatou laupapa, ae toe foi mai ia Sagaga 4. Ia Sagaga 4. Ia, Lauano na ua, oi, e ese le... O lo o, o lo o i ai pea i le ata tuai, ae e leai se mea o i ai, atonu o lea o le o toe mamao ae sui mai le tatou ata mai Apia. Ae pei o le tulaga lena, a foi lea e taumafai foi ia Sevelina e tolaulau atu ia le tulaga, aemaise le itumalo lea ua foliga ua maea o... Ua tele ina uma latou. Ioe, o ina i... O Sagaga 4 na e tusa e 906 palota na e muamua, ia, ae lona lua i ai palota e 510. A lona uiga e... O lea o le a tuu atu i Samoa, Murray? Ia, tatou lava ia, tatou a le alu. Tusa palota Sagaga 4 lea i ai, 906 le palota lea e sili mai i le sui, ia lea ua i luga i i le tatou laupapa. Ia, o lena Sagaga numera 4 la, lea ua foliga ua maea ona tau mai ia fale palota uma o le itumalo lenei. Ia, ma e pei ona silasila mai i le tatou ata i luga o le TV, ia o le tulaga lena i ai. O le sui o le, o le Fue Pelenise Lelevaga o le HRPP, e 906 ia palota ia ua ia maua, ia sosoo atu ai ia le sui o le SUP o Mataafa Saeni Leatupue e 400, e le, sorry, faamalulu atu, e sosoo atu i ai le 510 a le Afioga ia Patea Tuisa Tui Masealii Tasi o le sui tauva tutoatasi, ia ona sosoo atu lea o le 423 o palota lea na maua e Mataafa Saeni Leatupue o le SUP, e 443 ia palota a Tagaloatele Pasi Pualoa o le Patia o le FAST, o le sa umia le tofi o lea itumalo i le paeaiga ua mavae. Ia pei o le, o le tulaga lena i le matou matau atu, ia ma na foi ua tuu atu i luga o tatou fuainumera lea e foliga mai i lenei taimi, o le tulaga lena ua i ai ia faamaumauga le tumau o le taunuuga o le palota. O le SUP lea ua lua o latou sui, e faapena foi le HRPP ua lua o latou sui, patia le FAST i le taimi lenei o lea ua tasi ia le sui i le tulaga o taunuuga po o results ia ua taulimaina i lenei taimi. Ia ae manatua pei lava ona faamanatu atu o fuainumera le tumau nei e provisional e faatoa confirm pe a uma le official count. I tusa o le ala na ou fai atu o le matou, tusa o le matou itumalo lea lea ua uma. Ei, malo. O i le matou nuu lea ou te vaai atu lea e tele mai palota. Ia ae o le o Sagaga 3. 3, ia. O le fale palota numera 3. Fale palota numera 3 lea i Sagaga 3. Ia, o lena ua silasila mai ai le tatou laupapa, ia faafofoga mai foi le tatou leitio, o le Sagaga 3 i le taimi nei, lona fale palota numera 3, o le tulaga lenei na i ai, ia Sala Paulo Tuala Poto o le Patia le FAST, 184 palota na maua, 184. O Salavai Mili le lua o le sui tutoatasi e 13, 1, 3. O Tuala Oliveti Ahim o le HRPP na ia maua palota e 181, 1, 81. O Tuala Tele'a Lili'i o le SLP, na ia maua le aofaiga o palota e 259, 259. Le aofaiga o palota i le fale palota numera 3 lenei o Sagaga 3 e 637. Ia, ona see atu lea i le fale palota numera 4 o Sagaga 3 lava. O Salā Paulo Tualapoto o le FAST e 234 ana palota, 234. O Salā Vaimili le 2 o sui tutoatasi 36, 36. O Tuala Oliveti Ah Him o le HRPP e 294, 294 ana palota. Tuala Tele'a Lili'i o le SLP e 127 ia palota na maua i le fale palota lea numera 4. Le aofaiga o palota i lea fale palota o Sagaga 3 e 691. Ia, ae pei o lea toe fa, toe tolu ia fale palota ia totoe. Toe tolu fale palota o lea foi. Sagaga numera 3. A o le tulaga lena i fale palota ia o le 3 ma le 4 lea ua maua mai. Ia, lea la. Ia, faamalo faafetai, faamalo atu foi i le tatou team i Niu Sila, ia, fai sina malologa a le tatou team i Porirua, ia, ae o le a taumafai atu faaauau atu tatou faasalalauga. O le itumalo Vaimauga 4, lea ua tapena mai ia le laupapa ia, i le fale palota 9, 10, 11, Pulemagafa. Vaimauga 4 foi lea e 2838 a le latou lola palota, ia e toalima ia, toalima ia sui na na tamoe mai ai. O le fale palota numera 9? 9, 10, 11. Ia, Vaimauga numera 4, fale palota numera 9. Faaolesa Katopau T. Ainuu o le Samoa Labour Party, ia e leai sana palota. Faualo Harry Jeffrey Schuster o le Samoa Ua Potopoto e 8. 5 Graham Tualaulelei, ia e faamalulu atu o le a se i toe faaauau se isi taimi ona o lea ua pupuni e le aufaigaluega. Ma o le taimi nei o lo o tusi lava ia palota i luga o le laupapa. Ae toalima sui le taamoe i i. Moni lelei Pulemagafa. Ia o e taitasi mai lava i le pati, tasi le sui o le Samoa Labour Party, o le sui o le SUP, tasi le sui o le HRPP, o le sui o le FAST, ia ma le sui tutoatasi. Tasi tamaitai na e tamoe ai ina a. A o tai ai i sui e tamaitai. Ese, ua tulaga ese foi a ni tausaga a o talatalanoa leaga lea e pupuni a le tatou le laupapa ia lea la ua sau tatou. A o tatou ia i 28 sui tamaitai i tamomoe i le palota. Moni. Tele tele le Moni. Tele tele suiga mai le Mai le isi palota 2021. Moni lelei mataina foi le tausinio mai o le itupa tatou tinā ma tamaitai. Ia matau atu i lea foi numera, o le matua tele lava Toatele. 28, 28. O le isi foi itu mataina, o le o sui taitoatasi, independent. Ma o ae foi le tausinio mai a sui tutoatasi. Ma o ae foi le toatele. 41. 41. 41 sui. O le, ae i ai foi ma sui tamaitai Ia, tutoatasi. Moni lelei. Ia, ta, o Vaimauga 4 le isi itumalo le faatali le laupapa. Ia. Pito sili foi ona toatele afioaga i totonu o Vaimauga 4. Ia lena seei mai ai ia le Honourable Faualo Harry Jeffrey Schuster. Moni lelei. Ia ae se i aumai ia tatou fuainumera. Ia. Aua i le a o faagasolosolo mai lava ia mai lea fale palota, o le matua o le ko tusa lea lea ua i ai tatou. Ia, Vaimauga 4, i le fale palota numera 9, tatou e amata mai le amataga, Faaolesa Katopau T. Ainuu o le Samoa Labour Party, ia e leai sana palota. Faualo Harry Jeffrey Schuster, e 8 palota i le fale palota numera 9. 5 Graham Tualaulelei o le HRPP 70 70. Tonu'u Fuamoli Amituana'i Misi o le Vaega Faaupufai a le FAST e 49 49. Mavaea Ivana Eli Sui Tutoatasi Independent 31 31. 158 le aofai o palota. Tatou see mai i le fale palota numera 10 a Vaimauga 4 lava, o Faaolesa Katopau T. Ainuu Samoa Labour Party, ia e leai sana palota i i ana. Faualo Harry Jeffrey Schuster o le Samoa ua Potopoto e 4 ia palota mai le fale palota numera 10. 5 Graham Tualaulelei HRPP 66 66. Tonu'u Fuamoli Amituana'i Misi o le FAST 75 75. Ma Vaea Ivana Eli o le Sui Tutoatasi e 22 22. Ia, faagasolo atu i le fale palota numera 11, Faaolesa Katopau T. Ainuu o le Samoa Labour Party, ia e leai sana palota mai i fale palota lea numera 11. Faualo Harry Jeffrey Schuster o le Samoa ua Potopoto e 11 11. 5 Graham Tualaulelei HRPP 84 84. Tonu'u Fuamoli Amituana'i Misi o le FAST 140 140. Ma Vaea Ivana Eli Sui Tutoatasi 18 18 253 le aofa'i la le faiga palota lea mai le fale palota. Ia pei o vaai atu ua faamaea ai ia. Ia o sui faipule, ia o Faaolesa Katopau Tuasivi Ainuu, ia o le sui lea o le pati a le Samoa Labour Party. Faualo Harry Schuster, ia lea sa seei mai a Samoa Potopoto. Ae Ia lea ua sau le iuga o palota o le itumalo o Vaimauga 3, fale palota 5, 6, 7 ma le 8. Sa amata mai la le fale palota numera 5 a. Ia Lautimuia Uelese Vaai o le Samoa ua Potopoto mai le fale palota numera 5 Vaimauga 3 le itumalo 37 37. Nonu Laulu William Mauia o le FAST e 66 66. Siligatusa Alosina Ropati Sui Tutoatasi 3 3 palota ma Tai Taioaliiseu Fiti Aimaasu HRPP 71 71. O le fale palota numera 6, Lautimuia Uelese Vaai o le SUP e 49 49. Nonu Laulu William Mauia o le FAST e 76 76. Siligatusa Alosina Ropati o le Sui Tutoatasi e 2 2. Taioaliiseu Fiti Aimaasu o le sui o le HRPP e 100 100. 227 le aofaiga o palota mai le fale palota numera 6. Tatou see atu i le fale palota numera 7, numera 7. Lautimuia Uelese Vaai o le SAP e 47 47. Nonu Laulu William Mauia o le FAST e 58 58. Siligatusa Alosina Ropati o le Sui Tutoatasi 44. Ia ma Taioaliiseu Fiti Aimaasu o le HRPP e 87 87. Ia ma le fale palota numera 8 mo Vaimauga numera 3 lava, Lautimuia Uelese Vaai o le SUP e 34 34. Nonu Laulu William Mauia o le FAST 52 52. Siligatusa Alosina Ropati o le Sui Tutoatasi 17 17. Taioaliiseu Fiti Aimaasu o le HRPP e 77 77 le aofaiga palota e 180. Manaia. Ma lea la ua maea uma mai le tatou itumalo lea o Vaimauga 4 i latou faiga palota lea o le tele ia o afioaga. Moni. Toeitiiti lava 20 ia afioaga i totonu o le itumalo lea a. Ia, ioe, o se tasi o latou fale palota lea na tatou faasalalau mai ai ma mai le tatou lipoti analeila. Ia lea foi na aumai le tatou lipoti i le pre-polling. Aana Alofi numera 2 lea ua see mai i lana fale palota numera 123, o le a ta amata mai i fale palota numera 1. Aiono Alec Ekeroma o le FAST, 106, 106, Aiono Tile Gafa HRPP, 170, 170. Aiono Tuala Meapelo Frost o le sui tutoatasi, 27, 27, ia ma Ape Leulumoega Sofara o le FAST, 21, 21, 324 ia palota o le fale palota numera 1. Fale palota numera 2 mo Aana Alofi numera 2 lava, Aiono Alec Ekeroma o le FAST, 156, 156, Aiono Tile Gafa o le HRPP, 78, 78, Aiono Tuala Meapelo Frost o le sui tutoatasi, e 13, 13, Ape Leulumoega Sofara o le FAST, 43, 43. Ia, ma e 290 le aofai o palota i le fale palota numera 2. See atu i le fale palota numera 3, ia ae faapena loa ona ta vaavaai atu i ua mou malie atu, ia ae le afaina. O le faiga lea o auala faatekonolosi i nei po. Moni lelei. Ia, ua lea ua toe emo mai luga ta fale palota numera 3. Tatou aga atu i le fale palota numera 3, lea ua toe oso mai tatou. Aiono Alec Ekeroma o le FAST, 114, 114, Aiono Tile Gafa HRPP, 58, 58. Aiono Tuala Meapelo Frost o le sui tutoatasi, e 9 ana palota, 9. Ia, ma Ape Leulumoega Sofara o le FAST, 19, 19. 200 la le aofaiga o palota mai le fale palota lea numera 3. Aga atu i le fale palota numera 4 o Aana Alofi lava numera 2. Aiono Alec Ekeroma FAST, 116, 116. Aiono Tile Gafa o le HRPP, 94, 94. Aiono Tuala Meapelo Frost o le sui tutoatasi, e 9, 9 palota, ma Ape Leulumoega Sofara o le FAST, 16, 235 le aofai o palota, le fale palota lea. Malo faafetai Pule Magafa. Ia o Aana Alofi 2 lea sa seei mai ai ia Aiono Afaese Toleafoa ia i le paeaiga ua mavae atu. Ia e pe fai atu e fa ia afioaga i totonu o le itumalo lea o Fasitoo-uta, Lepale, Matailiili ma Satui. Manaia. A o Aiono Afaese Toleafoa lea, lea sa seea mai. Ia, lea ua tatou atu ia Safata, Safata 2, Safata 2, le itumalo Safata 2, le fale palota numera 6. Laumatiamanu, Matthew Ringo Purcell o le Samoa ua Potopoto, SUP, 59, 59. Toleafoa Losalia Sagalala Niumata, Samoa Labour Party, 4 ana palota, e 4. Tuiā Pu'a Fuatogi Letoa, HRPP, 60, 60, ma Tupai Saimasi John Mathers o le FAST, e 89, 89, ma le aofai o palota a le fale palota lea e 212. Ioe. A e fa, e toafa tatou sui o lo o tausinio ai, sui tauva lea o lo o tausinio ai i. Ia. Ia, malo faafetai o Safata 2 la, na le tatou te i ai, ia le toafa ia sui tauva, sao lelei Pule Magafa. Ae filogia ai ma le sui tamaitai e toatasi. O le sui le moni. Ae tasi tamaitai. Ia o le aofaiga o le latou lola palota po o i latou na resitala e palota e 1721. Lelei. Le isi vaavaai atu i le Vaega Faaupufai lea e tamoe mai ai le sui tamaitai. A ua Vaega Faaupufai fou, o le Samoa Labour Samoa Party. Labour Party. E ao lava ina i lau tamaitai a. Fea lava le pati e i ai. E a, e a lau susuga, o e faamoemoe e te tamoe i le isi 5 tausaga? Tamoemoe ai tua le kuka. Toe faamalo i le tatou au faafofoga. Lea ua sau ia Falelatai ma Samatau. Falelatai, le itumalo Falelatai ma Samatau, fale palota numera 1, 2, 3, o le a tatou o muamua i le fale palota numera 1. Faalavaau Fasitau Ula o le SAP, 15, 15. Lupe Matasila Lavea Galumalemana Tologata o le HRPP, e 72, 72. Teleiai Christian Ausange o le FAST, 190, 190. O le fale palota numera 2, Faalavaau Fasitau Ula e 4 o le SUP. Lupe Matasila Lavea Tologata Tile Leia 107 o le sui o le HRPP. Teleiai Christian Ausangi o le FAST 190, 190. O le aofaiga la o palota i le fale palota lea numera 2, 301. Tatou see atu i le fale palota numera 3. Faalavaau Fasitau Ula o le SAP, 89, 89. Lupe Matasila Lavea Galumalemana Tologata, HRPP, 105, 105, ma Teleiai Christian Ausangi o le FAST, 77, 77, 271 le aofaiga o palota i le fale palota lea. Ia. A le itumalo lea o Falelatai ma Samatau. Moni malo Pule Magafa, ia o Falelatai ma Samatau o le latou lola palota e 1844 i latou na resitala e palota. Ia ae toatolu ia sui faipule ia mai pati, pei o pati tetele lava ia lea e vaavaai ai le faiga filifiliga o si o tatou atunuu, ia o le Samoa ua Potopoto, o le HRPP ma le FAST. Ma le FAST. E tolu, tolu tama tetele na e tauva mai ai. Sagaga 2, itumalo Sagaga 2, fale palota numera 4, numera 5 ma le numera 6. O le a tatou o muamua i le fale palota numera 4. Fata Ryan Schuster o le FAST, 102, 102. Mauala i Vao Seiuli Pepe Seiuli o le HRPP, e 23, 23. Maulolo Tavita Uelese Amosa o le SAP, e 260, 260. Ia, faapea la ma Tupualii Faalili Saena Sewai, o le sui tutoatasi e lua ana palota. Ia, a faaopoopo e 387 le fale palota numera 4, Ana. Fale palota numera 5, Fata Ryan Schuster o le FAST, 197, 197. Mauala i Vao Seiuli Pepe Seiuli o le HRPP, 167, 167. Maulolo Tavita Uelese Amosa o le Samoa ua Potopoto, 41, 41. Tupualii Faalili Saena Sewai o le sui tutoatasi e 26, 26. 431 le aofaiga o palota mai le fale palota numera 5, Sagaga numera 2 le itumalo, see atu i le fale palota numera 6. Fata Ryan Schuster o le FAST, 249, 249. Mauala i Vao Seiuli Pepe Seiuli HRPP, 109, 109. Maulolo Tavita Uelese Amosa o le SAP, e 69, 69. Ia, ma Tupualii Faalili Saena Sewai o le sui tutoatasi e 8 ana palota. Tulai mai ai le fuainumera 435, ia le aofaiga o fale palota ia, ia ma ua maea atu ai ia Sagaga 2. Ioe, malo faafetai Pule Magafa. 3284 le lola palota mo le itumalo Sagaga 2, lea sa seei mai ai ia Maulolo Tavita Uelese Amosa ia i le paeaiga ua mavae atu. Mavae atu, ae toatolu ia afioaga, Afega, Malie ma Tuanai. Ia, tatou see mai i le itumalo o Sagaga numera 1, fale palota numera 4 ma le numera 5, o le a tatou agai muamua atu i le fale palota numera 4. Loau Solamalemalo Keneti Sio, HRPP, 294, 294. Samaina Kirisome Tulimatala Taulapapa o le FAST, 225, 225 le aofai o palota i le fale palota lea numera 4 e 519 Ana. Fale palota numera 5 mo Sagaga 1, Loau Solomon Keneti Sio o le HRPP 186, 186. Samaina Kirisome Tulimatala Taulapapa o le FAST 192, 192. Aofaiga o palota 378. Vaai atu lava, vaavaai atu aua e manaia le vaavaai ae toalua e o, a, e sui tauva e o. E felatai lava ia palota i le fale palota numera 4 ma numera 5. Ia lea ua pei ua i ai se isi fale palota. Moni lelei. Moni lelei Pulemagafa, e le faigofie foi le faiga filifiliga a si o tatou atunuu. Ia, aemaise lava itumalo le taitoalua, faapea foi itumalo le toatele aua e pei e sipiliti ai ia palota. Ae a toalua ea? Ia, pei e faafaigofie, aua e faigofie ona maua atu se ata pe a toalua aua la e pei e moni lava e le o faigata ai ona fai le faaopoopo ma le toese. Ia, o le taimi nei o le a kolosi le tatou laina i o i le siufofoga o Laumua i Wellington. Sao lelei Savelina, malo lava. Ou te manatu o lena ua i ai le isi faaopoopoga lena ua e fia tolaulauina pe o le sao lea? Ia na ona toe fia paia o le vaega lea o Sagaga 3. A, Ia, Sagaga 3. A Mari, ma a Tupu e. Ua le vaai atu Sagaga 2. Sorry, Sagaga 2. Pe o lea manao e lau ia le palota lea ua i luga o le tatou laupapa. Ia, o Aiga i le Tai. Aiga i le Tai la lea ua i ai. Aiga i le Tai. Ia, o le fale palota numera 12, numera 2. Fale palota numera 2. O Auapaau Mulipola, Alo, Aloitafua Mulipola, o le sui tauva a le FAST i le fale palota lenā numera 2 i le Aiga i le Tai e 156, 156. O Leiataualesa Jerry Brunt, o le sui tutoatasi, tauva tutoatasi, 34, 34. O le, o le Vaa Samoa James Utovā, palota na maua e lua, ma o se sui tauva tutoatasi. O Mulipola Leiataualesa, Leiataua le Taua Laki, o le HRPP, 95. E 95, ona e tau nenefu mai loa ma le tatou laupapa. Ia, ma Seulu Iloa Togia, o le sui tauva tutoatasi, e tolu. O le aofaiga o palota i lenā fale palota e 290, 290. E te fia lauina tatou fale palota numera 3? Ia, fale palota numera 3, ia, o le tatou itumalo lenā o Aiga i le Tai. Ia. Ia, o Auapaau Mulipola, Aloitafua Mulipola, o le sui o le FAST, o le aofai o palota ua ia maua i le fale palota numera 3 e 77, 77. O le susuga ia Leiataualesa Cherry Brunt, o le sui tutoatasi, fale palota numera 3 e 20 ana palota, 20. O le sui tutoatasi o le Vaa Samoa James Utuvā, palota ua ia maua le fale palota numera 3 e 5, e 5. O Mulipola Leiataualesa Leiataua Letua Laki, o le HRPP, o le aofai o palota nei e maua i le fale palota numera 3 e 74, 74. Ia, ma le sui o Seulu Iloa Togia, o le sui tutoatasi, o le aofai o palota nei e maua, 112, 1, 1, 2. Ia, o lea se i tau vaai atu pe fia ia 288. 288 ia tagata na palota i le lola mo le, po le fale palota, fale palota lava lea, na palota i le fale palota numera 3. Ia, Aiga i le Tai. Numera 4? Ia. Ia, o le fale palota numera 4, o le itumalo faapalota o Aiga i le Tai, o Auapaau Mulipola, Aloitafua Mulipola o le FAST. Palota nei a maua e 202? Ia, 202. O le sui tutoatasi o Leiataualesa Cherry Brunt. Palota nei e maua fale palota lona 4 e 5, e 5. O le isi sui tutoatasi o le Vaa Samoa James Utuva, palota na ia maua fale palota numera 4 e 7, 7 palota. O le susuga ia Mulipola Leiataua le Sa, Leiataua le Tua. Laki o le HRPP, palota na ia maua e 50, 50. Fale palota lava lea, numera 4, ia o le sui tutoatasi o Seulu i Loa Togia, palota na ia maua ai e 5, e 5. O le aofai atoa o i latou na palota i le fale palota lea numera 4, ia e 269, 269. O le fale palota a 4, 5, 6, 7, 8, 9. Lona 9, a. Fale palota lona 9, o ina ua uma ona tatou tolaulauina ia fale palota na. 9, 10, 11, 12, ua uma ona tatou lauina. Ia. Ia o le a le talia le iuga palota mai se tasi i o mai fale palota mai le Aleipata Itupa i Lalo. O i le itumalo Aleipata Itupa i Lalo. Ia, vaai atu e toafa i latou le tausinio mai ai ia mo le itumalo lea o Aleipata Itupa i Lalo. Sao lelei e toatasi le sui tamaitai HRPP, ia ma le isi sui sui tauva o le HRPP, tulā toalua, ia ma le sui mai le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, ia faatasi ai ma le SAP, ae ta sao loa i luga le laupapa mo fale palota numera 1, Aleipata Itupa i Lalo le itumalo. O Faagasealii Sapoa Feagiai HRPP i le fale palota numera 1 e 26 26. Fale o Mavaega Titimaea Tafua o le SAP e 63 63. Taiao Matavai Tautunu Aumua le Sigano o le HRPP e 10 10. Ma Vaotogo Rodney Chang Tamasese o le FAST 48 147. Le aofai palota mai le fale palota numera 1. Fale palota numera 2, Fagasealii Sapoa Feagiai o le HRPP e 26 26. Fale o Mavaega Titimaea Tafua o le SUP e 68 68. Taiao Matavai Tautunu Aumua le Sigano o le HRPP e 6 6. Vaotogo Rodney Chang Tamasese o le Vaega Faaupufai a le FAST e 52 52. O le aofaiga o palota e 152. Fale palota numera 3 mai le itumalo lava lea o Aleipata Itupa i Lalo. Fagasealii Sapoa Feagiai o le HRPP e 86 86. Fale o Mavaega Titimaea Tafua o le SAP 24 24. Taiao Matavai Tautunu Aumua Lesigano HRPP e 12 12. Vaotogo Rodney Chang Tamasese o le FAST 16 16. 138 le aofai palota. O le fale palota numera 4, Fagasealii Sapoa Feagiai o le HRPP e 49 49. Fale o Mavaega Titimaea Tafua o le SUP e 63 63. Taiao Matavai Tautunu Aumua Lesigano o le HRPP e 14 14. Vaotogo Rodney Chang Tamasese o le Vaega Faaupufai a le FAST e 46 46. 172 le aofaiga o palota. O le fale palota numera 9, fale palota numera 9, Fagasealii Sapoa Feagiai o le HRPP 35 35. Fale o Mavaega Titimaea Tafua o le SAP 20 20. Taiao Matavai Tautunu Aumua Lesigano o le HRPP 51 51. Vaotogo Rodney Chang Tamasese o le FAST e 76 76. 182 le aofai o palota. Fale palota numera 10 mo Aleipata Itupa i Lalo. Fagasealii Sapoa Feagiai o le HRPP e 9 9. Fale o Mavaega Titimaea Tafua o le SUP e 8 8. Taiao Matavai Tautunu, Aumua Lesigano o le HRPP, 123, 123. Paotogo Rodney Chang Tamasese o le FAST, e 15, 15, 155 le aofaiga o palota. Ma le agaga faaaloalo. Ia, ma le tatou fale palota numera 11, Fagasealii Sapoa Feagiai HRPP e 8, Fale o Mavaega Titimaea Tafua o le SAP e 10, 10, Taiao Matavai Tautunu Aumua Lesigano o le HRPP 175, 175, Vaotogo Rodney Chang Tamasese o le FAST 28, 28, 221, ia, le aofai o palota i le fale palota lea. Ia, malo faafetai Pule Magafa. O le aofaiga o le lola palota a Aleipata Itupa i Lalo e 2217. Ia, o le sa seei mai le nofoa o le itumalo, ia, o Fale o Mavaega Titimaea Tafua. I le faipule le sa le Fale o Mavaega lea na seei mai i le vaega talu ai i lalo o le Vaega Faaupufai a le FAST. Ia o le taimi nei lea ua tamoe, ia na ua silafia, ia lea ua i lalo o le Vaega Faaupufai a le SAP, Samoa Potopoto, ia Fale o Mavaega, uiga la ua sui lana Vaega Faaupufai, ia la e alu lava e tauva. A lea ua see mai le isi a tatou itumalo, Vaa o Fonoti, ia tatou fale palota numera 5, 6 ma le 7. Vaa o Fonoti, tatou o i le fale palota numera 5. Fuimaono Tui Vaitolo Ofoia o le FAST, 9, 9 palota. Leausa Take Naseri HRPP, 26, 26, Mauu Atiifale Siaosi Puepue Mai o le Sui Tutoatasi e 87, 87, Taumainamoe Aufui Brown o le CDRP e tasi lana palota, 123 le aofai o palota i le fale palota lea numera 5. O le fale palota numera 6 mo le Vaa o Fonoti, Fuimaono Tui Vaitolo Ofoia o le Vaega Faaupufai a le FAST e 28, 28. Leausa Take Naseri o le HRPP e 14, 14. Mauu Atiifale Siaosi Puepue Mai o le Sui Tutoatasi e 69, 69. Taumainamoe Aufui Brown o le CDRP e 1, 1. Aofaiga o palota e 112. Fale palota numera 7, Fuimaono Tui Vaitolo Ofoia 83, 83. Leausa Take Naseri HRPP 21, 21. Mauu Atiifale Siaosi Puepue Mai o le Sui Tutoatasi 103, 103. Taumainamoe Aufui Brown CDRP e 3 ana palota, 210 le aofai palota mai le fale palota lea numera 7 o le Vaa o Fonoti, na e toafa tatou sui tauva o lo o tamomoe ai, ia faatasi ai ma le sui tamaitai lena. Ui, o le sui tamaitai toatasi mai le Vaega Faaupufai lea o le CDRP. CDRP. Ia, o le a le taua le faaumiga o le CDRP te i ma pe se laulau se laulau se tulou. Ae manaia e tasi le sui tamaitai le tamoe mai i le itumalo Vaa o Fonoti, ia ma sui e le itupa o alii e toatolu. Vaa o Fonoti, Pulemagafa le sa seei mai ai ia Mauu Atiifale Siaosi Puepue Mai. Ioe, o le sui tauva lea, lea na seei mai i le paeaiga talu ai, sa i lalo la o le Vaega Faaupufai a le FAST. Ia o le taimi nei i le faiga palota lenei, faiga filifiliga a le atunuu, lea ua tamoe mai ia i le sui tutoatasi. A o afioaga ia o lo o aofia i totonu o le Vaa o Fonoti, Saletele, o Sauano, o Lona, Maasina, Musumusu, Salimu, Samamea, Taelefaga, ia ma Uafato. Ioe. Ae o le a tatou i ai pe i sui ia tamaitai, e au lava le ina i lau tamaitai. le Vaega Faaupufai lea o le CDRP lea e tulai mai le tamaitai. Ia, e tele foi sui tamaitai o lea ua sau le isi a tatou ia la tuu i tatala ae tao i o i le itumalo Faasaleleaga Nu.1, fale palota Nu.2, fale palota Nu.2. Le Atigaga Matafai Lauina Iiga o le FAST 117 117. Matamua Seumanu Vasati Sili Pulufana o le Samoa ua potopoto e 30, 30. O Pipi Pauli Tevita Tariu Sinapati HRPP 61 61. O Seumanu Saunoaimalu Nuu Faimatasua o le Vaega Faaupufai a le FAST e 35, 35. 243 le aofai o le aofaiga atoa o palota i le fale palota lea numera 2. O le isi itu mataina, o le leai o ni palota foi ia, palota foi ia foi lea e tau ua le faaaogaina. La e lelei uma ia palota, e leai se sese o i ai. O lona uiga ua matuai mataalia lava le tagata i le faiga o lana ekisi. Moni lelei. Ia, o le taimi nei Pulemagafa, manaia foi le ta faailoa ia o se vaaiga i totonu o le nofoaga autu le tatou te galulue atu ai. Ia, o lo o galulue pea le aufaigaluega a le Ofisa o Faiga Palota, ia, e faitau ia, e toe faitau ia palota, ia ma aumai i totonu iuga o le au tusitusi, o le au faitau, o le au faamaumau, ia, ae o lo o faatumulia foi i le media po o le au tusitala, ia, e faia pea ripoti ma fai lava ripoti a le media ia, ia, i totonu o le nofoaga lea, aua o lea e le o iloa mai e le tatou, e le o alu le tatou camera, ia, ona na o laupapa la e tele ina focus ai. Ia, ae o se vaaiga lena i le nofoaga autu le multi-purpose gym i nei Tuanaimato. Ioe, ua ta vaai atu foi totonu i o i le toatele o nai sui, nai tamaitai tusitala ma le aufai ripoti le faapea na malaga i Savaii. Oi ia, a tuu la lau tala lea ia Savaii, leaga lea ua faasee mai le itumalo o Faasaleleaga numera 5 i le fale palota numera 2. Le palota numera 2. Peseta Vaifou Tevagaena o le HRPP 34 34, Vui Iiga Sione Iiga o le FAST 49 49, Vui Saigafolava Ana Nora Ahim Sui Tutoatasi 40 ana palota, 40 o le aofaiga o palota atoa 123 123. Pese, o le fale palota numera 3, Peseta Vaifou Tevagaena HRPP e 53, 53. Vui Iiga Sione Iiga o le FAST e 73, 73. Vui Seigafolava Ana Nora Ahim o le Sui Tutoatasi e 11, 11, 137 le aofaiga o palota. Faasaleleaga numera 5 lava lea le itumalo fale palota numera 4. Peseta Vaifou Tevagaena o le HRPP 49 49, Vui Iiga Sione Iiga o le FAST 17 17, Vui Seigafolava Ana Nora Ahim o le Sui Tutoatasi 4 ana palota, 4, ia faaopoopo faatasi 70 palota o le fale palota lea numera 4. Ia, ma le fale palota numera 5 mo Faasaleleaga 5 lava, Peseta Vaifou Tevagaena o le HRPP 153, 153. O Vui Iiga Sione Iiga o le Vaega Faaupufai a le FAST 38, 38. Vui Seigafolava Ana Nora Ahim o le Sui Tutoatasi e 2, 2. Aofaiga o palota 193. Manaia, a le lola palota e 1005, 105 o le na seei mai i nofoa lea talu ai o le sui lea o Peseta Vaifou Tevagaena. Ioe, malo faafetai. Ia, o lea e talia le isi tatou laupapa lea o le a faaemo mai ai i le tatou Ae aufaigaluega. Emo mai loa a. Lea la ua emo mai le itumalo Sagaga muamua. Ioe, i le Itumalo tatou fale palota. Fale palota 1, 3, 4 ma le 5. Tatou o la i le fale palota numera 1 a Sagaga numera 1 le itumalo. Loau Sola Malemalo Keneti Sio HRPP 208 208 Samaina Kirisome Tuli Matala Taulapapa o le FAST 247 247 455 le aofai o palota. Fale palota numera 1. Mo le fale palota numera 3, Loau Sola Malemalo Keneti Sio o le HRPP e 247 247. Samaina Kirisome Tulimatala Taulapapa o le FAST 202 202 449 le aofaiga o palota. Fale palota numera 4. Loau Sola Malemalo Keneti Sio HRPP 294 294 Samaina Kirisome Tulimatala Taulapapa o le FAST 225 225 519 le aofaiga o palota i le fale palota le numera 4. O le fale palota numera 5, Loau Sola Malemalo Keneti Sio le HRPP 186 186. Samaina Kirisome Tulimatala Taulapapa o le FAST 192 192 378 le aofaiga o palota i le fale palota numera 5. Tasi foi le tausinioga e ese le mataina o ia laga le ua see mai Gagaifomauga itumalo Gagaifomauga numera 3 fale palota numera 7 e toalua i laua o lo o sui tauva o lo o i ai Faaulusau Faatoatoa Rosa Duffy Stowers HRPP e ono ana palota ono. O Laauli ele Malietoa Polataivao Fosi Schmidt o le FAST e 168 168 174 le aofai o palota i le fale palota le numera 7. Ae vaai atu e 7 ia pe toe ono lea e le i sau a latou faaiuga. Manaia foi sia tauiviga o le e toalua a o le tamaitai ma le alii. Moni lelei, ia o le sa seei mai i le nofoa o le itumalo, ia o Laauli Malietoa Polataivao Fosi. O le itumalo Faleata numera 1, Faleata numera 1 i le fale palota numera 3. 3. Fale palota numera 3. Faumuina o Papo Soanai Oeti o le HRPP 153 153. Manuleleua Paleta Sala Talitau Tuvale o le Vaega Faaupufai a le FAST e 95 95. Manuleleua Sani Lamesa HRPP i le fale palota lava le numera 3 e 27 27. Tomaaga o Une Mikaele Kelekolio Une o le Sui Tutoatasi 15 15. Ae 290 le aofai palota ma le fale palota le numera 3. Ua i ai se isi ata fale palota ua taunuu mai? Leai. Leai. Ae toafa tatou sui o lea o lo o alo ia Faleata numera 1. Numera 1. Ioe Pulemagafa ia e faamalulu foi le atunuu pe a faapea e le o sao lelei, sao atoatoa le faaleoina ma le tauga o suafa o sui tauva. Tatou o atu i le itumalo Faasaleleaga numera 3. Faasaleleaga numera 3 i lana fale palota numera 3. Aia. Namulauulu Papalii Leota Sami Leota o le HRPP 118 118. Papalii Lio Oloipola Taeu Masepau o le FAST e 80. Le aofai o palota 198 198. Ia, malo faafetai. Na o le toalua sui tauva mai Faasaleleaga 3. Ia na o le sui tauva mai le FAST, Papalii Lio Oloipola Taeu Masepau, ia ma le sui o le HRPP Namulauulu Papalii Leota Sami Leota. O le lola palota e 1930 1930 le aofai o le latou lola palota. A o lea ou te vaavaai atu ai i o i le aufaigaluega le au tusitala, talofa e o lo o vaai atu lava i isi ua saofafai mai ua le lavava. Ae maua foi se tala o i latou ia na malaga atu i le motu tele i Salafai aua foi le faiga palota. Ia ae le na toe tuli mai le vaa, ia ae faapena ona toe faatasi uma mai i inei i le centre, ia po o le lea le totonugalemu o le Ofisa Tutotonu lea o lo o opogi ai ia le tatou media, le au tusitala, le au faasalalau, le au Pue TV, ae see mai loa ma e se tatou itumalo. Ia, o lo o talia ia le fale palota mai ia Aana Alofi numera 4. Ia, o fale palota numera 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8. Oh, manaia, ua faga uma le Malo, manaia tele. Ia, tatou o Aana Alofi numera 4 i le itumalo, tatou amata mai i le fale palota numera 1, numera 1. Afamasaga Leone Mati Vaili Masame o le FAST, 21 21. Lasei Sione Lasei, sui tutoatasi, 2 ana palota, 2. Sevealii Taulalo Sevealii HRPP, 62 62. Ia, ma Tago ia Ega, Tago ia Ega Maotua Levi Puipui o le sui tutoatasi, 194 194. O Toe o le Sulusulu Cedric Schuster o le SAP, ia e 9 ana palota, 9. O le aofaiga la o palota i le fale palota lea numera 1, 288, 288 ana. Fale palota numera 2 mo Aana Alofi numera 4 lava, Afamasaga Leone Mati Vaili Masame o le FAST, 67 67. Lasei Sione Lasei o le sui tutoatasi e 3 3. Sevealii Taulalo Sevealii o le HRPP, 112 112. Tagoiaega Maotua Levi Puipui o le sui tutoatasi, 66 66. Toe o le Sulusulu Cedric Schuster o le Samoa Ua Potopoto e 10. 258 le aofaiga palota i le fale palota lea. Fale palota numera 3 o le itumalo lava lea Aana Alofi numera 4, Afamasaga Leone Mati Vaili Masame o le FAST, 140 140. Lasei Sione Lasei, sui tutoatasi. Ia, ae oo mai loa ma le tamaitai lea o le Ofisa Faiga Palota e toe tusi le isi a le isi fale palota lea ua taunuu mai. Talofa e, ia lena le atunuu e Samoa, ia pei ona outou faafofoga ma silamaimoa i ai i luga o tatou alaata, o lo o pisi lava le aufaigaluega e tau faamaumau ia faailoga. O le ala foi lea o le laulau atu o tatou numera, ia ae te i lava foi ua sau loa le results o faiga palota, ia e tuu uma mea uma ae tusi le toeitiiti lava uma. Ae lelei ona tatou toe amata mai i le fale palota numera 3. Ioe, se i vaavaai po o lea ua uma la fuainumera. Ia faafetai lava lea ua uma. Afamasaga Leone Mati Vaili Masame o le FAST, 140 140. Lasei Sione Lasei o le sui tutoatasi, 3 3 palota. Sevealii Taulalo Sevealii o le HRPP, 117 117. Tagoiaega Maotua Levi Puipui o le sui tutoatasi, 20 20. Toe Sulusulu Cedric Schuster o le SAP e 32 32 312 ia palota o le fale palota lea numera 3. O le fale palota numera 4, Afamasaga Leone Mati Vaili Masame o le FAST, 122 122. Lasei Sione Lasei o le sui tutoatasi e 4 4. Sevealii Taulalo Sevealii o le HRPP, 56 56. Tagoiaega Maotua Levi Puipui, 44 44 o le sui tutoatasi. Toe Sulusulu Cedric Schuster o le Samoa Ua Potopoto, 79 79. Tuufaatasiga o palota i le fale palota numera 4 e 305. Ia, ua tatou oo mai i le fale palota numera 5, malo le vaana, ua vaai atu lava, ia, inu le vai. Fale palota numera 5, Afamasaga Leone Mati Vaili Masami o le FAST, 117, 117. Lasei, Sione Lasei, sui tutoatasi, e 3, 3 palota. Sevealii Taulalo, Sevealii o le HRPP, e 40, 40. Tago Iaega Maotua Levi Puipui o le sui tutoatasi, 28, 28. Ia, ma Toe Sulusulu Cedric Schuster o le SUP, o le aofai o ana palota e 37, 225 le aofai o palota i lea foi fale palota. A o le taimi nei, ia se i see atu le tatou vaa i ina le siufofoga o le laumua i Wellington. Talofa Wellington. Mai le tatou vaa, toe oo mai le tatou vaa i nei i le Aana Alofi numera 4. Aana Alofi numera 4 i le fale palota numera 6. Fale palota numera 6. Afamasaga Leone Mati Vaili Masami o le FAST 145, 145. Lasei Lasei, Sione Lasei o le sui tutoatasi, 28, 28. Sevealii Taulalo Sevealii o le HRPP e 33, 33. Tagoiaega Maotua Levi Puipui o le sui tutoatasi e 11, 11. Ia, ma Toe Sulusulu Cedric Schuster o le SUP e 70, 70, 287. Ia le aofai o palota i le fale palota lea. Ia, a o lea ua sauni mai le fale palota numera 7. Ia, o le a faapena, ia, lea la, o le a kolosi sao lava i o i Wellington. Siufofoga laumua i Wellington, ae Ah, 1, 2, 3, 4, 5. Ia, faasaleleaga numera 4 lea ua oo mai luga o le tatou laina. Faasaleleaga numera 4 o le fale palota numera 1. Fale palota numera 1. Talatau Lisale Tuioti o le sui tutoatasi e 61, 61. O Tea, po Tea, Tea, Tooala Peato o le FAST, 127, 127. Tofa Leo Foleni o le HRPP e 29, 29. 217 le aofai o palota mai le fale palota le numera 1. Ia, malo faafetai. O le fale palota numera 2 mo Faasaleleaga 4 lava, Talatau Lisale Tuioti o le sui tutoatasi e 59, 59. Tea Toala Peato o le FAST, 163, 163. Tofa Lilo Feleni o le HRP, Foleni o le HRPP, 27, 27. 249 le aofai o palota i le fale palota le numera 2. Ia, tatou see atu a faasolo pea le maimoa o le fale palota numera 3, Faasaleleaga numera 4 le itumalo. Talatau Lisale Tuioti, Independent, 134, 1, 34 le aofai o palota. O Tea Toala Peato o le FAST, 54, 54. Ia, ma Tofa Leo Foleni HRPP, 22, 22, 210 le aofai o palota i le fale palota le numera 3. O le fale palota numera 4, malo Pule Magafa, Talatau Lisale Tuioti o le sui tutoatasi e 5, 5. Tea Toala Peato o le FAST e 259, 259. Tofa Lilo Foleni o le HRPP, 12, 1, 2, 276 le aofaiga o palota i le fale palota numera 4. Ma le tatou fale palota numera 5, numera 5, Talatauli Sale Tuioti Sui Tutoatasi 22 22. Tea Tooala Peato o le FAST 113 1 1 3. Tofa Leo Foleni HRPP 177 177 312 le aofai o le faiga o le fale palota lea. Ia ma le fale palota numera 8, numera 8. Talatauli Sale Tuioti Independent e 9 ana palota, 9. Tea Tooala Peato o le FAST e 25 25. Tofa Leo Foleni o le HRPP 24 24. 58 le aofai o palota, o le fale palota lea. 2 4 5 6, 6 ia fale palota. Ia. Ia, o le itumalo Aana Alofi 3 o fale palota 1, 2, 3 ma le 4. Agaseata Tanuvasa Valelio Tanuvasa Peto o le FAST, fale palota 1, 259, 259. Ili Tanuvasa Pelesasa Tanuvasa o le SUP e 41, 41. Masina Mua Maselusi Pisia Apoe o le Sui Tutoatasi e 6, 6. Niuapu Alofaiva Faaui le Lua Leiataualesa o le HRPP 74, 74. Sinaifoa Vaimoana Soaemalelagi o le Independent po o le Sui Tutoatasi e 4. Aofaiga o palota i le fale palota numera 1, 384. Tatou see mai i le fale palota numera 2. Agaseata Tanuvasa Valelio Tanuvasa Peto o le FAST 271, 271. Ili Tanuvasa Pelesasa Tanuvasa o le SUP e 14, 14. Masinamua Maselusi Pisia a Poe Sui Tutoatasi o le aofai o ana palota e 8, 8. Niuapu Aiofaiva Faaui le Lua Leiataualesa o le HRPP e 69, 69. Sinaifoa Vaimoana Sooaemalelagi o le Independence, ia e 6 ana palota. A faaopoopo faatasi, 368 palota o le fale palota numera 2. Fale palota numera 3 mo Aana Alofi 3 lava, Agaseata Tanuvasa Valelio Tanuvasa Peto o le FAST, 169, 169. Ili Tanuvasa Pelesasa Tanuvasa o le Samoa ua Potopoto e 8, 8. Masina Mua Maselusi Pisia Apoe o le Sui Tutoatasi e 80, 80. Niuapu Aiofaiva Faaui le Lua Leiataualesa HRPP e 80, 80. Sinaifoa Vaimoana Sooaemalelagi o le Sui Tutoatasi 27. Aofaiga o le o palota i le fale palota numera 3, 364. Ia ma le tatou fale palota numera 4, Agaseata Tanuvasa Valelio Tanuvasa Peto o le FAST, 99, 99. Manaia tele foi numera lea o le 99. Ili Tanuvasa Pelesasa Tanuvasa o le SUP, 9, oi, numera 9. Masinamua Maselusi Pisia A Poe o le Sui Tutoatasi, 41, 41. Niuapu Aiofaiva Faaui le Lua Leiataualesa o le HRPP, 180, 180. Ia ma Sinaifoa Vaimoana Sooaemalelagi Sui Tutoatasi 27 ana palota, tuufaatasia 356 le aofaiga i le fale palota numera 4. Ia, malo faafetai Pule Magafa. Le ua oo mai le itumalo o Anoamaa 1, fale palota 6 ma le 7. Anoamaa 1, fale palota 6 ma le 7. Tatou agai atu i le fale palota numera 6. Alaiasa Moefaauo Sepulona Moananu o le HRPP i le fale palota numera 6 e 77, 77. Moefaauouo Julius Akui Tafunai 153, 153. Molioo Pio Molioo o le Tumua ma Pule e 19, 19. 249 le aofaiga o palota, fale palota numera 6. O le fale palota numera 7 mo Anoamaa numera 1, Alaiasa Malaga Moefauo Sepulona Moananu, 35, 35. Moefauouo Julius Akui Tafunai o le sui o le FAST, 432, 432. O Molioo Pio Molioo Teofilo o le sui o le Vaega Faaupufai o Tumua ma Pule e tasi, tasi. 468 le aofaiga o palota mai le fale palota numera 7. 2692 le lola palota a Anoamaa numera muamua. Ia e tolu a tatou sui tauva na na tausinio ia po o mo lea nofoa, nofoa lea a le itumalo Anoamaa muamua. Ia o lea e vaai atu lea na tamoe ai i ia ma finauina foi e le taitai a Tumua ma Pule a Molioo Pio. Ana i ai se mea o e fia saunoa ai? O le ua oo mai le itumalo. Mai le toeitiiti lava. Le ua tou ulu mai lalo pepa ma peni i luga i le talaulau. O le itumalo a Aana Alofi numera 1, Pulemagafa, o fale palota numera 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, tatou agai atu i le fale palota numera 1 a Aana Alofi numera 1. Fesolaai Apulu Tusiupu Tuigamala o le FAST, 154, 154. Fesolaai Suafoa Tevita Apulu o le sui tutoatasi, 69, 69. Leaupepe Tele Filipo Leaupepe o le sui tutoatasi Independent, e 4 ana palota, 4. O Taueva Sauvao Faafouina Mupo o le sui tutoatasi e 66, 66. Ma Ufagalilo Faamanu a Mualia o le HRPP 93, 93, 386 ia palota. Ia, o le fale palota le numera 1. Fale palota numera 2 mo Aana Alofi 1 lava. Fesolaai Apulu Tusiupu Tuigamala o le FAST, 110, 110. Fesolaai Suafoa Tevita Apulu o le sui tutoatasi e 12, 12. Leaupepetele Filipo Leaupepe o le sui tutoatasi e 3, 3. Taueva Sauvao Faafouina Mupo sui tutoatasi 134, 134. Ufagalilo Faamanu Mualia o le HRPP 129, 129, 388 le aofaiga o palota i le fale palota numera 2. Malo lava, malo lava le uso Ana, ia fai ma taumafa se faguvai lena a. Tatou see atu o i le fale palota numera 3 o le itumalo a Aana Alofi numera 1. Fesolaai Apulu Tusiupu Tuigamala o le FAST, 106, 106. Fesolaai Suafoa po o Suafoa Tevita Apulu o le sui tutoatasi e 5 ana palota, 5. Leaupepetele Filipo Leaupepe sui tutoatasi, 26, 26. Taueva Sauvao Faafouina Mupo sui tutoatasi, 153, 153. Ufagalilo Faamanu Moalia o le HRPP 24, 24. A tuufaatasi palota ia 314 mai le fale palota numera 3. Fale palota numera 4 mo Aana Alofi numera 1. Fesolaai Apulu Tusiupu Tuigamala o le Vaega Faaupufai a le FAST, 270, 270. Fesolaai Suafoa Tevita Apulu o le sui tutoatasi e 14, 14. Leaupepetele Filipo Leaupepe o le sui tutoatasi e 1. Taueva Sauvao Faafouina Mupo o le sui tutoatasi 12, 12. Ufagalilo Faamanu Mualia o le HRPP 27, 27. Aofaiga o palota i le fale palota numera 4 e 324. Ia, malo, ona taualuga loa lea i le fale palota numera 5 a Aana Alofi numera 1. Fesolaai Apulu Tusiupu Tuigamala o le FAST 228, 228. Fesolaai Suafoa Tevita Apulu Independent e 9, 9 palota. Leaupepe Tele Filipo Leaupepe o le Independent tolu ana palota, tolu, Taueva, Sauvao, Faafouina Mupo, ia o le independent foi sui tutoatasi, 71, 71. Ufagalilo Faamanu Mualia o le HRPP, 87, 87, 398 ia palota mo le fale palota lea na ua taualuga atu ai ia si tatou itumalo lea, ia ae faasee mai loa ma le itumalo o Gagaemauga numera 2, Gagaemauga numera 2, fale palota numera 3, Galuvao Mataia Velma Galuvao HRPP e lua, lua palota. Seuamuli le tuuga Fasi Toma o le FAST, 232, 232, ia ma valu Mataia Nafoitoa Talaimanuketi o le sui tutoatasi e valu ana palota, tuufaatasi 242 i le fale palota le numera 3. Ia, malo lava le fogafoga Pule Magafa. Ia, na ua faatali le isi tatou laupapa. Ia, ae o lea ua sau ia Sagaga 3. Ia, ae see mai loa Sagaga 3. E le te tai fia malolo le laupapa lea taua. Sagaga numera 3 le itumalo, tatou see atu i fale palota numera 1 ma le numera 2, amata mai numera 1. Fale palota numera 1, Sala Paulo Tuala Poto, 253, 253, Sala Vaimili le 2 o le sui tutoatasi, 37, 37, Tuala Oliveti A Hem, HRPP 157, 157, ia ma Tuala Tele'a Lili'i o le Samoa Labour Party e 61, 61, 508 ia le aofaiga o palota. O le fale palota numera 2 mo Sagaga 3, Sala Paulo Tuala Poto o le FAST, 182, 182. Sala Vaimili le 2 o le sui tutoatasi e 19, 19. Tuala Oliveti Ahem, HRPP e 159, 159. Tuala Tele'a Lili'i o le SLP po le Samoa Labour Party e 47. Fale palota numera Fale palota numera. Ia, fale palota numera 3. Manaia. Sala Paulo Tuala Poto o le FAST 184, 184. Fale palota lava le numera 3. Sala Vaimili le 2 o le sui tutoatasi 13, 13. Tuala Oliveti Ahem o le HRPP e 181, 181. Tuala Tele'a Lili'i o le Samoa Labour Party e 259, 259, 637 le aofaiga atoa o palota i le fale palota le numera 3. Ia, malo faafetai. Ia lea ua see mai ia le itumalo o Gagaifomauga muamua, ia o le fale palota numera 1. O Lavea Solomona Paulo o le Vaega Faaupufai a le FAST e 88, 88. Lavea Tupai Matuna Iulai Fiso Lavea Loia, sui tutoatasi 65, 65. Timu Iakopo Timu o le HRPP e 21, 21. Tumele Toifuataina Iele Schmidt o le HRPP 19, 19, tuufaatasia e 193 i le aofaiga o palota, fale palota numera 1 o le itumalo Gagaifomauga numera 1. Malo faafetai, ia lea ua talia le isi tatou laupapa Pule Magafa ia mo isi a tatou iuga o palota. Sagaga numera 3. Sagaga numera 3, fale palota. Ia na toe sui ane. Faamalo a le tatou au pueata Pule Magafa. Ioe, talu ai, ou te iloa ua na amata mai lava i le Aso Gafua, Aso Lua, Aso Lulu o galulue, o galulue lava. Ia, Gagaemauga numera 1 le itumalo, tatou o atu i le fale palota numera 1. Lauano Mulivai Lauano, sui tutoatasi 140, 140, Tevaga Mikaele R. Lam, HRPP 19, 19. O Tuala Toiaivao, Tevaga Iosefo Ponifasio o le SUP e 86, 86, Vaa Aoao Salumalo Alofi Po o le FAST e 35, 35. Tuufaatasi 280, ia, le aofai o palota. O le fale palota numera 2, Lauano Mulivai, Mulivai Lauano o le sui tutoatasi e 35, 35. Tevaga Mikaele Ah Lam o le HRPP 79, 79. Tuala Toiaivao Tevaga Iosefo Ponifasio o le Samoa Ua Potopoto 112, 112. Vaa Aoao Salumalo Alofi Po o le FAST 130, 130. Aofaiga o palota i le fale palota numera 2 e 356. Ia, o le fale palota numera 7, Gagaemauga numera 1 lava le itumalo, ua tulai mai ai Lauano Mulivai Lauano o le sui tutoatasi e 5, 5 ana palota. Tevaga Mikaele Ah Lam HRPP e 19, 19. Tuala Toeivao Tevaga Iosefo Ponifasio o le SUP 13, 13. Vaa Aoao Salumalo Alofi Po o le FAST 62, 69. A faaopoopo faatasi 99. Ia, le aofaiga o le fale palota le numera 7 o le taimi lenei, ia se i tatou see tasi atu lava i Wellington, ia po o le a se tala mai, over. 352. ia ma le sui o le HRR o le FAST e 952 palota. Tatou see mai i le isi ia tatou see mai ia Vaimauga, toe faasao a vaega lea o Vaimauga, o le Vaimauga numera muamua, ia o le faitauga le aloaia lea manatua, ia mo le taimi nei, o lea ua manumalo ai i le taimi nei, ia le sui o le FAST e 987, 987 palota ua ia maua, tulaga lua i ai sui o le HRPP e 781, 781, ia le susuga ia Sulamanaia Fetaiai Tauiliili Tuivasa, ia lona tolu le sui o le SAP e 590 palota le susuga ia Fatalii Tofele Milovane Moke, ia ma le sui tutoatasi, ia na ua maua palota e 458 susuga ia Safai Iosua Selesele. Tatou see mai i Vaimauga 3, Vaimauga 3, ia manatua, ia o e le o i aloaia ae ona o le tulaga o le ua i ai i le taimi nei. Ia, o na ua pale mai ai mo le taimi nei, sui o le HRPP ia Taioalii Seu Fiti ai Maasu o le HRPP, 1229 palota, 1229. O lo o tulaga i le taimi nei ia le sui o le SAP ia Lautimuia Uelese Vaai 1111, 1111 palota ua ia maua mo le taimi nei. Ia, tulaga tolu i ai le sui o le FAST, Nonu Laulu William Mauia e 953, 953, ia ma le sui tutoatasi ia Seli Gatusa Alosina Robati e 92 palota. O le isi faamaumauga lea ua i ai o Sagaga muamua, Sagaga muamua o le faaiuga lea ua taulimaina i le taimi nei, pei ona fai atu, ia, o le susuga ia Loau Solamalemalo Keneti CEO o le HRPP, ua ia maua palota mo le taimi nei 1352, 1352, tulaga lua le sui o le FAST o Samaina Kirisome Tulimatala Taulapapa e 952 palota, 952. O Sagaga numera 2, Sagaga numera 2, tusa ai ma faamaumauga lea ua taulimaina, ia, o le susuga ia Fata Ryan Schuster o le FAST, palota lea ua maua i le taimi nei 1121, 1121. Tulaga lua i ai le sui o le HRPP, i le susuga ia Maualaivao Seiuli Pepe Seiuli, 761, 761 palota. Ia, sui o le SAP, susuga Maulolo Tavita Uelese Amosa, lea na seei i le paeaiga ua maea atu e 660, ia, ma le susuga ia Tupualii Faalili Saena Seuai e tu toatasi e 40 palota. Tatou see atu ia Sagaga 4, Sagaga 4, ia, o le faaiuga lea e le i aloaia, ae mo le taimi nei lava ia, ia, lea ai usu mai le faafofoga, na o lo o muamua ai palota na maua ua maua e le sui o le HRPP i le susuga ia Lefue Pelenise Lelevaga, 906, 96 palota na ia maua. Ia ona sosoo lea i ai o le sui tutoatasi, susuga ia Patea Tuisa Tulimasealii 1, 510, 510, soo i ai palota le sui o le FAST, ia Tagaloa Tele Pasi Poloa 443, ia o le susuga ia sui o le SAP, ia Mataafa po o Mataafa Saeni Leatupue e 423, 423, ia ma le sui tutoatasi Tumua Kelemete Sapau Vitale e na o le fa palota na ia maua, fa palota. O le o Aana Alofi numera 4, Aana Alofi numera 4, ia mo le taimi nei lava ia i faamaumauga ia ua mafai ona maua, o lea o lo o sili ai palota a le sui o le FAST o le tamaitai Afamasaga Leone Mati Vaili Masame. Palota ia ua ia maua i le taimi nei e 809, 809. Ia, tulaga lua i ai le sui o le HRPP, ia le susuga ia Sevealii Taulalo Sevealii e 509 palota. O le sui tutoatasi, ia le susuga ia Togiaeaega Maotua Levi Puipui e 390, 390. Ia, o le tulaga fa i le taimi nei, o lo o i ai ia toe o le Sulusulu Cedric Pose Salesa Schuster, sui o le SAP 305 palota, ia ma sui tutoatasi na e 63 ana palota. Ia, o le susuga ia Toeolesulusulu Cedric Schuster, o ia lea na i ai le paeaiga ma ua talu ai. Ia, tatou see mai lea ia Falelatai ma Samatau. Falelatai ma Samatau i le taimi nei. Ia, e 3 sui na tauva ai, ia lena ua faapaleina mo le taimi nei i le faitauga le aloaia le sui o le HRPP, susuga ia Lupematasila Galumalemana Tologata. Sui o le HRPP, ia Lupematasila Lavea Galumalemana Tologata. Ia, palota na ua i ai 790, 790, lua i le sui o le FAST, ia Teleiai Christian Ausage, e 612 palota, ia ma le sui o le SAP, ia o le susuga Faalavaau Fasitau Ula, e 135, 135, 135 ia palota. O le isi o Falealili 2, Falealili 2, o le aofai o tagata palota o le itumalo lea e 965, 965, latou mana lesitala i le lola palota. Falealili 2, ia na ua silasila mai i le ata, na ua manumalo mo le taimi nei. Falealili muamua, sorry, Falealili muamua, toe faasao atu. Ia lea ua toe faamanino mai Falealili muamua. Ia o le susuga ia sui o le FAST, ia Toelupe Maoiautele Pou Mulinuku Onesemo, 741, 741 ia palota ua ia maua, tulaga lua i le sui o le HRPP, susuga ia Tuiloma Tusa Laniselota Lameko, 370 palota, sui o le SAP, tulaga tolu ia Tu Manuvao Vaeila Pualele Fui. Ia, o lea ua toe sui mai le fuainumera i le taimi nei, ia mo le sui a le FAST. Ia, na ua 818 palota, 818, 818. Na ua taunuu mai isi a latou faamaumauga. O le sui o le HRPP na ua sui foi ana fuainumera, 429, 429. Ia, o le sui o le SAP, 131, 131. Ia, ma le sui tutoatasi, susuga ia Sia Alec Leaupepe Latu, ia, e 70. 70 Falealili numera muamua lena. Falealili 2, Falealili 2, ia, o le faaiuga lea i le, mo le taimi nei, na ua sili ai palota le sui o le FAST, le susuga ia Fuimaono Maiava Tito Asafo, e 257, 257. O le itumalo lea, e na o le 965 ia tagata palota, 965. Fai ane lau faatele ina na e silafia lea pe fia palota ia e le i faitaua. Ia, a o le taimi nei, ia, o na ua manumalo mo le taimi nei, Fuimaono Maiava Tito Asafo, 257 palota. Tulaga lua i ai le sui o le sui tutoatasi, sui tutoatasi o le tamaitai suafa ia Fuimaono Maria Tuatagaloa Meredith, e 252. E le lima palota le eseese ai laua. O le tulaga tolu, ia o lo o taufao lava, o Fuimaono Atanoa Aloalii Alex Wright, 170 palota. Ia, o le tulaga fa o lo o i ai le susuga ia Tauaefa, Autalavou Tauaefa, o le sui tutoatasi, 114 ana palota. Ia, ma le se tasi o tamaitai o lo o sau i le Samoa Labour Party, Alii Alaifea Laititi Belford, e lua ana palota, lua palota. Te iloa la tatou see atu ia Lepa, le itumalo o Lepa, o le aofai o tagata palota o le itumalo lea e 872, toalua i laua na tauva, e lea la ua toe faamanuiaina le taitai o le HRPP Tuilaepa Lupesoliai Sailele Malielegaoi, palota e 581, 581. Ia ma le sui o le FAST le susuga ia Tupua John Tupua o palota e 100 na ia maua, 100. Pei na o le pau ia Lotofaga, Lotofaga, le itumalo o Lotofaga, lea la tatou see atu i ai, ia, si maia le maimoa ma le faafofoga. E tolu sui tauva o le itumalo lea, mo le taimi nei lea ua manuia ai, po o lea o lo o sili palota le tamaitai sa avea ma Palemia o le Malo o Samoa i le Paeaiga ua mavae atu, Fiame Naomi Mataafa Sao Faapito, taitai foi lea o le SAP, e 454 na palota, 454. Tulaga lua i ai, e 2 sui o le FAST lea na tauva i le faiga palota lea. Tulaga lua i le isi tasi o tamaitai e suafa ia Fui Mapoao Taliilagi Perth Onesemo, e 236, 236 ana palota, ia ma le susuga ia Fiola Iosua Lole o le FAST foi, 214, 214 ana palota na maua. Ia, malo, malo lava le onosai i le atunuu. A vaai atu ai i lau papa ia Tuse mai Samoa e pei e oo atu lava i se taimi po o le 12 pe a i le matau atu i ai. Ia o lo o galulue mai pea le tatou ofisa e tuuina mai faamatalaga mo le silafia. O le na o le tasi le saunoaga lena na maimoa ai le atunuu i le tulia e i ai Vaega Faaupufai, e i ai lo latou taitai, na o le tasi le taitai lea na fai lana saunoaga. Ia masalo na ona pue mai i le atunuu po o le a tonu le agaga o le saunoaga a le taitai o le FAST, ia o le agaga o le faafetai. O le taimi nei i fuainumera lea ua faamauina e ui e le i aloaia, ua 2 sui o le SAP, 2 sui o le Samoa ua Potopoto, 7 sui o le HRPP, ia po o le patia e puipuia aia tatau a tagata, e 6 sui o le FAST, ia po o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia ma isi pati uma e le i ai ni o latou sui. O lona uiga e mafai ona faapea ua 15 nofoa ia ua mafai ona faamauina e le i, e ui e le i aloaia, 15 nofoa o le Palemene mai le 51 nofoa e tatau ona i ai. Manatua, e tatau ona 26 nofoa e maua e le Vaega Faaupufai ona latou maua lea o le avanoa e taitai ai le Malo. A o le a vavae foi i se tatou pese, ia o lo o galulue mai le susuga Jerry Tasi ma le susuga Murray, ia i totonu o le tatou potu faasalalau nei o lo o matou galulue atu ai, ia aua lava, ia o lo o tapuai mai le isi itu o le tatou ofisa, le afioga i le Alii Pule, ia ma nisi o le aufaigaluega. Susuga Jerry, o le tatou pese, faafetai. Malo faafetai. Ia, momoli atu le faafetai i le atunuu na e o lo o e maimoa mai ma e faafofoga mai i le tautua a siufofoga o le laumua ma le tua. Ta le 10 i le po nei ona maea lea o le tatou faasalalauga i luga o le 103.7 FM. Faamalulu atu ai i paaga uma le leitio. Ia e sui ane le Facebook, YouTube ma le tatou website www.samoacapitalradio.co.nz fai na e maua ai tatou faasalalauga. Toe maimoa mai lava i le laupapa lena i le tulaga o i ai ia tatou sui faipule mai Vaega Faaupufai i le faasaoga lena, ia, o le SAP ua 2 ona sui, HRPP ua 5 ona sui, ia ma le FAST ua 5 ona sui. Manatua, o nei faamaumauga uma e le i aloaia, ae a e fua i le va-va-mamao o palota ia i ai i le taimi nei, ia ou te iloa ua tai maua lava sina ata i le tulaga lea, Savelina? Sao lelei ia. O lea e tele lava faaiuga ia e tou te le i, a, o lea e tou te faatalitali ai i laupapa ia e tosi ane, ia. Manatua e faamoemoe lava ma faalagolago ia vaega i se tala mai Samoa. Ia, sao. Sao lelei lava. Ia, o lea ua i ai le laupapa lea ua Gagaifomauga numera 2, ia, Gagaifomauga numera 2. O le, ou te le o mau po o le fale palota lona fia la lea la a see atu i ai e faitau. Ia, ona faailoa ai lea. Ia, 5 ma le 6. Ia, usi maia le faafofoga. O le itumalo lenei, e lua, fa, e ono sui ta, e fai lava si toatele o sui tauva o Gagaifomauga numera 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ia, 3, 4 ma le 9 o laupapa o a foi, fale palota ia lea ua mafai ona tusi i lalo o le fai, fale palota 3, fale palota 4 ma le fai, fai palota, fale palota 9. Ia usi mai ai la le faafofoga. O le fale palota numera 3, o le susuga ia Falesaopule Sei ma le Ula Vaialia Iosua, o le sui tutoatasi e 5 palota, 5 palota. Susuga ia Foisala Tuu Ioane, o le sui o le FAST, 173, 173 palota na ia maua. O le susuga ia Sooalo Feo Umi Mene Siaosi, sui o le Samoa Labour Party e 5 palota, 5 palota. Ia, o le fale palota numera 3. Sooalo Mauia, Mauai Kuresa Sooalo, le sui o le SAP. O le aofai palota nei maua e 3, 3. O le susuga ia Tagaloa Mark Youth, o le sui tutoatasi, o le aofai palota nei maua e 34, 34. Ia, ma le susuga ia Tologataua Sooalo Siueli Alofaifo Lamese, sui o le HRPP, e 38, 38 palota nei e maua. O le fale palota numera 4, fale palota numera 4, o le susuga ia Falesaopule Sei Maleula Vaialia Iosua, sui tutoatasi e 30 palota, 30. O Foisala Tuu Ioane, sui o le FAST, e 25, 25 palota nei e maua, fale palota numera 4. Susuga ia Sooalo Feumi Mene Siaosi, o le sui o le Labour Party, o palota na ia maua e 6, e 6. O le susuga ia Sooalo Mauai Kuresa Sooalo, sui o le SAP, palota nei maua e 4, 4 mai le fale palota numera 4. O le sui tutoatasi ia Tagaloa Mark Youth, ia palota nei maua 16, 16. Ia ma Tologataua Sooalo Sioeli Alofaifo Lamese, sui o le HRPP, palota nei maua fale palota numera 4 13. 1, 3. Ona see mai lea i le fale palota numera 9, o le itumalo lava o Gagaifomauga numera 2, o le susuga ia Fale Saopule Sei Maleula Vaialia Iosua, sui tutoatasi e 60 palota 60. O le susuga ia Foisala Lilo Tuu Ioane, le sa pale mai le paeaiga talu ai, sui o le FAST, e 64, 64 palota nei e maua. Sooalo Feo Umi Mene Siaosi, sui o le Samoa Labour Party, e 55, 55 palota na ia maua. O le susuga ia Sooalo Mauai Kuresa Sooalo, sui o le SAP, o le aofai palota nei maua e 9, e 9. Sui tutoatasi Tagaloa Mark Youth, ia e 4, 4 palota nei e maua, ia ma le susuga ia Tologataua Sooalo Siueli Alofaifo Lamese, sui o le HRPP, 75, 75 palota nei e maua. Le aofaiga o palota na faia i le fale palota lona 9, numera 9 e 266, 266. O le aofaiga o palota na faatinoina i le fale palota numera 3 e 258, 258, ia ma le fale palota numera 4 e 94 palota na fai ai, 94. E matau atu, ia masalo pe a ma le toe fa ni fale palota o lo o totoe ona maea lea o Gagaifomauga numera 2. Sui o le FAST lea na pale mai ai i afioaga na i ai Paia, Samauga, Lefaga, o Alii, Matavai, Faletagaloa, ia ma Fatuvalu. E ono nuu o le itumalo lenei, ia ma ona sui tauva e ono. Malo, malo lava le onosai i le atunuu, 11 minute ua tea i le 9 taimi Niu Sila, 11 minute ua tea i le 10 taimi Samoa. Talofa e le aufaipalota i Samoa ma tagata galulue ua alu le aso. Ia, malo lava. Ai se isi laupapa o avanoa, ia na toe tuu ane lea i luga. Ia, ae o tatou fuainumera na o lo o e silasila mai, ua 2 sui o le SAP, 5 sui o le HRPP, 5 sui o le FAST. O isi Vaega Faaupufai e le i i ai ni o latou sui i fuainumera le aloaia na mo le taimi nei. Ia, Savelina, malo. Malo lava. Ia, e tele lava le tatou vaitauga lea e totoe. Ia, e oo foi lava i fale palota foi lea i le motu tele i Salafai, lea e vaai atu e, ia pei la o i Gagaifomauga 3, a. Ia lea na o le tasi ea le fale palota pe a lea ua mafai ona tatou maua. O le, ia, Gagaifomauga 3 na tauva le sui o le FAST. Ia, A, le taitai o le FAST. Ia, faapena foi la ma Vaisigano muamua, a, na foi ai, o lea pei e matau atu o lea e le i ma se palota o tatou vaai i luga o le laupapa, ia ina ne i misi atu ia i tatou. Ia, mo. Faasolo mai ia Vaisigano 2, ia no Falealupo na ua i ai isi fale palota na ua taunuu. Ia, ae le i, o Alataua Sisifo na foi toeitiiti maea mai. Ia na lua foi sui tauva lena fale pa, na fa, itumalo faapalota. Moni, moni. Ia, o Salega muamua na e foi e fai si tele o fale palota e le i oo mai. Ia, tuu atu galuega i Samoa. Fale palota Gagaifomauga 3 i le fale palota numera 1, Faaulusau Faatoatoa Rosa Duffy Sales, HRPP, e 2 palota. 2. Laaulialemalietoa Polataivao Fosi o le FAST, 101, 101. Ia, o lo o i ai le tama lea o lo o faalavelave mai luma i i. Ia, faafetai lava. Ia, faamalulu atu ona o lea o lo o i ai lava le aufaigaluega i totonu o le fale nei. Fale palota numera 1, Gagaifomauga numera 3 le itumalo, Faaulusau Faatoatoa Rosa Duffy Stowers o le HRPP e 2, 2 palota. Laaulialemalietoa Polataivao Fosi o le FAST, 101, 101, 103 le aofai o palota. Fale palota numera 3, Faaulusau Faatoatoa Rosa Duffy Stowers, HRPP, 15, 15. Laaulialemalietoa Polataivao Fosi o le FAST, 133, 133, 148 le aofai o palota. Fale palota numera 7, ia e se i toe auina atu i se isi taimi o i luma, ia ona o lea o lo o galulue mai ia alii ma tamaitai e faamauina ia nisi o a tatou fuainumera o fale palota taitoatasi. Ia ona o lea lava o lo o faagasolo mai, ia ma o lo o faamaumauina lava, aua o le sau lava o lea faaiuga, ia ma faapena ona tuuina i luga o le laupapa. O le vaai atu i o i le au galulue, masalo ua o atu nisi e fai se latou break, ia a o lo o, ona ua alu lenei aso, ia lea ua toe sau tatou. Faaauau pea Gagaifomauga numera 3. O le fale palota numera 4, fale palota numera 4, Faaulusau Faatoatoa Rosa Duffy Sales, 49, 49. Laaulialemalietoa Polataivao Fosi o le FAST, 102, 102, 151 le aofai o palota i le fale palota lea numera 4. Fale palota numera 7, Faaulusau Faatoatoa Rosa Duffy Styles o le HRPP, e 6, 6 palota. Laaulialemalietoa Paula Taivao Fosi o le FAST, 168, 168. Tulai mai le aofai o palota e 174. Ia, e toe 4, toe 4 tatou fale palota ia e le i oo mai ia tatou results, ia aua e 8 le aofai o palota o fale palota, ia e 4 lea ua sau i totonu, ia o lo o talia lava le isi 4. E manaia foi le tausinioga a le itumalo lea, aua na o le toalua lava, ia o le sui tamaitai ia ma le taitai o le Taitaifono o le Vaega Faaupufai a le FAST. Ae se i toe foi lau tala i o i le aufaigaluega, ia ua pei ua vaai atu ua fai se break a nisi, ia o lo o galulue lava nisi. Ae avatu foi le faamalo i le susuga i le tatou pueata lea o lo o i tua o le camera ia DJ ia faapea foi ma Sani, alu le aso o galulue. Ia ae le faapitoau foi i le au tusitala ia ma le au faasalalau i le la pito ia la o lo o faapena ona nonofo mai, ia o le faguvai lava ia ma mata ma ave lava mata i luga o le laupapa. Ia, o aga lava faatusitala ma faafaasalalau po o le a le taimi e sau ai lea result ma lea foi faaiuga. O lea ua i ai le tatou le isi itumalo, o le itumalo o Falealupo. Falealupo lea ua aga mai, o le fale palota numera 1, numera 1. Aeau Tima Leavai Seta o le HRPP 54, 54. Seufata Eteuati Sulutolu o le FAST 126, 126. Tuimaseve Poto Fendi Seumanutafa Fiu o le FAST 31, 31. Aofai o palota 211 i le fale palota lea numera 1. Fale palota numera 2, Aeau Tima Leavai Seta, HRPP e 49, 49. Seufata Eteuati Sulutolu FAST 91, 91. Tuimaseve Poto Fendi Seumanutafa Fiu o le FAST 42, 42. 182 le aofai o palota i le fale palota numera 2. Fale palota numera 3 o le itumalo Falealupo, Aeau Tima Leavai Seta o le HRPP 118, 118. Seufata Eteuati Sulutolu o le FAST 41, 41. Tuimaseve Poto Fendi Seumanutafa Fiu o le FAST 44, 44, ma o le aofai o palota 203 i le fale palota numera 3. Ia, toe lua tatou fale palota lea o lo o talia mo le itumalo lea Falealupo. E toalua sui tamaitai lea o lo o tauva ai i le nofoa lea, ia ma le toatasi le alii, toalua le FAST, toatasi le HRPP o le sui tamaitai lea. O le Ia, o lo o talia pea nisi o tatou lea ua oo mai Salega. Salega, le itumalo Salega numera 1, fale palota numera 1. Falesii Aisa Autagavaia, sui tutoatasi, 91, 91. Selu Letoa Reupena Selu, HRPP, e 3, 3 palota. Tilafono David Hunter o le FAST, 46, 46. Aofai o palota, 140 i le fale palota le numera 1. See mai i le fale palota numera 2 o Salega 1, Falesii Aisa Autagavaia o le sui tutoatasi, 18, 18. Selu Letoa Reupena Selu HRPP, 104, 104. Tilafono David Hunter o le FAST, 87, 87. 209 le aofai o palota i le fale palota le numera 2. Fale palota numera 3 o Salega 1, Falesii Aisa Autagavaia o le Independent, 11. Selu Letoa Reupena Selu o le HRPP e 11. 11. Tilafono David Hunter o le FAST e 75, 75. 104 le aofaiga o palota mai le fale palota lea numera 4. Tatou oo mai lea i le fale palota numera 5, Falesii Aisa Autagavaia o le sui tutoatasi, 3, 3 palota. Selu Letoa Reupena Selu HRPP e 4, 4 palota. Tilafono David Hunter FAST, 157, 157. 164 ia le aofaiga o palota i le fale palota le numera 5 mai le itumalo a Salega numera 1. O le fale palota numera 8, Falesii Aisa Autagavaia, sui tutoatasi, e 7, 7 palota. Selu Letoa Reupena Selu, HRPP, 34, 34. Tilafono David Hunter o le FAST, 56, 56. Tuufaatasi, 97 ia le aofaiga o palota mai le fale palota le numera 8. Ma tulai mai toe 2 ni fale palota le o lo o salia, ia ona maea foi lea o le itumalo lea Salega 1. A o le taimi, ia o lea ua 23 minute ua tea ai le itula e 9, ia o lo o faapena ona punonou le mea, ia ma faatino galuega e pei ona i ai le palota aoao a Samoa i lenei foi aso. Ia ma o lo o talia pea nisi o tatou itumalo, ia ma ni results ua faapena ona oo mai. Lea ua oo mai Salega 2, o le itumalo Salega 2, fale palota numera 1. Leilua Sagato Karene o le FAST, 93, 93. Maee Faumuina Walesi Falefa Siliva, HRPP e 82, 82. Olo Fonoti Fiti Afoa Vaai o le SAP, 13, 13. 188 le aofaiga o palota mai le fale palota lea numera 1 a Salega 2. O le fale palota numera 2, Leilua Sagato Karene FAST, 41. Maee Faumuina Walesi Falefa Silva HRPP, 12, 12. Olo Fonoti Fiti Afoa Vaai o le SAP, 118, 118. 171 le aofai o palota i le fale palota lea numera 2. Salega, tatou i ai pea ia Salega 2 le itumalo, fale palota numera 3. Leilua Sagato Karene o le FAST e 93. Maee Faumuina Walesi Falefa Silva HRPP 15, 15. Olo Fonoti Fiti Afoa Vaai o le SAP 57, 57. 165 ia palota, fale palota numera 3. Fale palota numera 4, Leilua Sagato Karene o le FAST e 46, 46. Maee Faumuina Walesi Falefa Silva, HRPP, 30, 30. Olo Fonotifiti Afoa Vaai o le SAP, 23, 23. 99 le aofaiga o palota, fale palota numera 4. O le fale palota numera 7, Leilua Sagato Karene, FAST, 35, 35. Maee Faumuina Walesi Falefa Silva, HRPP, e 9, 9 palota. Olo Fonotifiti Afoa Vaai o le SAP, 17, 17. 61 le aofaiga o palota i le fale palota lea numera 7. Ia, e maua ua toe lua tatou fale palota lea o talia. Ia ona maea foi lea o le itumalo lea Salega 2. Ia, e malo lava le onosai, ia malo foi le tauatai, malo foi le faafofoga i le faafofogaaga mau a le atunuu. A o talia pea se isi a tatou itumalo. Ae o lo o manaia lava le vaaiga i le tala o le tau foi i lenei afiafi. Moni la sa fai sina vevela analeila, ia lea ua malu le tau afiafi. Ia ae oo mai loa ma le Vaisigano numera muamua le tatou itumalo, Vaisigano numera muamua. O le fale palota numera 1, Amituanai Malolo Tautofi Roma o le FAST, 112, 112. Masoe Vaai Matemini Seiuli Taulafo, Sui Tutoatasi, 128, 128. Niuava Eti Malolo o le SAP e 4, 4 palota. O le aofaiga 244 ia palota o le fale palota le numera 1. Fale palota numera 2, Amituanai Malolo Tautofi Roma o le FAST e 52, 52. Masoe Vaai Matemini Seiuli Taulafo o le Sui Tutoatasi e 150, 150. Niuava Eti Malolo o le SAP e 6, 6 palota. 208 le aofaiga o palota, fale palota numera 2, Vaisigano numera 1 le itumalo o lo o tatou i ai pea, fale palota numera 3. Amituanai Malolo Tautofi Roma o le FAST, 143, 143. Masoe Vaai Matemini Seiuli Taulafo, 17, 17. Niuava Eti Malolo o le SAP, 38, 38. 198 le aofaiga o palota mai le fale palota le numera 3. Tatou agai mai i le fale palota numera 4, Amituanai Malolo Tautofi Roma o le FAST, e 154, 154. Masoe Vaai Matemini Seiuli Taulafo, 12, 12. O le sui tutoatasi lea. Niuava Eti Malolo o le SAP, 68, 68, 234 le aofaiga o palota i le fale palota le numera 4. Tatou aga mai i le fale palota numera 7, Vaisigano numera 1. Amituanai Malolo Tautofi Roma o le FAST, 48, 48. Masoe Vaai Matemini Seiuli Taulafo, Sui Tutoatasi, 47, 47. Niuava Eti Malolo o le SAP, 18, 18. 113 le aofaiga o palota i le fale palota le numera 7. Ma e tulai mai toe lua tatou fale palota ia e le i taunuu mai ia a latou faaiuga ia i lenei foi vaega o le afiafi. Ia, o lo o faafofoga mai pea, o lo o faapena ona faagasolosolo atu ia iuga ua oo mai i le tatou ofisa nei, ia faapena ona auina atu i le faafofogaaga a le atunuu. ua afa tonu le itula 9 i le afiafi nei o le Aso Faraile. Ia, lea ua ia, lelei. Ia. 1, 2, 3, 4, 5. E toalima ia sui tauva ia o lo o tauva ai i le nofoa lea a le itumalo o Vaisigano 2. Vaisigano lona 2, e 2 sui a le FAST, e toatasi le sui a le Samoa ua Potopoto, o le sui a le HRPP, ia faapea le sui tutoatasi. Ioe. O lo o talia pea ma e tulai mai e toafitu, e 7 le aofaiga o fale palota i le itumalo lea o Vaisigano lona 2. Ia, o lo o faapena ona taumafai lea fai pea e faamaopoopo ia a tatou fuainumera ina ia manino lelei ma ia sao ia fuainumera o lo o auina mai, ia ma tusia foi i luga o le laupapa. Maua atu le ua agai mai le isi a tatou itumalo. Itumalo a Palauli, Palauli numera 1, Palauli numera 1. Tatou agai atu i le fale palota numera 1, fale palota numera 1. Fuli Isa Mulipola o le HRPP, 19, 19. Lealofi Leuluaialii Lolopo Agalii Gafo o le sui tutoatasi, 28, 28. Mulipola Anarosa Ale Molioo o le FAST, e 100, 100 palota, 100. Tupai Avala Fa Savainaea, sui tutoatasi, 36, 36. Aofaiga o palota, 183 mai le fale palota numera 1. Fale palota numera 3, Fuli Pisa Mulipola HRPP, 22, 22. Lealofi Leuluaialii Lolopo Agalii Gafo, sui tutoatasi, e 9, 9 palota. Mulipola Anarosa Ale Molioo o le FAST, 83, 83. Tupai Avala Fa Savainaea, sui tutoatasi, 11, 11. 125 le aofaiga o palota, fale palota numera 3. Tatou i ai pea i le itumalo Palauli numera 1. Fuli Pisa Mulipola mai le HRPP i le fale palota numera 4, 32, 32. Lealofi Leuluaialii Lolopo Agalii Gafo o le sui tutoatasi, 77, 77. Mulipola Anarosa Ale Molioo o le FAST, 42, 42. Tupai Avala Fa Savainaea o le sui tutoatasi, 54, 54. O le aofai o palota, 205 i le fale palota lea numera 4. O le fale palota numera 7, Palauli numera 1, Fuli Pisa Mulipola HRPP 15, 15. Lealofi Leuluaialii Lolopo Agalii Gafo o le sui tutoatasi, e 242, 242. Mulipola Anarosa Ale Molioo o le FAST, 65, 65. Tupai Avala Fa Savainaea o le sui tutoatasi, 12, 12. Ma o le aofaiga o palota i le fale palota lea numera 7, e 334. Ia, o le 5 ai lena o fale palota mai le itumalo lea o Palauli, ia ma o lo o talia e toe 5 foi ia fale palota ia o lo o totoe. Ia o le maea foi lea o le itumalo lea a Palauli numera 1. O le faipule na seei mai ai i le itumalo lea, ia o Mulipola Anarosa Molioo. Ia, lea ua vaai atu lea ua see mai ia le itumalo o Palauli Nu.2. Palauli Nu.2, fale palota numera 1. Faaolatane Fiu Tuala Iona Pao, o le sui tutoatasi, 38, 38. O Faasuiau Naifoa Salu Asiata Selesele Tanielu HRPP e tasi, tasi. Fiu Faaolatane Ponifasio Vasa, 73, 7 3. Leota Laki Lamosele Sio o le FAS, 44, 4 4. Tiatia Faleupolu Tevita o le sui tutoatasi e 65, 6 5. Tuisata Tiatia Fiu Hey Dempsey L Kalapu o le SAP, ia e leai ni ana palota. O le aofaiga 221 palota o le fale palota lea numera 1. Palauli numera 2 i le fale palota numera 2, Faaolatane Fiu Tuala Iona Pao, o le sui tutoatasi 46, 46. Faasuaiau Naifoua Salu Asiata Selesele Tanielu, o le HRPP 3, 3 palota. Fiu Faaolatane Ponifasio Vasa, o le sui tutoatasi 66, 6 6. Leota Laki Lamosele Sio o le FAS 37, 3 7. Tiatia Faleupolu Tevita o le sui tutoatasi 54, 5 4. Tuisata Tiatia Fiu Hey Dempsey Kalapo e tasi, tasi lana palota. 207 le aofaiga o palota le fale palota numera 2, Palauli 2. Fale palota numera 3, Faaolatane Fiu Tuala Iona Pao, sui tutoatasi e 76, 76. Faasuaiau Naifoua Salu Asiata Selesele Tanielu 2, 2 palota. Fiu Faaolatane Ponifasio Vasa, sui taitoatasi 17, 1 7. Leota Laki Lamosele o le FAS 58, 5 8. Tiatia Faleupolu Tevita, sui tutoatasi 5, 5 palota. Tuisata Tiatia Fiu Hey Dempsey Kalapo e 2 palota. 160 le aofaiga o palota, fale palota numera 3. Tatou o mai i le fale palota numera 4. Faaolatane Fiu Tuala Ioane Pao, o le sui tutoatasi e 56, 5 6. Faasuiau Naifoua Salu Asiata Selesele Tanielu 25, 25. Fiu Faaolatane Ponifasio Vasa o le sui tutoatasi 37, 3 7. Leota Laki Lamosele Sio FAST e 5, 5 palota. Tiatia Faleupolu Tevita o le sui tutoatasi 2, 2 palota. Tuisata Tiatia Fiu Hei Kalapu o le SAP e leai sana palota. 125 le aofaiga o palota i le fale palota numera 4. Fale palota numera 5 a Palauli 2 lava. Faaolatane Fiu Tuala Iona Pao o le sui tutoatasi 54, 5 4. Faasuiau Naifoa Salu Asiata Selesele Tanielu e 5, 5 ana palota. Fiu Faaolatane Ponifasio o le sui tutoatasi 49, 49. Leota Laki Lamosele o le FAST 52, 52. Tiatia Faleupolu Tevita o le sui tutoatasi 3, tolu palota. Ia, ma Tusiata Tietia Fiu hei Kalapu e 8, 8 ana palota, 171 ia le aofaiga o palota, fale palota numera 5. Tatou see mai i le fale palota numera 6, Palauli 2 lava. Faaola Tane Fiu Tuala Ioane Pao, o le sui tutoatasi 94, 94. Faasua i au nai foua Salu Asiata Selesele Tanielu HRPP e 2, 2 palota. O Fiu Faaola Tane Ponifasio Vasa, sui tutoatasi 212, 212. Leota Laki Lamosea Sio o le FAST 13, 1 3. Tiatia Faleupolu Tevita o le sui tutoatasi e 2, 2 palota. Tuisata Tiatia Fiu, Hayde MC Kalapu, e 2 foi ana palota, 2, 2 palota. 325 le aofai o palota i le fale palota numera 6. Fale palota numera 7, o Faaolatane Fiu Tuala Ioane Pao, sui tutoatasi, 177, 177. Faasua i au nai foua Salu Asiata Selesele Tanielu e 2, 2 palota o le Vaega Faaupufai HRPP. Fiu Faaolatane Ponifasio Vasa, sui tutoatasi, 52, 52. Leota Laki Lamositele Sio, FAST, e 2, 2 palota. Tiatia Faleupolu Tevita o le sui tutoatasi, 1, 1 palota. Tuisata Tiatia Fiu hei Kalapu, 1, 1 palota. 235 le aofaiga o palota i le fale palota lea numera 7. Ia o le tatou o mai loa lea i le fale palota numera 10. Faaolatane Fiu Tuala Ioane Pao, sui tutoatasi, 41, 41. Faasua i au nai foua Salu Asiata Selesele Tanielu, HRPP, e 8, 8 palota. Fiu Faaolatane Ponifasio Vasa, sui tutoatasi, 74, 74. Leota Laki Lamositele Sio o le FAST, 20, 20. Tiatia Faleupolu Tevita, sui tutoatasi, 13, 13. Ia, ma Tuisata Tiatia Fiu hei Kalapu, ia e leai sana palota mai le Vaega Faaupufai lea o le SAP. 156 le aofai o palota mai le fale palota lea numera 10. Ia, toe lua lava a tatou fale palota, ia ona maea foi lea o le fale palota o le itumalo lea o Palauli 2. Ia o lea lava o lo o faagasolo mai. Ia aua foi ne i galo, o lea e le i faaopoopoina i ai pe le i tuuina i ai ia palota foi ia faapitoa, special votes. A o le taimi ua lea ua toe 16 minute ona ta lea o le itula 10. Ia malo, malo le tauatai, malo foi le faafofoga tapuai mai a le mamalu o le atunuu, ia aemaise lava le sila maimoa i luga o so o se fesootaiga o tekonolosi i lenei lava afiafi, ia a o taumafai ona auina atu ia a tatou palota. Ia o le a faapea ona kolosi atu i o i le uso ia Ana, a o le a sui foi ape foe i lenei foi vaega o le tautua. Ia o le a sau le tamaitai o Ana ia e faaauau. Matalavea o le HRPP e 29, 29. Lagaaia Tietuau Tufuga o le SUP e 27, 27. O le fale palota numera 6 mo Palauli numera 3 lava, Aiolupotea Misa Tony Aiolupo o le FAST e 162, 162. Leituala Ben Hur Talavou Matalavea o le HRPP 36, 36. Lagaaia Tietuau Tufuga o le SUP e 18, 18. Mo le fale palota numera 9 mai ia Palauli numera 3, Aiolupotea Misa Tony Aiolupo o le FAST 81, 81. Leituala Ben Hur Talavou Matalavea o le HRPP 82, 82. Lagaaia Tietuau Tufuga o le SUP e 1, 1. Ia, faamalo le galulue. O lo o tatou i nei lava i le Multi-Purpose Gym i Tuanaimato, auina atu pe iuga o palota. O le itumalo o Satupaitea, fale palota numera 1, 2, 3, 4 ma le numera 7. Fale palota numera 1, Asiata Tuasivi Setu o le FAST, 157, 157 i le fale palota 1. Asiata Tavui Tafu Salevao o le FAST, 82, 82. Lautafi Fio Selafi Purcell o le HRPP, 12, 12. O le fale palota numera 2, Asiata Tuasivi Setu o le FAST, 38, 38. Asiata Tavui Tafu Salevao o le FAST, 234, 234. Lautafi Fio Selafi Purcell o le HRPP, 12, 12. O le fale palota numera 3 mo Satupaitea, Asiata Tuasivi Setu o le FAST, numera 9, 9. Asiata Tavui Tafu Salevao o le FAST, 102, 102. Lautafi Fio Selafi Purcell o le HRPP, 63, 63. Ai pe mai loma le tatou camera, ia faamalulu atu. Ia, o fai lava mo tusia ia tatou fesootaiga. Ia toe faamalo atu tatou faafofoga i lenei vaega o le afiafi. Ia, o le taimi ia matou i Samoa nei, lea ua toe 11 minute ta le itula e 11. Ia, e talitonu lea ua lata i le itula e 10 ia outou i ina i Niu Sila. Toe faamalo atu foi i le tatou aufaigaluega o lo o galulue mai i Wellington, ia ma le tatou au faafofoga, ia ua avea lava le leitio faalogologo a le siufofoga o le laumua ia mau paaga i lenei aso atoa mai lava i ana faasalalauga i le taeao analeila. Ia faamalo atu ia i latou uma lava o lo o maua mai le tatou tautua i lenei afiafi, tuuina sao atu tatou faasalalauga i Tuanaimato, ia fesootai atu foi ma fesoasoani mai foi le tatou aufaigaluega i le tatou ofisa i Porirua. Ia, o lo o faagasolo lava galuega, o lo o fai lava galuega galulue i tua atu o le tatou screen, o lo o galulue lava le aufaigaluega o le Ofisa o Faiga Palota, o lo o galulue lava foi ia tamaitai ma alii mamalu o le Malo, ia o lo o leoina le faitotoa i le matou itu taumatau, ia lea o lo o tutū ai ia sui o le leoleo, ia e leoleoina foi aua le saogalemu ia o tagata uma o lo o i totonu o lenei fale taalo po o le gym. Ia luma atu o au lea e i ai ia media eseese, ia o isi tusitala mai fafo, ia ma le faalapotopotoga uma o tusitala i Samoa nei. Ia ae toe faamalo atu i le tatou au faafofoga i lenei vaega o le afiafi. Ia o lo o fai lava ma suisui, fesuisuiai mai ia le tatou aufaigaluega, pei foi ona fofogaina atu e Pule Magafa ia nisi o a tatou iuga o fale palota taitasi. Ia, faamaea atu ia le itumalo o Satupaitea i le fale palota numera 4. Asiata Tuasivi Setu o le FAST e 30, 30. Asiata Tavui Tafu Salevao o le FAST, 73, 7 3. Lautafi Fio Selafi Purcell o le HRPP, 130, 130. Ia, o lea lava o lo o fai ma femoemoeai le tatou mea pueata. Ia, 130 lea sa auina atu. Fai ma fesuisuiai foi ua oo foi i tatou mea pueata ua pei ua moomia foi le inu o le vai o mea pueata. Ia, Lautafi Fio Selafi Purcell, na gata ai le tatou fale palota numera 4, 130. Fale palota numera 7, o Asiata Tuasivi Setu o le FAST, 13, 1 3. Asiata Tavui Tafu Salevao o le FAST, 34, 3 4. Lautafi Fio Selafi Purcell o le HRPP, 51, 5 1. 98 le aofaiga o palota, ia, mai le fale palota numera 7, ia, a Satupaitea. Faagasolo atu pea ia tatou mea pueata o lo o tafetuli solo lava tatou aufaigaluega lea e feaveai ia tatou cameras, ia le tamaitai Anesani, ia ma le alii ia DJ. Ia o laua ia lea o lo o galulue i le vaega o mea pueata, ia e tamoe le isi i le isi pito, pue mai le isi laupapa, ia o le isi e nafa ma le isi pito. Ia, tele o mea pueata ia o lo o feoai pea i le taimi nei. Ia, e tulimatai pea le tusiga o a tatou laupapa. Atonu ua i ai nisi vaega, ia lea ua see mai Alataua i Sisifo. Alataua i Sisifo. Alataua i Sisifo, ia o fale palota 1, 2, 3. Fale palota 1, Aliimalemanu Moti Alofa Tuau o le HRPP, fale palota numera 1 e 16, 1 6. Taituave Lafaitele Valoaga Taaititi Iona o le FAST, 148, 148. Fale palota 2 mo Alataua Sisifo, Aliimalemanu Moti Alofa Tuau o le HRPP, 135, 135. Taituave Lafaitele Valoaga Taaititi Iona o le FAST, 52, 5 2. Fale palota numera 3, Aliimalemanu Moti Alofa Tuau o le HRPP, 176, 176. Taituave Lafaitele Valoaga Taaititi Iona o le FAST, 34, 3 4. O le fale palota numera 7 mo Alataua i Sisifo lava, Aliimalemanu Moti Alofa Tuau o le HRPP, e 90, 90. Taituave Lafaitele Valoaga Taaititi Iona o le FAST, 48, 4 8. Aofaiga o palota, 138, lea na faia i le fale palota numera 7. Ia, o Alataua i Sisifo, itumalo na Alataua i Sisifo, na e toalua faipule na e tamomoe mai ai. Ia, o Aliimalemanu Moti Alofa Tuau, ia, ma Taituave Lafaitele Valoaga Taaititi Iona. O le itumalo Alataua i Sisifo, itumalo Alataua i Sisifo, fale palota 1, sorry, Faleata 3, itumalo Faleata 3, o fale palota 1, 2, 3, 4, 5. Fale palota numera 1, o le sui tauva Lealailepule Rimoni Aiafi o le HRPP, 187, 187. Paloa Louis James Stowers o le FAST, 166, 166. Fale palota numera 2, Lealailepule Rimoni Aiafi HRPP, 258, 258. Paloa Louise James Stowers o le FAST, 275, 275. Fale palota numera 3 mo Faleata 3 lava, Lealailepule Rimoni Aiafi o le HRPP, 167, 167. Paloa Louise James Stowers o le FAST, 144, 144. O le fale palota numera 4 mo Faleata 3, Lealailepule Rimoni Aiafi o le HRPP, 300, 300. Paloa Louise James Towers o le FAST, 211. 211. O le fale palota numera 5, Lealailepule Rimoni Aiafi o le HRPP, 214, 214. Paloa Louise James Towers o le FAST, 134. 134. Faleata 3 na e toalua ia sui tauva na e na tausinio mai ai. Ia o Lealailepule Rimoni Aiafi o le HRPP, ia ma Paloa Louise James Towers o le FAST. Ia, e toe faamalo atu le tatou au faafofoga i lenei vaega o le afiafi. Mafanafana manaia le mea le matou te i ai. Ia, ae te iloa le mafanafana foi le tatou team i Wellington. Ia ona la e ola ia heaters. Ia, ae o lo o malulu le faaiuiu le winter ia tatou i ina. O le itumalo o Alataua Sisifo. Alataua Sisifo, fale palota 1, 2, 3, 4. Aliimalemanu Moti Alofa Tuuau o le HRPP, fale palota numera 1, 16. 16. Taituave Lafaitele Valoaga Taititi Iona o le FAST, 148. 148. Fale palota numera 2, Aliimalemanu Moti Alofa Tuuau o le HRPP, 135. 135. Taituave Lafaitele Valoaga Taititi Iona o le FAST, 52. 52. O le fale palota numera 3, Aliimalemanu Moti Alofa Tuuau o le HRPP, 176. 176. Taituave Lafaitele Valoaga Taititi Iona o le FAST, 34. 34. Fale palota numera 4 mo Alataua Sisifo, Aliimalemanu Moti Alofa Tuuau o le HRPP e 8. 8. Taituave Lafaitele Valoaga Taititi Iona o le FAST, 198. 198. Ia, toalua ia sui tauva na e tamomoe mai i Alataua i Sisifo. Ia o lo o faagasolo mai lava ia iuga o tatou o a tatou palota. Ia lea o lo o galulue mai ai ia ne ta, ia tasisa ia ma tatou au poe cameras. Ia taputapuai mai foi le uso ia Pulemagafa la e inu lana vai, ia ona toe see mai foi laia ia e sui atu le nofoa. Alataua Sisifo lena ua maatu le sa see ai ia Seuula Ioane. Ia o afioaga i totonu o Alataua Sisifo e i ai Falelima, o Neiafu ma Tufutafoe. Ia o Satupaitea, ia lea ua stand by mai Satupaitea. Ia ae o lo o matagofie le tau i fafo atu o le faletaalo nei. Ia lea o lo o auina sao atu ai le tatou faasalalauga. Ia o lo o faapena foi ona o galulue, ua amata ona matou maalilili, lena fai atu o mafanafana, ae ua amata ona matou maalilili ona o le kona po o le tulimanu lea matou te faasalalau ai, ia e sio uma e masini faamalulu po o le air condition. Ia lea ua manaia ai lava ia ua o lea laki o lo o i ai ia masini faamalulu, ia ua tau ua malu ai totonu o le gym. Ia aua ia na tatou te iloa uma matua vevela o Samoa. Ia ae malo, fai ma inu le vai. Pe faapea lea te faafogafoga mai i totonu o lou sitting room, ia po o poto malolo, ia faavelavela ana lau ipu ti koko, ia po o lau ipu kofe i lenei afiafi. Na ua tā tonu le 10 ia tatou i Niu Sila, ia o tā le 11 ia i Samoa nei. O le itumalo o Aiga i le Tai, Aiga i le Tai o le fale palota numera 7. Itumalo Aiga i le Tai o le fale palota numera 7. Auapaau Mulipola Aloitafua Mulipola o le FAST e 54, 54. Leiataualesa Jerry Brunt o le sui tutoatasi, 78, 78. Levaa Samoa James Utuva o le sui tutoatasi e 5, 5. Mulipola Leiataualesa Leiataualetaua Laki o le HRPP, 102, 102. Seulu Iloa Togia o le Independent po o le sui tutoatasi e 2. 2. O le aofaiga o palota i le fale palota numera 7 e 241. Ia, Aiga i le Tai, o se tasi foi lea o itumalo e pito sili foi ona toatele. Ia, o le lola palota po o i latou na resitala e palota, 3065. Ia, o talia le isi tatou laupapa, ia, manaia foi le faailoa atu o le sa seei mai le nofoa o le itumalo Aiga i le Tai o Auapaau Mulipola Aloitafua. Ia, o le a kolosi atu i Wellington, ia, aua le faaauauina o tatou faasalalauga. Atu lava i le atunuu le mafuta mai, talitonu na ua maea le tatou faasalalauga i luga o le 103.1 a 103.7 Faamo. Faafetai atu i le auaunaga a le BMN ia mo le avanoa o le alaleo sa mafai ona faaauau ai tatou faasalalauga, lea ua see mai tatou i luga o le Facebook, YouTube ma le tatou website o le www.samoacapitalradio.co.nz. Ae o le fuainumera na tou te silasila mai i luga i le taimi nei, ia na ua mafai ona faapea atu ua lua sui o le SUP, ia po o le Samoa Potopoto, 7 sui o le HRPP. Ua sui o le FAST mo le taimi nei, o lea ua 10, 10, ia o le sui tutoatasi e toatasi, ia o isi pati e le i ai ni o latou sui mo le taimi nei. E manatu o na ua tele na taape tala i luga o le social media, ia e tusa ai ma le taualumaga o le faiga palota, ia ae le mafai ona faaaogaina e le tatou leitio e aloaia lava ma faaaloalogia ia le taumafaiga a le Ofisa o Faiga Palota a le atunuu, tusa ma ala o le Tulafono. Ia lea la e taumafai atu ai le tatou taumafaiga i lenei afiafi. E i ai foi le talitonuga i le matau atu i fale palota, Savelina, ou te iloa e i ai ia fale palota na e le o toe tele foi ia ni ni latou e itumalo na e le o toe tele ni fale palota ona maea lea pe a. Sao lelei lava. A i ai le isi fale palota lea sa, o lea na maua mai e tatou, Murray, le saoga, o lea ua e tuuina i luga isi vaega ia o tatou fale palota na. Ia, E pei la o le Vaimauga 2, E mo, ia. Vaai foi la ia Faleata Ia. 1. E pei e foliga mai laitiiti nai pasene na totoe o le na e vavalalata i le taimi nei. Ia Faleata 1 na e tauva mai ai ia Faumuina o Papo Soanai o Eti o le HRPP, Manuleleua Paletasala Talitau Tovale o le FAST, ia o Manuleleua Sani Lameta o le HRPP ma le sui tutoatasi o Toma Gauune Mikaele Kelekolio Unae Une. Ia, ia lea la a toe faasolo atu la i le lauina o tatou sui i le taimi nei, o lea la a lau atu lava ia le sui na ua maua ia palota e tele ua sili i lea itumalo i latou ia ua mafai ona faamauina i le taimi nei. O le a tatou amata mai Vaimauga muamua, ia po o Vaimauga 1, na o lo o ua tulai mai le sui o le FAST mo le taimi nei, e 987 palota ua ia maua, le susuga ia Pauga Teo Matavui Talalelei Pauga, 987 palota ia o lo o sili ai. E manatua o le sui o le HRPP lea sa i ai paeaiga ua mavae, susuga ia Sula Manaia Fetaiai Tauiliili Tuivasa. Ia i le vaavaai atu i ai, ia pe a ma le pe lata i le 200 pe a palota e eseese ai. Ia mo le taimi nei e ui e le o le faitauga aloaia lena. O Vaimauga 3, Vaimauga 3, ia o tusa ai ma faamaumauga lea ua taulimaina, ia o lo o ua maua ai palota na o lo o silia mai le sui o le HRPP o le susuga ia Tai o Alii Seu Fiti Aimasu, e 1229 palota, 1229. Ia a fua i palota le sui o le SUP, le susuga Lautimuia Uelese Vaai, ia na e tou te silasila mai e vavalalata foi, ia e le i faitaua ia palota faapitoa. Ia, tatou see atu lea i le isi itumalo, ia, o le itumalo lea o Sagaga Muamua. Sagaga Muamua, e lua sui tauva ai, ia, i le itumalo lena. Sagaga numera muamua, Susuga ia Loau Sola ma le Malo Keneti Sio o le HRPP. Ia, o le ma le susuga ia Samaina Kirisome Tuli Matala Taulapapa o le FAST. Ia, la ua i ou luma ia le vaega lea o le, ia la, malu, o le taimi nei, ia, o le, o le, le ua taunuu mai le, le a foi le igoa, le taualumaga o le palota Faleata, Faleata 3. Ia, o lea ua tulai mai ai le sui o le HRPP, ia, le susuga ia Lealailepule Rimoni Aiafi, e 1,126, 1126 palota ua ia maua, ia ma le sui o le FAST lena, ia e 930. Ia, o le e tele foi palota faapitoa e le e le i faitauina. Ia, e na o le lua sui na tauva ai. Ona tatou see mai lea ia Sagaga muamua, susuga ia Loau Sola ma le Malo Keneti Sio, 1,352, 1,352. Na foi manaia ia palota sui FAST, e latalata i le afe, felatai. Ia, ona see mai lea ia Sagaga 3, Sagaga 3, o le, ona na ua mua i luma mo le taimi nei, ia le sui o le FAST, le susuga ia Sala Paulo Tualapoto, e 853, 853 ia ana palota i le taimi nei. Ia, o le la tuuina atu i Samoa mo le taimi nei, o le sao lea. Ia. Ia, e toatia ni sui tauva tutoatasi ua faapena ona mo le faitauga muamua e le i aloaia ma le faaaloalo. Malo, faafetai. Ia, pei lava ona outou silasila atu tatou laupapa, la e le i tumu uma tatou laupapa. O lona uiga la e i ai ia fale palota e le i taunuu mai. E le mafai ona iloa i lenei taimi po o fia ni Vaega Faaupufai, ua fia ni latou numera ua i ai. Ona faatoa iloa pe a maea uma le tatou galuega i lenei afiafi. Ia, sa i ai le faamoemoe e lafo mai foi i i o latou a latou faamaumauga, ia ae peitai la e fiu faatali. Leai, la e lelei. La e silasila atu ai la e fai ma print mai ia mea ia lafo mai. O la foi e faatalitali lava i o latou faaiuga e tuuina mai. Ia, o le faamaumauga ia sao ma atoatoa le faamaumauga la i le ofisa. Lea foi ou te vaai i laupapa i luga i i. A ko faamaumauga na scrutineers a Vaega Faaupufai ma mea faapena. Ia e le o ni faamaumauga aloaia na, faamaumauga aloaia ia la tatou laupapa ia pe a e le mafai la ona fai atu se tala pe fia sui tauva a lea pati ma lea pati aua e le o le round muamua lea le le i maea. Ia, la e talitali ma ai ua ai ua taunuu mai mea. Ia, o tulaga na, o le iloa po o lafo mai mea i le taimi nei, a o lea ua faalavelave ia au lea ua sau ai. Ia, seiloga e lafo mai mea ma ou saini ma verify ia tatou. Ae tusa ai i mea la e fai o matou. Ia, ona faapena loa lea ona tusi i luga tatou faamaumauga. Tatou pre-polling lau Afioga o lea e maua i nai molimau foi e i ai le itumalo lea sa talia ai ia tagata e toa-20 e palota ae le i resitala i le pre-polling. E aumai outou finagalo pe faamaonia. Ia e faamaonia, aua na oo mai le lipoti ia au ua lea foi sa ou feaua le EO ma le AEO ma oo i ai lau faamatalaga i le a o tagata la i luga lola. Pau lava le mea foi ua le usitaia foi e latou sa faatinoina le galuega ia le faatuga na tuuina atu ma mea faapena. Ia o le afu lava tama na, e leai se ala o ne totogia. Ae o tagata la e ua faamaonia o tagata matutua, ae le i talosaga mai foi lele for pre-polling. Pau la na o le sasi o latou ia sa nafa ma le galuega lea i na i Fasitoo-uta. Ia o lea ua siaki atu e le ofisa o tagata uma la e tono lola. Ia, faaiuga lea fai mulimuli, ia, i le vaega lea, sa nafa ma le galuega lea. E faaaoga la le palota lea i latou e fia 10. E faaaoga. O la e faamaonia o tagata matutua. A pei o le tasi lena o le vaega sa o sa o lava ma nisi o tagata ua uma ona le talosaga mai, 81 tagata e tatau ona palota i i Fasitoo-uta. Ia, a i ina la e tulai mai ai le faafitauli lena, e leai se mea o lea ua uma ona siaki atu o la e lea foi ua uma ona identify uma ma tuu i luga ua uma la ona palota tagata na. So e le toe mafai la ona toe palota nei. Ua avea ia le faaiuga a le Faamasinoga ia ma auala po o mafuaaga ua oia ai o latou aiatatau e palota. Ia sa usitai i le Tulafono e resitala, maea ona resitala, ia lea ua aumai le faaiuga a le Faamasinoga. E pei o lea ua aafia o latou aiatatau, ia sa usitaia e resitala, ae pei e oo mai i le tulaga foi lea o le o le faatino o le filifiliga i le sui tauva ua talitonu le tagata e agavaa, ia ae peitai o lea ua aafia ona faaiuga. O le a se silasila mamao a lau Afioga i le tulaga lea i le aafia o aiatatau a tagata e palota ai ma le saoloto? Ia, o le tulaga lena o nei mea o a o palota, silafia foi e a la foi le avanoa foi lele sa tau ai na tele ni nominations foi ia, a tulai faaletonu mai le isi, ia a la e le o faaletonu mai le isi. But o le Tulafono lava ia lea e i ai a foi e le mafai ona toe palota tagata na i se isi mea, a o le a faapea ua a foi ua uncontested le latou seat foi lele i lalo o le Tulafono, a. O lea foi e aiaia e le Tulafono a le a tasi le tagata, a, ia e le se palota, a. Pe a faapea e tasi le tagata, ia unfortunately o Faamasinoga, a, ia e agalelei le latou strategy foi lele, tele isi latou tagata e o e pauu isi a o la e fiti lava e le isi, a. Ia o mea na Vaega Faaupufai e tilotilo ai. E taua le fesili, a o le tali lena. Silafia foi e fai boundary uma o, a, e i ai tuaoi uma, ia, tuaoi o Faleata 1, tuaoi o Faleata 2, tuaoi ma, a. E le mafai la ona e, e leai foi lava se atunuu i fafo foi lele, e leai se mea faapea a le iloa se palota, ia ua mafai ona palota i isi, a, leaga e, e a foi, e i ai tuaoi o itumalo, a, e tausi mea faapena. E taua le foi mataupu e aoga i le tilotilo agai i luma. Pau lava le tulaga i ai, ia, a faapea e i ai ni by-election, ia, a faapea e i ai ni by-election foi ia o isi itumalo, a, e le mafai la ona transfer i le taimi nei aua o le tulaga la ua kick in le 10 tausaga. A, ia, atonu e uma le 10 tausaga, ia, e i ai se isi mea e toe tulai mai, a o la e mafai ona transfer. Ae o le tali atu lava i lalo o le Tulafono, e leai se mea e mafai ona palota tagata na i le ituaiga situation na pe a faapea e foi ua leai se latou palota. E mafai ona agai ia i latou ia e ave le mataupu i luma o le Faamasinoga tausaga toeaina pe afai o lea ua aafia o latou aiatatau. E ua silafia foi o mea o a foi, ia atonu e mafai ona ave. But i le i le i le i mea tau Tulafono o faiga palota, e le mafai ona e le mafai ona ave i i i le taimi nei because but atonu e mafai ona ave as a case foi lele i le Faamasinoga. Lau numela foi lea. Ae ia, la e mafai ona tou molimau i mea la i luga o le lopa. A la foi itumalo la ua uma. Ia, talia outou, la e tou te molimau i mea na e le mafai ona official la foi atu se faamatalaga a le ofisa e a foi seiloga ua maea tatou. I le fale palota faamolemole lau Afioga na tuutuu atu ai le taimi e tapunia ai e pei ona molimauina foi i le taeao nei, o la e i ai nai fale palota na tuai ona tala. E a foi le o le galuega lena la e gafa ma le EO tua ma a o ia e fai le decision lena. A faapea ua tuai ona tatala, faapea na tatala i le aso le 9, o lona uiga e tatau ona tapuni i le aso le 3. A, ia maua uma itula o le aofai o itula lea e faatulagaina foi lele o le 8 taeao i le a i le 3 le afiafi. E le o mafai foi la ona maua se fuainumera o i latou ua le mafai ona faatino faiga palota e pei ona E le mafai, ua tapunia. E le mafai solaga la e uma uma tatou mea ia, maua le numera ma faitau uma tatou palota ia special ma le pre-polling ia. A, ona o le numera atoa tatou palota ia, ona tilotilo laia i le tatou numera foi lea 101, 901 lea tatai o luga o le lola palota. Faamatala mai lau Afioga ia se tulaga lea ua taape i luga o le Facebook ia se pepa foi mai le itumalo o Vaimauga 3. Faitio ai tagata e ese le result la e na tusi i o, ese le result la ua afa atu i le OC. Faamatala. E leai, as far as I'm concerned, e le o se mea faapena ia au. A o pe a ou fai atu, o result sao lava ia e alu atu ia tatou. But how is it possible e mai ai tagata ia le pepa o le result i luga o le Facebook ae ese foi le result i luga? Ia, o la e avanoa le mea ai se mea faapena, aumai le complain ma mai ia au ona le tilotilo lea i ai. Ae le mafai ona se faamatalaga ia. O summary uma ia e pue mai e foi e AEO ma EO le lafo mai lea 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 kou vaai atu lea fai mai o a. E tele atu o tapenaga e na faaaoga ai tablets ma tulaga ia mo le televave o le aumai results. O le a se tele o se aoga o le tulaga lea ananei e tuuese ai le vaega lea o lo o fai o lo o tuai mai le taimi nei? Tele le aoga i kou silasila foi o le faagaga ia o le matou system lea o le votecaster. O le matou iloa ai o le aofai o pepa palota ua issue i lea fale palota ma lea fale palota. Pau lava lena o le purpose o le tama lena. A o le faitauga o le palota, e manual lava le faitauga. E le faaaoga ai ni masini faaeletoroni ma mea faapena. Ae o le numera la lea e sau o pepa palota na issue i tua, ia, o le numera foi lena e tatau ona faitau tusa ma le numera lea e faitau ai tatou pepa palota. Na i ai la ni tulaga foi ia aua e pei foi ona e taua le system lea ua faaaoga nei e outou e i ai lava le foi e fiki e lua i le palota fai faalua. E i ai ni mea faapena na tupu mai i results ia la ua I le taimi nei, e le i oo mai se lipoti a le vaega IT a matou, taloga e ai se mea faapena e oo mai lava. But e le mafai lava ona cast faalua se palota tagata. O le faaaogaina o le tablet ma le mea lea e tau o le night box, it's really a mini server. O le solution lea lea na fai, lea ua solve ai le faafitauli na tupu i palota 2021. Sa le i ai se night box, sa faamoemoe i routers foi ia e talanoa mai agai i le server lea. A o le i ai o le mini server lea, every 10 minutes lea e alu atu ai i totonu le data lea i totonu. Every 10 minutes e tulei mai e le server lea agai le server, main server lea i Apia. Tulei mai i inei, a faapea na palota o Palau le numera tasi lea e fai ai le fale palota. Tulei mai agai i le server lea, tulei i le server lea i servers uma e 400. O na lea e track ai le tagata e palota faalua. Pe te palota i Palau lea e toe alu ai i Sinago e toe palota ai, a e te alu atu a o la e flag mai o le masini ua uma ona cast lou vote i i. O le aoga lena o le matou system lea. A o le faitauga ai o le palota, it's all done manually. E manual lava le faitauga o tatou palota, tatala pusa, faitau taitasi, mea faapena. So na expect la la e le tuai lea ma le tulaga lea. E tuai le faitauga o tatou palota le vaiaso. Mea foi na ou vaai ai, e fesili isi po o le a le mea ua umi ai le vaiaso atoa le faitau palota. E le se mea faigofie. I itumalo tetele nei, masalo e toeitiiti lava aso atoa le faitau le Vaimauga ma Faleata i itumalo tetele ia. E le faigofie leaga e, ia la, Afai la le lola a Faleata tasi toe sui 6,000. Ia e 6,000 foi lou faapenei atu. A la e alu maka a scrutiny sa, ia e uma ifo se sepa maka a scrutiny foi lea faapea. E faapena le faitauga o le mea. Ah, e le faapea foi. Se lipoti mai le aoaotetele o le atunuu lau Afioga i le faigaluega i le tulaga sa faatino ai le filifiliga i Tuamaana le la. Ia, taimi nei e le i ai ni lipoti a le atunuu o valaau mai ma a foi ae au talitonuga lea na sologa lelei lava mea uma. A lelei lava le alii ia tatou. O lo foi ia timu loa le pei o faamanuiaga na o tatou faamoemoe. Pau lava le agaga faafetai foi lele, e leai lava se lipoti ua oo mai ia au foi lele e i ai ni vevesiga po o ni mea foi e tagata palota o faavevesi koga fale palota, ia po o i ai se tulaga faapena, e leai lava ma se mea faapena ua oo mai. Tasi lava le issue na lipoti mai ia au o le lau o tagata palota, ia la foi ua i lima o leoleo le mataupu lena, la foi e suesue e latou. Ia, ou te iloa foi lava e oo i le court mea faapena. O le isi vaega lau Afioga o lea ua manatua, le pre-polling lea sa i ai nisi o le matou galuega foi tusitala i lau Toyota ua latou soli foi le 50 mita, matou i ai nisi vaega faapea o la sa usitaia ae pei ua vavevave foi mea ua auaunaga a Malo i Malo. Ia, leai e le i oo mai foi la se mea faapena, e le i oo mai ia au. Na ou vaai ai i luga o le social media ua faaali foi lena faagaulemalie o nisi mea faapena. E le i oo mai se lipoti foi lea tusitusia ia au i le vaega lena. Ia, ae pei o le mea foi lena lea na tatou talanoa ai ma tatou malilie i le 50 mita le va. Talitonu foi la nai tatou uso ia e malaga mai fafo, e tatau ona usitaia tatou Tulafono na. Ia, o lea ua uma le palota. Taatia ia nuu le aina ni faafitauli. Ia, ae pau o le mea tatou talosia ia saogalemu le malaga mai o tatou aufaigaluega mai Savaii, taunuu lelei mai tatou pusa palota. Ia, o le vave foi lena na tuu i luga o tatou faamaumauga mo lo outou silafia. Did you say official results is after official count or official results is after court cases? Ia lea, le, Le official results. O le official result a ia e le ave i le Ao o le Malo, ia tuuina mai lea le Ao o le Malo, o le official result. Ae le taofia ai lava na mea o court cases ia. Aua e uma loa le official result, ia, manatua foi e 45 aso mai le aso na fai ai le faiga palota. O la e fai mai le faavae, a, ona set up ai le Malo fou. A, talosia ia, ia vave ona form up se Malo fou, ia ma move on tatou atunuu foi lele i se Malo fou o le a tulai mai e tauave le tatou atunuu mo le filemu. Faigofie ia pe a alu table mai lau calculator tit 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 maka koa i tau o laku o tau o e maua loa le total. Ia se i uma le po nei se i atoa uma mai mea ia na tally loa lai. A la la tou te vaai atu i ai la e tally mai tatou. Ae ou te iloa na maua taeao se numera pe a matou foi la e maua matou matou vote cast lea na ou fai atu ai. E maua ai le o le vote cast a matou e iloa ai le aofai o pepa palota na issue. Ae manatua foi la, e ese mai le taimi e fai ai palota, mai e i ai mea tau o le valid ballot ma le invalid ballot pe informal a. But o le aofai o pepa palota, e iloa lelei e matou le aofai o pepa palota. Leaga e le uma, o isi fale palota e le uma le pepa palota na o ma latou. E toe account uma lava mea na. E toe account uma mea ia na issue atu ia oe, o mea ia na faaaoga, mea ia e le i faaaogaina, ia, e account uma lava. So, yeah. Ia, ia. Faatoa faatino lava pe a maea uma lava ni faamasinoga. O le faaiuga lena a le court, ia tatou te aloaia foi le faaiuga a le court. Matua uma loa form up le government, ia ae le tuua foi ia tama i o i le faamasinoga. Seiloga lava la ua uma faamasinoga talosia ae le uma fai foi ma ni by-election. Ia e faatali lava la seiloga ua leai lava ma se mea, activate loa lea o le ae talosia. Ia au lava ia, talosia e sao mai ni tamaitai, se 10, oka se manaia, Ia, tatou fiafia faatasi lava laia i lena mea. Ia, malo, manuia taeao ta le iva, ia o fai le sorting. Atonu e maua ai le tali o lau fesili pe o le a le aofai o pepa palota na issue. Manuia le afiafi. Bye. Is it on? On? So you can go on. Ia, e avatu le faamalo i lo tatou atunuu i le tapuaiga, ia sa tui mai le mulipapaga ma taputapuai ia i le faamoemoe o si o tatou atunuu, o lea ua tau i manu le faamoemoe o lenei afiafi. Le aso sa lupe, o le aso sa tulimataia ia e le faamoemoe tele lenei, ia e tulimatai uma i tulimanu e fa o le lalolagi so o se Samoa, ona e taua le pele o lona atunuu i o tatou i outou finagalo ma loto. Ia o lea ua taoto vaega o lenei afiafi i le saunoaga faaiu ia le afioga a le Komesina o le Ofisa o Faiga Palota. Ma ua manino foi auofala i le tulaga ua i ai le taunuuga o le afiafi lenei. O lea ua tatou vaai i le ata ua ataata mai ai le faamoemoe i le vaega muamua, ona tatou vaavaai lea i le tulaga o le faamaoniga o fuainumera e pei ona aoina i le afiafi lenei, o a foi taunuuga o i ai, o lea ua taoto i le tatou atunuu le ata e mavala mai ai le faaiuga ma lona taunuuga. Ae o le aso gafua o le vaiaso a sau, O le a toe faitauina ai ma toe autalu mai faitauga nei o fuainumera e aumaia ai le faaiuga manino o lo o i ai le faamoemoe o le faiga filifiliga a le atunuu. Pei ona tatou tuuina atu i le Atua lenei faamoemoe, o fea lava le mea ua taoto ai, e fai lena mo tatou Samoa. Ae momoli atu le agaga faafetai tele mai Samoa nei, le aufaigaluega, ia, i lo tatou atunuu, le taofi mamau pea i le fesootaiga ma le tuusaoina atu o tatou faasalalauga e ala i faaiuga o faiga palota i lenei afiafi. Pei ona silafia, o le tele o laupapa la o lo o i ai i le taimi lenei, aemaise lava nai o tatou itumalo ma le motu tele i Salafai, e le o atoatoa. O le a lava e faamaumau, o le a lava e faamaumau e le aufaigaluega. Ona tuuina atu lea o le fuainumera atoatoa e mulimuli ane i le po lava lenei. Ae o le faitauga aloaia, lea la e amata i le aso Gafua, 8 le aso a taeao pei ona faailoa atu i se taimi ua sola, e tuuina ai ia pepa palota mai pusa palota faapitoa i itumalo e ana ia palota ma o latou tagata na resitala i o latou itumalo, le motu tele i Salafai po o nuu i tua po o fea lava. Ua le mafai ai ona agai ai e faatino le palota i le aso ona o ni mafuaaga talafeagai. Ae o nisi na o vaega, o le mea e matou te faafetai, lea ua manino le saunoaga a le Afioga i le Komesina, e leai ni faafitauli ogaoga na tulai mai o le afiafi lenei. E le i oo mai ni ripoti o nisi o tulaga, ia na o ni vaega e faigofie ona afai e i ai le tulaga faaleleia. E pei o faiga masani, e maea foi faaiuga o le faiga palota ma aloaia, ae masani tatou le a tulimatea foi ia le faamasinoga i ni talosaga i sui tauva o lenei tausaga. Ae tatou tuufaatasi i le Atua le faamoemoe o lenei afiafi. E momoli foi le agaga faafetai tele i le Afioga i le Alii Pule, ia ma le tatou aufaigaluega le tatou Ofisa Autu i Wellington, ia i fesootaiga o lenei afiafi. Faapea lea o se leo o le auauna, ia ma le aufaigaluega faatauvaa i Samoa, siufogoga o le laumua, Samoa, ua foi se tautua ua le au, tautua ua le tau ai i le aufaigaluega i lenei afiafi, ma le tautamalii i le faafofoga ma le maimoa e aso atu vai malu i puega finagalo ma tatou loto. Ia ae taumafai lava le aufaigaluega e tuuina atu se atoaga i se mafai e mafai ai. Ia ae manuia tele faasausauga o lenei afiafi ma malologa o si o tatou atunuu. Alafai se taeao fou, ia o le viiga e foi atu i le Atua. Faaiu sa matou talosaga e manaomia pea lo tatou tatalo faatasi. Ia i ai Samoa ma tatou maua se Samoa filemu ma saogalemu. Faasoifua ia. Toe foi atu tatou Ofisa Autu. Palota. Savelina, ia, le mea foi lele, ia ona o le tulaga lava o le galuega, ia ae e le i maea mai ia, ia a o le a lava le fuainumera ua mafai ona tatou maua i lenei po, ua maea le saunoaga a le Komesina o Faiga Palota, taualuga mai ai latou, ia, ou te le iloa ia masalo po o fea la le a taamilomilo i le po atoa lenei aua e taeao ua matua, ia, ou te iloa foi ua tele fetusiaiga i luga o le social media ma le Facebook, faatatau i e ua manumalo ma e ua le manumalo, ia ae le mafai ona faaaogaina e le tatou tautua lea tulaga. Na foi faailoa mai e Tasesa ia le auaunaga mai Samoa, ia o le 8 na toe feiloai ai i le fale tele lea e taula i ai galuega a le Ofisa o Palota. Ae mo le tatou galuega i lenei afiafi, manatu lea o le a see mai e tolaulau nisi o vaega mulimuli, ia ona taualuga ai lea o tatou faasalalauga o lenei po. Manatua o le faitauga lenei e le i aloaia, ia o lea e i ai palota e le mafai ona faitauina ona iloa tonu ai lea, a na o se fuainumera mo faamaumauga i le taimi nei. O lea la o le a tatou see atu i nisi o itumalo o lea ua latalata foi lea ina uma pasene o i latou e tatau ona faitauina e pei o le lola o faiga palota i itumalo. Se i tuu atu i luga o le ata ia le itumalo lea o toe amata mai Vaimauga muamua pe o lea o le a tatou Vaimauga muamua, ia, o lea ua pale mai ai ia le sui o le FAST, le susuga ia Pauga Teo Matavui Talalelei Pauga, 987 ana palota. O Vaimauga 2, ia na ua pale mai ai ia le sui o le HRPP, Vaimauga 2, ia le susuga ia Lenatai Victor Faafoi Tamapua, e 678 palota ua ia maua. O Vaimauga 3, o lena ua pale mai ai le isi sui o le HRPP, o le susuga ia Taioalo Aliiseu Fiti Aimaasu, e 1,229 palota ua ia maua. Ia, tatou see atu ia Vaimauga 4, o lea ua pale mai ai le tasi o sui o le HRPP, ia le susuga ia 5 gram Tualaulelei. 5 gram Tualaulelei. E 944 palota. 944. O na e felatai ia ma le palota o le sui o le FAST. Tatou atu ia Faleata muamua, ia le faitauga le aloaia, lea ua maualuga palota ia a le sui o le FAST, susuga ia Manuleleua Paletasala Talitau Tovale, e 1,257, 1,257. O le faiga palota lea, lea e tau toetoe a tau mua tutusa ia le toatolu lea sui e toalua o le HRPP ia ma le sui o le FAST, e 1,200 ma ona tupu. Pe na na o le valu palota a na e sili ai ia le muamua ma le lua. Ia le muamua ma le lua. Susuga Ia Papo. E le mamao atu foi le lona tolu. Ia, moni, moni. O le itumalo lea e 5,000 ma ona tupu ona tagata palota na i le lola. Tatou see mai lea, Mary lea ua toe, tatou fuainumera. Maea ia Faleata, Faleata 3, Faleata, ia Faleata 2, Faleata 2, ia na ua mautinoa, ia e leai se faiga palota na faia, ia ona na o le tasi le sui na tauva, ia na outou silafia ua manumalo ia le sui o le SAP, susuga ia Wayne Atinuu. O le itumalo o Faleata 3, e lua sui na tauva ai Faleata 3, na ua manumalo le sui o le HRPP, Lealailepule Rimoni Aiafi, e 1,126, 1,126 le palota na ia maua. O le Faleata 4, Faleata 4, ia e tolu sui na na tauva ai, ia o na ua sili ai palota le susuga ia Ale Venaale o le FAST e 736, 736 palota na ia maua. Ona faasolo mai ai lea ia Sagaga muamua, ia manumalo le su, o na ua sili palota le susuga ia Loau Solamalemalo Keneti Sio o le HRPP e 1,352. Ia, 1,352. A o palota a le sui a le FAST e 952 o le susuga ia Kilisome Tulimatala Taula. Ia 952. Manatua nei fuainumera a o le e le i e toe faamautinoa mulimuli. Ona a tatou vaai atu i laupapa, ia alu faapea, alu faapea, ia tautele i te ua sese ia tatou fuainumera o fuainumera pito lata mai na. Sagaga 2 na ua tu mai luga o le laupapa, ia. O Sagaga 2, ia o le sui na o lo o sili ana palota mo le taimi nei o Fata Ryan Schuster o le FAST, e 1,121, 1121 palota ua ia maua. Sagaga 3, Sagaga 3, ia o lena o lo o muamua ai ia palota a le sui o le FAST, le susuga ia Sala Paulo Tuala Poto, e 853, 853 palota ua mafai ona ia mauaina i le taimi nei. E felatai foi lava la ma le 791 na e lona lua. O le sui lena o le HRPP ia Tuala Oliveti Ah Him. Ia, tatou see mai ia Sagaga 4, Sagaga 4. Ia, Sagaga 4, na o lo o muamua ai le sui o le HRPP mo le taimi nei, e 906 ona palota, susuga ia Lefue Pelenise Lelevaga. Lefue Pelenise Lelevaga, 906 palota. Ia, o nisi o le itumalo tatou soso atu i ai lea ua mafai ona faamauina i le taimi nei, ia Aana Alofi numera muamua e le i ai, ia faasolo mai pea. Ia tatou see mai ia Aana Alofi numera 3, o na o lo ua muamua ai sui o le FAST i le taimi lea. FAST. O ia foi lea le sa tulai mai avea ma faipule. O le aga o Agaseata Tanuvasa, Valelio Tanuvasa, na e 798 ana palota na ua faamauina i le taimi nei. Ia e lona lua i ai le palota na e le aofaiga e 403. Ia fai lava si mamao o palota ia. Ia ae e i ai foi palota faapitoa e le i maea ona faitauina. Susuga ia Niuapu, ai o Faiva, Faaui le lua, Leiatau o le Sa o le HRPP. Faasolo pea sa a Aana Alofi numera 4, Aana Alofi numera 4, na o lo o muamua ai le tamaitai, ia o le sui o le FAST, i o Afamasaga Leone Mati Vaili Masame, palota mo le taimi nei e 809, 809, tulaga lua ai le sui o le HRPP, e le susuga ia Sevealii Taulalo Sevealii e 509 ana palota. O le isi a tatou itumalo faapalota, manatua o nei lava fuainumera e le i aloaia, po ua maea ia Faleata, maea. Aiga i le Tai, Aiga i le Tai. Ia, Aiga i le Tai. E le tele tele ni palota Aiga i le Tai ua i ai mo le taimi nei, ae foliga mai o lea e muamua ia le Aiga i le Tai lea ua tulai mai palota lea ua i ai ua 895. Oh, ia. Mo le sui lea a le FAST, a ua Paau Mulipola alo i Tafua Fua Mulipola. Mulipola. Ia, o isi palota na e, ia, e fai si mamao, o, e na e lona lua i ai le 714 o Mulipola le i Ataua le Sa, le i Ataua le Taualaki. E, le HRPP. O le HRPP. Ia, pei o palota na na e felata'i ai le taimi e toe faamautu ma lau atoa pa tatou palota ia a. Ia ae pei fai si tele foi o palota na e le i faitauina. Ona na le 67% na ua na ua i totonu o latou palota. Tia laitiiti la ma le afa. Ia, lelei, masalo pe toe 30% na totoe. Tatou oo mai ia Falelatai ma Samatau, o lo o sili ai palota a le susuga ia Lupematasila Lavea Galumalemana Tologata, ia o le HRPP e 790, 790 palota ua ia maua mo le taimi nei. Na o lo o tulaga muamua i le tauvaga a sui ia e toatolu. Faasolo mai ia Siumu, masalo po o na ua, ia, Lefaga ma Faleaseela. Lefaga ma Faleaseela, o le taimi nei o lo o muamua ia palota a le susuga ia Masina Lupe, Leatuavao ma Kesi Pisi, o le FAST, e 561, 561 palota o lo o i ai i le taimi nei. Tulaga lua le sui o le HRPP i ana palota o lo o i ai ia Sua Faiga, Sua Faiga, Matalii John Pasina, ia o palota 379. Lea ua i ai le suiga o palota a le susuga, le sui o le FAST, le susuga ia Masina Lupe, Leatuavao ma Kesi Pisi, 852, 852. Na tou te silasila mai i suiga fou na mafai ona faamauina. Ia, tulaga lua ai le sui o le SAP na e 551, 551, ia Tusani le Faiaao, Lua Samotu Tusani Nuusa e 551 ona palota. Tatou faasolo ia Safata muamua, Safata muamua mo le taimi nei, o lo o ua tulaga muamua ai palota a le sui ia o le FAST o Seve Tei Fuimaono, e 621 palota, 621 palota ua ia maua mo le taimi nei. Ia na o lo o tulaga lua ai le sui lea na i ai le Palemene i le Paeaiga talu ai, o le Aana Ronnie Posini Mulitalo, HRPP e 556 ia palota. O Siumu. O Siumu foi lea e le i... Ia. O ia, na ua tele lava fale na ua uma foi fale palota. Ia o Siumu, o na e tulaga muamua ia le sui tutoatasi. Ia. O i la le tulaga muamua mai le sui tutoatasi o Faalogo Asuao Kapeliele le lua Faalogo o le sui tutoatasi 449 le aofaiga o palota lea ua mafai ona faamauina mo le taimi nei. Ia e lona lua i ai palota ia a, sui o le FAST, a le sui o le FAST, le afioga ia Tuuu Anasii Leota. Tuuu Anasii Leota e 407 ana palota. Ia fai si mamao mai i lalo o isi palota na e mo ia, ia ae tatou te le iloa lava i ai i le palota ia faapitoa. Moni, moni. Faaauau ia Falealili muamua, o nai fuainumera lava na o lo o latalata mai, ia, fuainumera mo, a, Falealili muamua, lea ua manumalo ai le sui o le FAST, le susuga ia Toelupe Mao ia, a, Mao ia Autele Poumulinuku Onesemo o le FAST, e 818 ana palota 818. Tulaga lua i ai le sui o le HRPP ia Tuiloma Tu, a, Tusa Laniselota Lameko, ia e 429 palota. Faasolo atu ia Falealili 2, Falealili 2, o lea ua muamua ai palota le sui o le FAST ia Fuimaono Maiava Tito Asafo, 257, 257 palota i le taimi nei. Ia, na e lalata atu i le sui tutoatasi o le tamaitai e 252 palota. Manatua o nei fuainumera e le i aloaia. O le tamaitai o Fuimaono Maria Tuatagaloa Meredith. Tatou see atu ia Lotofaga, le itumalo o Lotofaga, ia, na o lo o sili ai palota le taitai o le SAP, 454, 454, ia, i le Sao Faapito ia Fiame Naomi Mataafa. Ona see mai ai lea i le itumalo o Lepa, ia, e lua sui tauva, manuma, a o na e sili ai palota a le taitai o le HRPP, Tuilaepa Lupe Soliai Sailele Malielegaoi, e 581, 581 palota ua ia maua, ia, ma le sui na tauva na o le 100 palota. O Aleipata Itupa i Luga, ia, manatua o le sui o le HRPP lea sa i ai i le paeaiga talu ai, ia, Ia. Susuga ia Fuaava Saumalu Suluimalo Amataga pe Penia. Penaia. Penaia. Ia, lea e foliga mai, o le sui o le FAST lea ua muamua i le taimi nei, Taufua Edmund Taufua i palota e 321, 321. Ia, faasolo atu pea i Aleipata, ia, Anoamaa, tatou see mai ia Anoamaa muamua, Anoamaa 2, tatou atu ia Anoamaa 2. Ia, o le fuainumera lea ua i ai i le taimi nei, o lo o muamua ia le Sui Taitai o le HRPP, Lauofo Fonotoe Nuafesili Pierre Lauofo, i palota e 849, 849 mo le taimi nei, tulaga lua le sui o le FAST, ia le susuga ia Leiu Ioane Lamositele Sio, ia e 767, 767 ona palota mo le taimi nei. Tatou atu i Anoamaa muamua, Anoamaa muamua, ia, o lo o ua i ai le suiga. E maoae foi le matau atu i le fuainumera nei, Savelina, fai si leva foi le tautua a se tasi o tamalii lea i le atunuu. Ia, a lea e foliga mai ua i ai le fuainumera i le taimi nei, e ui e le o le faitauga lea ua aloaia. Ia. Anoamaa muamua, ia, o lea ua ma ua i ai i, po o lea ua sili ai palota Moefaauouo Julius A Kui Tafunai o le FAST, 789, 789 ana palota, pe a fua atu i le susuga ia Alaiasa Malaga Moefaauouo Sepulona Moananu o le HRPP e 388 palota mo le taimi nei, 388. Manatua e i ai isi fale palota la e le o maea lelei, ia, ae mafai lava ona maua le atoaga ma le ma le aloaia o ia faaiuga i se taimi mulimuli mai. Pei e le i toe faalauina le ia Aleipata Itupa i Lalo. E moi, ia, tatou see atu ia Aleipata Itupa i Lalo. Ia, ou te le iloa po ua pau na, na le pau na o le fuainumera lea ua i ai i le taimi nei, ia e le i Ia, pe se le se i toe faamautu lelei, a, leaga o lea e le i maua e tatou. Ia, aua e 62 la le, ia, e sao. Ia, aua le amanaia le fuainumera lena se i, ia le taumafai e tuu atu i luga, ia, na la ua tauavala mai mo le taimi nei. O le sui o le SAP, ia, o le susuga ia Faleomavaega Titimaea Tafua, foliga mai, ia, o na ua outou silasila mai i le fuainumera na ua i ai, ia, 627. 627. 627. Ia, ua faamauina ai la o le tolu ai lea o sui o le SAP. Ua tolu sui o le SAP, o le, o le latou taitai o Fiame Naomi Mataafa, o Faleata 2 lea i ai ia Wayne, ia, ma Titimaea, ma Faleomavaega, tolu ai i latou sui. Ia, tatou agai atu, masalo po o Vaa Fonoti. Ia, e fa sui na tauva i ina, ia, e le latou silasila mai, le la ata atu i luga fuainumera, ia ona tuu ai lea i luga o le togi po o ai le tagata lena o lo o, o lo o i luma ana palota mo le taimi nei. Ae manatua o nei fuainumera e le i aloaia. Ia, o lo o ua i luma la palota le susuga Mauu Atiifale Siaosi Puepue Mai. Ia, o le sui tutoatasi e 415 ana palota, 415, lua i ai le sui o le FAST ia Fuimaono Tui Vaitolo Ofoia, ia, i palota e pei ona outou silasila mai i ai. Alo, malo lava le maimoa mai, faatalofa atu ma toe ofo alofa atu i le atunuu. Manatua na ua faailoa mai e Susuga Tasesa o taeao na toe faaauau ai le faitauga o palota. Tatou o i Savaii. Tatalo lea i ai le vaa o lo o fealuai tatou o i Salafai se i. Faasaleleaga 2. Saleleaga numera muamua. Ah, muamua. Ia, o na outou silasila mai i le laupapa, ia, o le faitauga le aloaia a o lo ua, ua i luma nei le sui o le FAST, ia, i le susuga ia Leatigaga Matafai Lauina Iiga. O le sui lena o lo o muamua i le taimi nei, e 374 ana palota, 374. Ia, na e lua i ai ia le sui o le HRPP, le susuga ia Pipi Pauli Tevita Tariu Sinapati, 309, 309, fuainumera e le i aloaia. Ia, e manatua e le i uma ona tatou faamauina isi fale palota mai ina e pe tasi, lua, tolu, ia, fa, ia, lona uiga e e i ai foi le suiga o le, o lena fale palota pe a toe maua le, le atoaga o le tatou fuainumera. Faasaleleaga 2. Ia, Faasaleleaga 2, e lima o latou sui na e silasila mai i ai, ia, o le taimi nei, ia, o na ua i luma ia sui, ia le sui o le HRPP. E... Vaelua Centenary. Ia, se i faitau atu la. Susuga ia Vaelua Centenary Sa Mau o le HRPP, ua 599 le aofaiga o palota ia o lo o mafai ona tatou faamauina i le taimi nei, 599. Ia o lo o latalata atu lava i ai ia le, le sui o lo o lona lua atu i ai, Magele Sekati Fiaui o le FAST e 584, 584. Ia a lea foi e le i tuu i ai palota faapitoa, ia lona uiga, atonu e i ai foi se suiga o lea faiga palota, ona e, e, o lea e felatai lava, e le atoa se 10 o palota o lo o sili ai. Ia, manaia. Tatou see atu ia Faasaleleaga 3, lea e tauva mai ai le Fofoga Fetalai o le Maota i le Paeaiga talu ai, ia ma le sui o le HRPP. O le taimi nei, lea ua 692, 692 palota a le Afioga ia Namulau'ulu Papalii Leota Sami Leota o le HRPP. 692. Tatou see atu ia Faasaleleaga 4 pe afai ua i ai se tala lata mai, afai leai, ia, ou te iloa o le a faagasolo. Faasaleleaga 4 na ua i ai, a. Faasaleleaga 4, o na e pei e foliga o lo o tulaga muamua foi le aofaiga o palota, a Tea Tooala Peato, lea o lo o i ai i le taimi lenei, o le FAST, 741. Ia, e sosoo atu i ai palota e fai asi mamao, o le Tofa Lio Foleni, 291, ia ma le sui tutoatasi o Talatau Lisale Tuioti, e 290. Sa ma matua nei o le Palemene, a o lea foi ua toe maua foi le aa, pe afai e. Ia, 85% lea ua uma ona faitau palota, o lea foi, le uiga e le o toe tele se, ia atonu e le tele, e te o leai se suiga o lea faiga palota e tumau lava i le faaiuga ua i ai. Tatou atu ia Faasaleleaga numera 5, ia, o le taimi nei o sui na e toatolu ua outou maimoa mai i ai, ia, e le i aloaia le fuainumera, ae o le tulaga ua i ai, o lo o pito i luma pa, palota a Peseta Vaifou Tevaga, o le sui o le HRPP 337, 337 palota ua ia maua, soo i ai le Susuga Vui Iiga Sione Iiga o le FAST e 203, 203 palota faamauina mo le taimi nei. O Gagaemauga numera muamua, Gagaemauga numera muamua e fa sui i tauva ai. ia o lo o i ai i le sui palemia i le itumalo lea. Ae taimi nei, ia, o palota na o lo o mafai ona faamauina mo le taimi nei e le i aloaia. O lo o muamua ai ia palota le sui o le FAST, sui o le FAST, ia le susuga ia Vaaoao Salumalo Alofipo e 303, 303 ana palota i le taimi nei. O lo o lua i ai ia le sui o le SAP, ia le susuga ia Tuala Tevaga Iosefo Ponifasio e 234, 234 palota. Ia, e manatua e le i ai palota faapitoa e foi le isi fale palota lea lea na pei na misi atu ia tatou. Ia, a fale palota 4. Ia, atonu e so i se suiga o lea fuainumera. Gagaemauga 2 lea le i maua tele e tatou se aofaiga atoa o le vaega lea atonu e sau se taimi ia tuu atu se faaiuga ona pei o palota, masalo palota i lea na saunoa le susuga i le Komesina, a, ia lea fai mai faatalitali pea masalo toeitiiti taunuu mai. Ia lea la i ai nai isi fale palota ia lea e le i maua e tatou. Malo. O Gagaifomauga numera muamua. Lua lea, Gagaifomauga numera 2. Ia, o le taimi nei, ia o Ou te iloa na ua maua e isi tagata ia le numera tele atu foi numera ia, ia lea e mulimuli lava tatou i fuainumera mai le Ofisa mai le Ofisa o Faiga Palota. Faiga Palota a Samoa. Ia, o mo le taimi nei lava ia e le i aloaia numera nei, o lo o numera muamua ai ia Maaisilea Palota. Foisala. Ia. Lilo Tuuu Ioane o le, o le FAST, na e 274. Ia, o lena. Ia. 274 palota ia. O lo o i ai i le taimi nei. Ia, ona lona lua lea i ai o le sui tutoatasi lea o Falesaopule Seimaleula Vaialia Iosua, 245. Ia, ona lona tolu ai lea o le isi sui lea e 230 palota, ia o Tologataua Soalo, Sioeli, alofa ifo. Ia, ae e le i uma mai foi fale palota ia ona tatou faamauina, se i tatou talia pea. Ia, se O susuga Sioeli na e feoloolo ana palota e 200. Ia. 230 le i, ae le i maea ona faamauina. Ia. Se uma na toe, ia. Tatou see atu ia Gagaifomauga numera 3, na o le lua sui tauva mo le taimi nei. Ia, o lo o ua i ai nei palota a le taitai o le FAST. Ia Laaulialemalietoa Polata Evao Fosi, e 504, 504 palota ua mafai ona faamauina mo le taimi nei. Faataamilo ane i le isi itu o le motu tele i Salafai, ia, o ai lava le... Vaisigano muamua. Ia, Vaisigano muamua. Oi, ia, Vaisigano muamua lena e pei e tulai mai ia Amituanai, oi, se i vaai atu i isi palota, ia, Amituanai Malolo Tautofi i Roma. Na e 509 palota i le taimi nei. Sui o le FAST. Ia, ona sosoo lea ma le sui tutoatasi, 354, 354 ia palota i le Susuga Masoe Vaai Matemini Seiuli Taulafo. Malo. Ia, o le sui lena, lea na tulai mai, Niuava Eti Malolo, 134, ia manatua le le i uma mai ia fale palota ia, palota faapitoa foi, ia na o le 81% lea ua i totonu, ia 997 palota lea ua i ai, ia tasi le mea lea e tele tele, 1234 palota o tagata palota. Ia, tatou see ia Vaisigano numera 2. Falealupo, tatou atu ia Falealupo. Ia, na o lo o muamua ai ia palota sui o le HRPP, le tamaitai o Aeau Tima Leavai Seeta. Ia, o si ona tuaa foi lea ua leva ona seei i le nofoa. Oh, 349, 349 palota ua ia maua mo le taimi nei. Na o lo o lona lua i ai ia palota a le sui o le FAST, le susuga ia Seufata Eteuati Sulutolu. Ia, tatou mai ia Alataua i Sisifo, Alataua i Sisifo, e lua sui na na tauva ai mo le taimi nei, mo ia, le faiga palota. Ia, a lea ua maua mai e faapea na o le pau lava ia o palota. Oi, ia. O le taimi nei na o lo o muamua ai ia sui o le FAST, 480, 480 palota ua ia maua, susuga ia Taituave, Lafaitele, Valoaga, Taaitiiti Iona. Ia, o lo o na tauva ma le sui tamaitai o le HRPP, 425 ona palota, ia Aliimalemanu Moti Alofa Tuuau. Ia, malo, masalo na o le pau na o vaega ia O salega muamua lea foi vaai atu a Tufue, 88% le aofaiga o latou palota ia ua i totonu. A lea se i tau vaai atu 447 lea e muamua ai ia le sui o le FAST, Tilafono David Hunter. O le a le... O le o salega muamua, a. Ia, salega muamua. Ia, salega muamua, na e 447 Tilafono David Hunter. Sui o le FAST. Sui o le FAST. 447 Ia, ona pito lea i ai o le sui o le HRPP, o Selu Letoa Reupena Selu, e 371. Ia, 371. Ia, fai si mamao, ia, ae 88% na ua maea na fai palota. Tutoatasi. A Tutoatasi e 148 o Falesii, Aisa, Autagavaia. Ia, o le isi fale palota lea i Salega, Salega 2 a? Ia, Salega 2, o le taimi nei e pei ona faailoa atu o le, o le fuainumera e le i aloaia. Lea le i tau faasao atu le fuainumera ona toe lau atu lea. Ia, o Salega 2 lena e ou te vaai atu o lena e O lenei e muamua le sui o le o le FAST, o Leilua Sagote Karene, 308 ana palota. Ia, ona lona lua lea i ai o le Susuga ia Olo Fonoti Fiti Afoa Vaai, 228, sui o le SAP, se tasi foi o Minisita a o le, o le Paeaiga ua mavae. Faigamalo Tausi. O Maee Faumuina Walesi Falefa Silva, e 148 palota ua i ai i le taimi nei. 148, lona uiga tulai mai, 148, lona uiga tulai mai o lea e muamua ia palota ia a le susuga ia Leilua Sagote Karene, 308 palota i le taimi nei. Sui o le FAST. Malo, malo lava le faafofoga mai. Ia. E le i uma foi ona tatou faamauina ia vaega ia Palauli muamua. I. Palauli muamua, ia, o lea foi e i ai fale palota e le i maea, ia atonu se i, pe se i maea mai ona faa, Ia. ona tuuina atu lea o ia vaega. Palauli lua la le isi lea ua tele foi fale palota ia ua maea ona tatou Ia, Palauli lua, e lua, fa, e ono latou sui ia na tauva i le faiga palota. E pei la o le sui tutoatasi lea na lea tele ai ia palota a. Ia. Mo le taimi nei, lea e muamua palota i le taimi nei, o le Susuga ia Faaola Tane Fiu Tuala Iona Pao. E 658 palota. 658. Ia, ona lona lua foi lea i ai o le isi sui Tutoatasi. Tutoatasi, e 597 o Fiu Faaolatane Ponifasio Vasa, sui Faaola, Fiu Faaolatane Ponifasio Vasa e 597. Ia, ona sosoo ai lea ma le isi palota lea o Leota Laki Lamositelesio o le FAST e 289, 289. Ia, o le sui tutoatasi foi o Tiatia Faleupolu Tevita 150, ia ma le sui o le HRPP Faasuaiau Nai Foua Salua Siata Selesele e 50 le aofaiga o palota. A Independent lena e 150, ia HRPP e 50. Ia, a, o le SAP e 16, Sosiata Tiatia Fiu Hei Dempsey 16. Ia na ua tuuitiiti lava uma le 96% sui o le, o le, o le, o le, na foi itumalo na ua uma ona palota. Tofue. Malo, malo. E manatu o lea na faailoa mai e le tatou Ofisa i Samoa, ia o lea la a manatu o lea la a tatou see atu e fai loa se malologa i lenei taimi. Se i aulia le aso a taeao, taumafai lea o tasesa e toe tuuina mai ia nisi o faamaumauga lata mai, ia ma le aso Gafua. E faamalulu atu i le vaega ua oo i ai le taumafaiga a le tatou leitio Savelina, ia, atu ia ia te oe, po o le a se vaega e faaiu ai le tatou faasalalauga e talitonu, ia. Ia, malo lava faafetai. Ia mai lava le taeao nei la, ia lea sa e amatamea i le tatou tautua i lenei taeao, ia faatasi foi ma le tautua a le tatou aufaigaluega mai Samoa. Ia, malo lava le onosai. Ia, e tasi lava si nei aso e tatou te pupula faatasi uma ai e taumafai lenei vaega. Ia, ae ou te iloa lena ua uma ona e saunoa, o taeao, ia, galue mai Tasesa, Moni, maua moni. mai lea o ni faaiuga atoa ua mafai ona tatou tuufaatasia, ia ona la e le i maea ona, ona, ona taunuu uma ia faaiuga o palota. Atonu o lau ua agiga i luga o isi upega tafailagi, ia ae tatou te mulimuli lava i le saunoaga foi a le Afioga i le Komesina o Faiga Palota. Ia ae Samoa le tautua lena a le siufofoga le laumua, po o le Samoa Capital Radio mai i lona ofisa i Porirua nei, ia faapea foi Samoa. Ia ae manuia lava ia le faaiuga o le vaiaso, malo foi le tapuai, ia atonu o lea ua iu ma le manuia le faiga palota a si o tatou atunuu o Samoa. Ia mai ia i matou uma lava le aufaigaluega a le siufofoga le laumua, matou te faatofa faasoifua atu.